Zě d'aga, mi nú ma zé hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Zě d'aga, mi nú ma zé akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Zě d'aga, mi nú ma zé hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nu tɔn jí, 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ, bɛ̌ sín gan 8 gbadanu tɔn kpódó Adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ sa nɔví lɛ́ɛ kpó. Mi ná se akɔ mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e vɛ́ mǐ é, nǔ e mi ma ná ɖu ǎ é, nǔ e mi ma ná wa ǎ é, lě e è nɔ mlá kɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ná gbajɛ mɛ nú mi cóbó ná nɔ lɛ́ yí hansinɔ nú mi. Mi ná yí hansinɔ lɛ́ɛ nú mi, bɔ nǔ e han yětɔn lɛ́ɛ hɛn, nǔnywɛ́ e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é ɔ́, è nǎ nɔ gbajɛ mɛ tɔn, bó ná nɔ tínmɛ mi, bɔ mǐ ná tunwun xókwín e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é, bɔ mǐ ka nɔ hun kan nú mi lɔmɔ̌, bɔ mi lɔ ná nɔ kɛ nu dó nǔ wa mɛ, bɔ mi ylɔ́ ɔ́, mi ná nɔ ɖɔ: Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ hɔ̌nsíví dɔvɔnu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Gǎnca ma nɔ vɛ́ gbe, ló wɛ mǐ wá é. Sa nɔví ɔ́ ɖɔ gǎnca ma nɔ vɛ́ gbe, ló wɛ mǐ wá é. Ló é kpan kpéǹgbé ɔ́. É kpan kpéǹgbé. É kpan kpéǹgbé ɔ́. É kpan kpéǹgbé. É ya é nɔ ya. Abilala. É xɔ dó e jǐ nɛ́ mɛ. Hɛn. Hɛhɛ jɛ kɔ a. É cu bǔ ca ha. Sakpayaka. Avantamanya. Ké ya avɔ lɔ ké ya ya xo. Alo ilo ase. Aké ma ké ǎ ɔ́, amavɔ nɔ ké ǎ mɛ. Aké ma ké ǎ ɔ́, amavɔ ɖé nɔ ké ǎ. Mɔ̌ jɛ́n è nɔ yi hun tɔ bónú avǐ nɔ jɛ ǎ. Mɔ̌ wɛ mɛxó lɛ́ɛ yě ɖɔ é ɔ́, égbé ɔ́, é ko lɛ́ kpan kpéǹkpé bó kpan kpéǹkpé bó zǐn agete nɛ́, bɔ nǔwa mǐtɔn e nyí Zědaga é ɔ́, é jínjɔ́n mi ɖe nɛ́. Mi mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ din é ɔ́, mi vɛ́ wú tunwun ɖɔ jlé mi ní kpá zinkpo bó jínjɔ́n ayǐ tawun ɖó gbadanu din ɔ́, kúvítɔ́ e zun fán ɖyɔ̌vǐ ɖo dɛsán mɛ wɛ é kpan vǐ nǔhwǐ. È ɖɔ lé hwǐ jɛ alɔ nú vǐ ɖé ɔ́, é nɔ ví dɛ tɔn sín hlɔn, mɔ̌ wɛ Cɛ́túlá klɛ́ bɔ Fádu e nyí gběgúda é ɔ́, é wɛ ɖɔ mɔ̌, bɔ nǔwa lěhunkɔtɔn ná jínjɔ́n jí lo byɔ́ suúlu ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí lé. Mǐ ɖó didɛ din ɔ́, mǐ ná ɖo axɔ́súxwé ɔ́ lo ná ɖu daa mǐtɔn. Hwɛndo mɛ hunnyahunnya ɖé kó ɖe gán xwé mɛ, mǐ xó ɖɔ din. Bɔ xɛsí xɛví dlɛn gbagbe ɖɔ mɛ akɔxá kú kpó gbɛ kpó có gán lǒ ɖu lǒ mɔ̌ hɔn ɖu hɔn mɔ̌ kpɔ́ ɖu kpɔ́ mɔ̌, nǔ e sɛ́gbɛ́ é ɔ́, sɛ́nɔ lɛ́ɛ ɖe gbe dó bɔ é ɖe gbe dó nú mǐdɛɛ lě din, bɔ mi ko tunwun ɖɔ mɛ jí lé, ényí ɖɔ mɛ jí lé azǎngagbe lě bónú gan 8 xo ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, nǔwa mitɔn nyí Zědaga é ɔ́, é kɔn wɛ mǐ nɔ zín agete ɖe bɔ Sala nɔví lɛ́ɛ, Adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ lɛ́ɛ, Bienvenu kpódó Yasɛ́n Sala nɔ kpán ɔ́, yě nɔ nɔ vǎn ɖo fí lo nɔ ɖu gbojlaka ɖo akɔxó, lo nɔ yí hansinɔ nú mi ɖo fí, hansinɔ mǐ ná lɛ́ yí nú mi ɖo fí, mɔ̌ jɛ́n mǐ ná ɖo akɔxó ɖo fí, mǐ ná bló nǔɖé nǔɖé ɖo fí. Mɛ e nɔ nyi tɔn, mɛ ɖé nɔ nɔ te kpɔ́n xǎ bɔ é nɔ sá xi sín, mɛ e nɔ nyi tɔn hwɛ nɔ se gbe ce. Lě gbadanu din é ɔ́, mɛɖaxó e fí lo sá alɔ tɔn gba bǐ, wo nǔ kpɔ́n yi ɖo fí. Mɛɖaxó Blaise kpódó Bɛtɛn kpó Sákláví lɛ́ɛ yě nɛ́, yě dɛ̌ wɛ ɖo mɔ jí. Tá mi já xɔxó mɔ xásá gɔ ɖó a? Abǐ yě wɛ ɖo mɔ jí ɖo dɔ̌n bɔ Jɔ̌bɔ Cíkpɛ ɔ́. Fí ɖokpó agijà tɔn we lɛ́ɛ. Éyɛ́ tá dó jǐ ce ɖo fí, Jɔ̌bɔ Cíkpɛ tá dó jǐ ce ɖo fí bɔ ná yi dó gbe kan xwé byɔ́ ɖó nya xóví ɖě ɔ́ mɔ ɖě ɔ́ nɔ zé kpo kɛ nya ce nɔ nyí Anso é ɔ́. Anso Kofi. Nya ce ɔ́, Anso mɛɖaxó fínɛ́ bó ɖɔ jí lé bó ɖɔ lé gbé tɔn lé mi nya nɔ kɔn xá mi bɔ un ɖɔ é o. É ná cɛ n'i. Abǐ o. On peut être branché et garder son identité. Mon âme saisie de frénésie. Qu'est-ce qui se fait pas de Mi ko tunwun ɖɔ jí lé mǐdɛɛ ɔ́, tunmamlá mɛɖé nɔ asán nyɔ́ wɛn ná bɔ è ɖɔ ɛ sín mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ acútadótɔ́ e ba ná dó ɖagbe tɔn ma ná dó funfun tɔn é ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ é wɛ é nɔ sɔ́ xwlé. Ma ná dó funfun tɔn ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ mǐdɛɛ mǐ ya jínjɔ́n nǔ wa lě hǔn ɔ́ kɔn, mǐ nɔ xomlá jǐ kpó do kpó dátɔ́, bónú mǐ xomlá yɛ bó ka wá ayǐkúngban jí ɔ́, mɛ élɔ́ mɛ é sɔ́ mǐ dó, bó ɖɔ lé ní kpɔ́n mǐ jí bó nya xɛ mǐ jí bónú nǔɖé ma hwan wú mǐ é ɔ́, mǐ nɔ dó gbe nú mɛɖaxó ɔ́, sísí jɛ xá mɛɖaxó agbǎngbɛnnu, mɛɖaxó agbɔ̌nnɔ, mɛɖaxó sísí jɛ xá président Guillaume Athanase Talon, é wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɔ́ kan xwé byɔ́ ná hwɛ̌ có nɔ jɛ nǔwa mǐtɔn wú. Mǐ dó gbe nú éyɛ́, mǐ ɔ́ acɛ kpa tɔn gbeɖé kpɔ́n mɛ ɖó yědɛɛ yi hɔn gbadanu tɔn wɛ sla nɔ nɔ ajǐ ɔ́ van fí. Mɔ ta wa jijɛ. Gbeɖuɖu ɔ́, dǎ hɔn sí mitɔn ɔ́, Maurice Gbɛɖɔnǔgbó sla nɔ éyɛ́ nɔ sɛ sin xwe nú nǔ. Dó Fɔngbe mɛ. Yě bló hɔn yě, yě nɔ sɛ sin xwe ná din dó Fɔngbe mɛ bɔ yě mɛ e nɔ yí wǎn ná lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wǎn yí ná bɔ mǐ dó gbe nú éyɛ́ ɔ́ sɔ́ sɛ́ dó ɖɔ mì ɖɔ mɛ jí mǐ jɛ te sín dɔ̌n ɔ́, mǐ wá xu lɛ́ɛ nu fí. Dó gbe nú nya e kpa acɛ ɖo xu lɛ́ɛ nu fí é, préfet tomɛ fí tɔn, mɛɖaxó Orun la, ná ɖɔ nǔɖé o sɔ́ gǔlɔ́ ní ɖɔ jlé nya ce mɛ. Dó gbe ní ɖɔ jlé ná cɛ ní lo gbɛ gbugbɔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ná jɛ te wá dokɔ. Lobɔ gǎn wá dokɔ é mǐ ná dó gbe nú yě mɛ e nyí tɔn bɔ mi ɖo gbe ce se ɖo fí é. Yě mɛ e ɖó linlin ɖɔ mɛ jlé Kútɔ́nu ɔ́ ɖó ná ɖó radio tɔn ɖó vo é ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔ dó conseil communal e nyí Kútɔ́nu tɔn é bǐ tlala ɔ́, CA tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, CQ lɛ́ɛ, CV lɛ́ɛ, conseiller lɛ́ɛ, yě mɛ e nyí gǎn ɖé gǎn ɖé ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu é, mǐ ɖɔ nǔ dó yě bǐ tlala gbaká lɛ́ɛ yětɔn. Mɛɖaxó Luc Sɛ́tɔnjí Atrokpo, mǐ ná ɖɔ baba Laku yětɔn. Avi o. Nyǐkɔ énɛ́ ylɔ́ é ylɔ́ sɔ́ nyɛ zé aga, zé aga vo nú mǐ ná zé xá we. Hǔn mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ mɔ zé aga mi mɛ vo nɛ́, tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ mǐ ná dó gbe ná mɛ. Prisca la Joie ɖɔ jí mì lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ma wú tunwun jí mì ko zin akete ɖo nǔ wa kɔn. Titewungbe tɔn. Hǔn é ko lɛ́ sɔgbe nɛ́ depuis Bohicon. Hǔn mǐ dó gbe nú mi mɛ e ɖo tó jí lɛ́ɛ, mi ko tunwun jí nǔwa mǐtɔn bǐbɛ́ tɔn mǐ nɔ bɛ́ sín akɔ sín akpáxwé, bɔ mǐ ná ɖɔ nú sakla ɖɔ é sɔ́ mǐ sɔ́ yi mlɔ́ akɔzan jí. Akɔmlamlá sín ganxo. Akɔmlamlá sín ganxo. Akɔmlamlá sín ganxo ɖo Nǔwazeɖaga tɔn ɔ́ mɛ ɖo Radio Cotonou 94.3 jí. Mi nú ma ɖótó. Odivi la bi kún sɔ nyɔ xegbe dó mala kɔ ce mi ɖa kince. Gban fɔlɔn gban mɛ ma sí kun ɖo asú xwé gbɛ ó. Nyɔ̌nu dinví bi kún sɔ nyɔ xegbe ó la mala kɔ ce mi bo ɖagbe nɔ. Odivi la bi kún sɔ nyɔ xegbe ó la mala kɔ ce mi ɖa yi nɔ ce. Gban flɔ́n gban mɛ ma sí ɔ́, é ma nyɔ́ asú xwé nɔ nɛ́, é wɛ zɔ́n bɔ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e è ylɔ́ ɖɔ akɔ é ɔ́, yě dó wá, bɔ énɛ́ wɛ è sɔ́ dó hɛn hwɛndo ná. Égbé din ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ bǔbú sín walɔ mɛ nú mǐ wɛ, é wɛ zɔ́n bɔ wǔvɛ́ gěgé tíin bɔ mǐ ɖo sise égbé wɛ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma ná bú bó yi do bǐ ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ Zědaga mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖɔ lé mǐ ná nɔ yi ba do nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bó ná nɔ yi, bó ná nɔ wá sɔ́ dó mi jí. Bɔ é nyí Radio Cotonou é ɔ́, é gba ɖó atɔn nú mi, bɔ ɖɔ un jlé nǔ énɛ́ e azɔ̌ énɛ́ mǐ nɔ wa é ɔ́, é ná nyí sinsɛn xwedó wǔ tɔn hǔn, mǐ nɔ sɔ́ dó tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ jí bónú yě lɔ ní tunwun bó tunwun nǔ kpɛɖé dó akɔ yětɔn lɛ́ɛ jí. Mǐ ka ɖɔ un jlé mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, é kún nyí akɔzɔ́ akɔ ɖokpó ɔ́ ɖo te ɔ́, é kún nyí ɖɔ un jí mlǎmlá jí wɛ é vɔ ɖó. È sɔ́ akɔ ɖokpó ɔ́, hwenuxó ɖě jɛ́n akɔ é ɖó, tan ɖě jɛ́n hwenu akɔ ɔ́ ɖó, fí ɖě jɛ́n akɔta énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɔ sín. Gbɛtɔ́ nyí gbɛtɔ́, é ɖɔ connais-toi toi-même wɛ nya philosophe ɖě ɔ́, é ɖɔ. Hǔn a nyí gbɛtɔ́, a ɖó a tunwun fí a gosín, a ɖó a tunwun dodonu towe. Hǔn mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, akɔta ɖé mɛ bónú mǐ byɔ́, mǐ nɔ yi ba dǒdó dodonu akɔta énɛ́ ɔ́ tɔn jí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n akɔ ɖokpó bónú a ka nyí má zán lɔ ta kɔ ɖɔ mì akɔta ɔ́ nu ɔ́, yɛsu ɖé ɖé tíin bɔ mɛxó lɛ́ɛ yě nɔ fɔ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ baptême coutumier bɔ è nɔ bló nú mɛ ɖo hwɛndo mɛ. Lě e è nɔ bló nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn gbɔn, yɛsu e è nɔ bló ɖo jiji hwenu kpódó kú hwenu mɛ tɔn kpó é ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ nyí gbɛtɔ́ ɖokpó ɔ́, é wɛ nɔ gosín akɔta ɖokpó ɖokpó mɛ, bɔ akɔ ɖokpó ɖokpó tɔn é nɔ ɖó vogbingbɔn lě e é ná ɖó gbɔn é. Mǐdɛɛ mǐ nɔ ba do d'é jí akɔ ɖokpó ɔ́ bónú è sɔ́ ntɛ́ ka vɛ́ akɔta mɔ̌hun bɔ è ma ka ɖó ná ɖu ǎ, bɔ è ma ka ɖó ná wa ǎ. Lan ɖě atín din mɔ vɛ́ mɛ ɖě, bɔ mɛ ɖě kɔn ɖu nɛ̌ gbɔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ka nyí mɔ̌ é jí ɔ́, é kan akɔ ɖokpó ɖokpó ɔ́ mǐ lɛ́ ba do ná mɔ̌ jɛ́n. È ka sɔ́ akɔta ɖokpó ɔ́, nɛ̌ è ka hɛn ɔ́, è nɔ tunwun yě gbɔn? È mɔ yě ɖo gbɛtɔ́ gěgé mɛ, nɛ̌ è ka hɛn ná wa kwɛ́ ma ɖɔ a, hwɛ akɔta lě nú wɛ ka nú we a? Nú mɛ ɔ́ ná ma ko ylɔ́ akɔ tɔn kɔ ǎ ɔ́, a kpɔ́n nǔɖé lɛ́ɛ ɖo wútu tɔn, a kpɔ́n nǔwiwa tɔn, nǔɖiɖɔ tɔn ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ ɖɔ a, é kɔn wa nú akɔta lě lɛ́ɛ ɖɔhun mɛ. Hǔn é nyí azɔ̌ bɔ Zědaga mǐ wa, bó nɔ wá sɛ sin xwedó wǔ ná bó nɔ sɔ́ dó mi jí. Égbé ɔ́, mǐ ko lɛ́ zin akete ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn kɔn. Ényí Jafí Gbangbɛn lɛ́ɛ é ɔ́, yě kɔn wɛ mǐ ɖe ɖo sun élɔ́ mɛ. Yě kɔn wɛ mǐ ɖe ɖo sun élɔ́ mɛ, bɔ égbé din ɔ́, nǔwa égbé tɔn mǐ ná sɔ́ kɛ gbɛtɔ́ e yě mɛ Jafí Gbangbɛn lɛ́ɛ yě nɔ nyí é ɔ́, é sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ ɖo fí égbé, bɔ lě e mǐ ko nɔ ɖɔ nú mi gbɔn ɖo fí é, mǐ ko mlá ɖo fí wá yi bó ko kpitan kwín we ɖé ɖo fí wá yi. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n égbé ɔ́, Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ ɔ́, gbɛtɔ́ e yě nɔ nyí é ɔ́, mǐ ná ɖɔ kwín we ɖé nú mi. Gbɛtɔ́ e dó kún yětɔn é ɔ́, é nyí mɛ gaga lobo ɖiga bó sɔ́ mɛ, bó ka nyí mɛ wiwi, é nyí mɛ vɔvɔ wɛ dó Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ sín okún ǎ. Mɛ mɔ̌hun lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ko ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí ɖé tɔ́ xwíɔ́ yě xwíɔ́ énɛ́ nyí hlan nɛ́, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n yě xwíɔ́ agba lɛ́ɛ, yě xwíɔ́ tɔ́ xwíɔ́ agba lɛ́ɛ, mɛ gěgé ɖɔ yě xwíɔ́ agba lɛ́ɛ. Lo ɔ́, gbɛtɔ́ e yě nyí bɔ è nɔ mɔ mɛ gaga ɖo yě mɛ tawun, bɔ yě nɔ sún asú bó nɔ cí hɔnkwɛ́n ǎ, è nɔ mɔ mɛ gɛ́gɛ́ ɖo yě mɛ, é ka sukpɔ́ ǎ. Ényí yě mɛ Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ jɛ́n nyí ɔ́, é ná nyí mɛ gɛ́gɛ́ ɔ́, é ná mɔ lan kpɛɖé hɛn tó kɔ dandan jɛ́n wɛ. Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ ɔ́, mɛ wɛ yě nyí bɔ yě nɔ yá wǔ sin xomɛ, lobo ka nyɔ́ aslan ɖɔ, bɔ alisá ɖuɖo mɛ wɛ yě nɔ ɖo alisá ɖu wɛ bó ɖo aslan ɖɔ wɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ nǔ nyi do nú yě bó nɔ ko tunwun ǎ, bɔ xókwín ɖé bó nɔ nyi do ɖé bó nɔ nyi do nú yě ɔ́, yě nɔ yá wǔ bó nɔ zé hɛn, bónú a ma yá wǔ bó wɔ ɖo yě wú ɖɔ a mɛ lě ɔ́, nǔ lě un ɖɔ n'i ɔ́, é ka ɖo wǔtu tɔn vɛ́ wɛ ǎ, é wɛ ka vɛ́ wǔtu tɔn bɔ é jɛ lě cí jó wǐ é jí ají bó sɛkpɔ́ ɛ ǎ ɔ́, yě nɔ jɛ wǔ ɖó zɔ nú mɛ jí kpɛɖé kpɛɖé, bɔ mɛ wɛ ka nyí bɔ è ɖɔ nǔ wa gbé nǔ nyɔ́ bɔ sɔ́ su bɛ́ zun hwɛ. É ɖo mlǎmlá mɛ ɖo fínɛ́. Hǔn yě mɛ e nyí Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ wa lobo yá alɔ gúdo kpɛ́ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e yě nɔ mɔ égbé sɔ égbé sɔ. Yě mɛ Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí mɛ ɖé bɔ nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ fidélité en amitié ɔ́, yě ɖó tawun. Ényí a nyí gbɛtɔ́ din, bɔ hwi kpó Jǎví Gbangbin kpó vɛ̌ mi vɛ́ sín ban jí ɖo azɔ̌mɛxɔ mɛ ɔ́, amɔ̌ ɖɔ un cí lé a ma ko wa nǔ a wa é bó wa sɔ́ nyi gbě tɔn dó wa ɔ́, hwegbe kpó mia kpɔ́ káká ma kpó ɖó kpɔ́. Yě nyí mɛ ɖé bɔ ényí yě sɔ́ we ɔ́, bó sɔ́ we dó ɖagbe jí ɔ́, yě ɔ́ sɔ́ wɛ zɔn mì sɔ́ yi kú wɛ dó ɖagbe jí, bɔ nǔ e wa bó mǐ nɔ kpɔ́ bó wa nǔ ɖó kpɔ́ é ɔ́, yě mɛ Jǎví Gbangbin lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ba tawun. Lo ɔ́, è kɔn nɔ tunwun mɛ gěgé tíin bɔ yě wa nǔ ɔ́, yě yá wǔ mɔ yá alɔ gúdo kpɛ́. Ényí nǔɖé wa yě ɖe din ɔ́, è nɔ yá wǔ ɖi nú yě ɖo bǐbɛ́ mɛ ǎ. Mlǎmlá mɛ, ée hwenu mǐ mlá é ɔ́, mi ná se è ɖɔ nǔ wa kpé nǔ nyɔ́ bɔ sɔ́ su, bɔ é ka zun hwɛ, é wa zǎnzǎn bɔ tɔ́ gbɛ́, é wa hwemɛ bɔ tɔ́ gbɛ́ bó ka wa gbadanu bɔ tɔ́ yí. Hǔn bǐbɛ́ mɛ yě ɖo nǔɖé wa ɔ́, è nɔ ɖi nǔ yě ǎ. Lo ɔ́, yě ka nyí mɛ ɖé mɔ xwe nǔ, bɔ nǔxwixwe yětɔn mɛ wɛ è nɔ wá jɛ mɛjɔmɛ nyí yětɔn mɔ ɖe. Mɛ gěgé nɔ ɖɔ yě nɔ dó gbangbe. Nú mɛ ɔ́, é sɔ́ nǔɖé, é ɖó xó ɖé te nú we din bɔ a ɖɔ xó ɖé d'é wú nú Jǎví Gbangbenu ɔ́, a vɛ̌ sín ɖɔ é kún wa, é kún sɔ́ nǔ, é kún wa ɖó xó a ɖɔ n'i é jí é sín ɔ́, é ná sɔ́ nǔ nyɛ ɖó xó towe mɛ, amɔ̌ é ná bló pɛ́pɛ́pɛ́ gbeɖé ǎ. Nǔ e hwɛ kplɔ́n é ɔ́, é ná bló pɛ́pɛ́pɛ́ gbeɖé ǎ, é ná yi gba tamɛ d'é wú, bó ná sɔ́ étɔn gɔ́ ná, bó ná wa azɔ̌ d'é wú, bɔ hwi ɖésú ɔ́, a wa mɔ̌ atɛ sán tunwun ɖɔ nǔ e émí lɛ́ ɖó akpá tɔn wɛ bló ɖó mɔ̌ ǎ. Hǔn yě nyí mɛ ɖé bó nɔ gba tagló mɛ tawun dó nǔ e lɛ̌n ba bló é jí. É wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ nǔ ɖokpó din è hɛn ná ɖó tamɛ kpati wɛ nú azɔn mɔ̌kpán. Nǔxwéma lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ yovo ylɔ́ ɖɔ têtu abǐ persévérance. Têtu ɔ́, énɛ́ ɔ́ vo nú persévérance. Hǔn mɛ e nyí Jǎví Gbangbenu lɛ́ɛ ví din ɔ́, titamɛ din, a dó gbangbe din ɔ́, è nɔ ɖɔ mɔ̌ nú yě ǎ. Hǔn gbangbe ɔ́ ko nyí yětɔn sín do, bɔ yě kɔn nɔ xwe nǔ ma lɛ́ɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, Jǎví Gbangbenu súnnu lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ hɛn nyɔ̌nu tawun mɛ, bó nɔ lɔn bónú ɖe asá lě nyɔ̌nu wú nú yě ǎ wɛ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu gěgé nɔ ba ná yi jɛ agban dó yě wú, yě nɔ jɛ kɔ nú yě, nyɔ̌nu nɔ yá wǔ jɛ kɔ nú yě. Yě mɛ e nyí Jǎví Gbangbenu nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ tlala ɔ́, yědɛɛ ɔ́, asúxwé fɔ nɔ vɛ́ yě kpɛɖé, ɖó yě ɖo asú ná yi da wɛ ɔ́, asísí xó nɔ wá wá, bɔ nǔ ma ɖi nú mɛ, ya ma ké nú mɛ, mɛ tɛnmɛ ma tunwun sín walɔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ yě mɛ Jǎví Gbangbenu nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, asúxwé fɔ é nɔ nyɔ́ nú yě dín ǎ. Mɛ we yě nyí bɔ Jǎví Gbangbenu jɛ́n è ɖɔ gěgé yětɔn nɔ yá wǔ ɖó ɖɛ̌ lílɛ́lílɛ́ sín problème e yovo ylɔ́ ɖɔ ils ont souvent un problème d'articulation. É wú wɛ zɔ́n bɔ xomɛsin yě nɔ kúkú ɖɛ̌. Yě nɔ kúkú ɖɛ̌. Jǎví Gbangbenu lɛ́ɛ xomɛsin yě nɔ kúkú ɖɛ̌. Abǐ xomɛsin ɔ́ fí din é ma ba nú mi amɔ̌ ɖɛ̌ kúkú tɔn ǎ, é ná nɔ ɖɔ xó dɛ̌dɛ̌ abǐ é ná nɔ cí xwíí bó ná kɛ nu dó mɛ mɛɖé ǎ. É wú wɛ zɔ́n bɔ Jǎví Gbangbenu lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó hudó calcium tɔn bó ná nɔ ɖu hwebǐ hwenu. Yě ɖó ná nɔ ɖu calcium hwɛhwɛ ɔ́, é wa ɖagbe nú yě. Asísí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ kléwún ɖo fínɛ́ ɖó tan wú wɛ zɔ́n. Nǔ wú wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé tíin bó nyí súnnu din, bó da nyɔ̌nu bɔ é nyí Jǎví Gbangbenu ɔ́, yě nɔ ba nú asísí ní jɛ jǐ émítɔn dín ǎ, bɔ è nɔ vɛ sín òhwan zo ɖo ta wú wɛ è ɖe sín. Nǔ e ko gbo yě ɖo asísí mɛ kpɔ́n é ɔ́, bó gbo mɛxó mɛxó yětɔn lɛ́ɛ ɖo asísí mɛ kpɔ́n é wɛ zɔ́n bɔ ényí ɖɔ asú yětɔn jɛ asi da dó yě jí fɔ ɖé jí ɔ́, é nɔ jɛ hǔnzɛ́ nú yě jí wɔn mɔ̌ ɖɔ wǔvɛ́ lě hún e nɔ se é ɔ́, é se gbé un ja nɛ́ ǎ é ɖó hwenuxó ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ se ɖɔ un jí lé é sɔn dó lě e è nɔ yi sɔn nɛgbé nú mɛ, lě e è nɔ yi ji vǐ din, bɔ è nɔ ɖɔ ayǐ lɛ́ wǔ nú mɛ é ɔ́, wǔ lɛ́ nú mɛ hwenɛ́nu tɔn ɔ́, má nyí nyɔ̌nu mɛxó lɛ́ɛ wɛ nɔ lɛ́ mɛ ǎ, asísí e jí è jɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ lɛ́ nú mɛ ǎ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, Jǎví Gbangbenu yi jɛ mɛ jí bó ji vǐ tlóló bɔ é yi jɛ agbo dó nú é ɔ́, asísí tɔn e wǔ lɛ́ n'i gbé é ɔ́, Goxwɛ mǐtɔn wɛ é cɛ dó tekan mɛ, bó hɛn bó sɔn nɛgbé tɔn bɔ nɛgbé tɔn bǐ mɔ̌, bɔ é da ayihún ɖěbǔ ǎ, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́, è wǎ kplé d'é wú. Fí e zɔ́n bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖi xɛsi nú asísi ɖe ɔ́, é nɛ́. Hǔn mɔ̌ jɛ́n è ɖɔ gbangbenu ɖě kún nɔ yi ɖě ɔ́ xwé, bó nɔ ba kpó nɔ bɛ́ kpó, yě nyí mɛɖé bɔ é wɛ zɔ́n hun nyanya yětɔn zɔ́n bɔ Jǎví gbangbenu ɖě ɔ́ ná yi da ɖě ɔ́, é nɔ sɔ́ dó é mɔ è nɔ ɖɔ yě ɖɔ mɛ ɖokpó ɖó ná jɔ xlo, má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé. Hǔn lě e è nɔ jɛ kpɔ́ xá yě gbɔn é ɔ́, é ɖɔ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Hǔn akɔta bǐ e hɛn ná jɛ kpɔ́ xá, yě ka jɛ kpɔ́ xá akɔta ɖé ɔ́, mɛ e jɛ kpɔ́ xá é ná tunwun ɖɔ jí ényí ɖɔ mì lɛ́ɛ ɔ́ xomɛsin wɛ dó mì nɛ́, mì lɛ́ɛ ɔ́, mì ka sɔ́ mìtɔn sɔ́ sɛxwe, ɖó yě nyí mɛɖé bó nɔ ɖó xomɛsin ɔ́, mǐ ko ɖɔ fínɛ́ din. Jǎví gbangbenu lɛ́ɛ ɔ́, mɛ wɛ yě nyí bɔ mɛ gěgé nɔ kpa go yi nú yě, è nɔ mɔ ɖɔ yě nɔ sɔ́ tɛnmɛ, yě nɔ tafla yi dín. É ka nyí mɔ̌ wɛ nyí ǎ, sɛ́ e ɖó yě wɛ, jujɔ e yě ko jɔ sín do e wɛ nyí bɔ yě wá fí din ɔ́, yě ná wlá, bɔ nyi wɛ nyí lě, nyi wɛ ɖɔ lě ɔ́, yě nɔ ɖɔ ǎ, yě nɔ ba ɖɔ hlɔ̌nhlɔ́n émítɔn e émí ɖó é ɔ́, nǔwiwa émítɔn lɛ́ɛ ní ɖe xlɛ́, nǔnywɛ́ e ɖo taglo émítɔn mɛ ní ɖe xlɛ́, hlɔ̌nhlɔ́n e émí ɖó ɖo akwɛ́línu e nyí dandan ɖé jɛ́n a ɖe xlɛ́ cóbɔ gbɛ ɔ́ bǐ ná tunwun ǎ. Mɛ wɛ yě nyí bɔ a ɖo go yí kpá yě káká bó kó wá sɛkpɔ́ yě ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ wɛ yě nyí bó nɔ nyɔ́ mɛ dɔn, bó nɔ nyɔ́ alɔgɔ́ nú nɔzo, bónú ɖɔ mɛ jí ɖé jǒnɔ ka ba yě ɔ́, yě nɔ lɔn dó jǒnɔ jí ɖěbǔ ǎ. Ils ont l'hospitalité, é wɛ yovo ylɔ́ ɖɔ. Ɖo yěɖée mɛ ɔ́, ɖo nɔví nɔví mɛ kánflán, xó nyí xó bɔ mǐ ná ɖɔ din alo ɔ́, yěɖée mɛ ɖo nɔví nɔví mɛ ɔ́, yě nɔ yá wǔ se yěɖée gbe ɖo nɔví nɔví mɛ ɔ́. Xomɛsin ɔ́ wɛ sín. Xomɛsin énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ yě nɔ yá wǔ se yěɖée gbe ná. Ils ont souvent des conflits fraternels et dans un sentiment de manque de confiance. Yě nɔ ɖó jiɖe dó gbɛtɔ́ wú ǎ, yě nɔ ɖó jiɖe dó mɛ wú dín ǎ. Ɖó nyí ɖɔ jí Jǎví gbangbenu ɖo ayixa ɖé zán xá wɛ ǎ, tó nyí tɔ́ jí akɔhúzú tɔn ɖěvo ɖo fínɛ́. Mɛ wɛ yě nyí bɔ ils sont très exigeants en matière de finances. Akwɛ́ sín ali nu ɔ́, yě nɔ lɔn nǔ ɖěbǔ ɖěbǔ akwɛ́ sín ali nu. É ma wo jló, ényí ɖɔ Jǎví gbangbenu ma wo jló bó ná we. Mǐ mɔ yi ba mɛ din, bó jɛ ahan bɔ é nɔ kpo kwɛ́ bɔ ɔn ɖɔ jlé é wɛ nɛ́ ɔ́ ɖɔ nǔɖé ǎ ɔ́, Jǎví gbangbenu jló bó ná we ɔ́ nyɔ́ xó, amɔ̌ ahizi. Bó mɔ ɖɔ jlé mɛ élɔ́ din ɔ́, xó kpɛɖé kó nukún tɔn ta bónú ahizi, bónú é ná yi ɖo akpɔ́ ahizi ɔ́, é ná nɔ gúdo káká bó yí nǔ énɛ́. Yě nɔ yí mɛ bó nɔ da ayihún akwɛ́ yětɔn wá, yě nɔ ba ɖɔ è nǐ táfú mì ɖo akwɛ́ lixo ǎ. Yě mɛ Jǎví gbangbenu lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́. É ma lɛ́ ma ná kwɛ́ we ǎ, ná byɔ́ bó xo gbá hǔn gbǎ gigo ɔ́, é ná ná we kpɛɖé ǎ. Ɖó é ko bló programme énɛ́ ɖ'ayǐ ǎ. Amɔ̌ é nɔ mɛ ce wú lɛ́n ɖɔ wá din ɔ́ sákla ɖó caki 1 así ce ɔ́. A sɔ́ ní ɖó nukún, a ná ma ɖɔ xó ɖěbǔ n'i ǎ, có é ná yɛ ná sɔ́ nú we có yi. Amɔ̌ caki 1 ba wɛ yɛ ɖó nukún bó ná sɔ́ nú we, hwɛ byɔ́ caki 2 ǎ, amɔ̌ kpɛɖé ǎ. A ná byɔ́ caki 1 adaɖé, é ná sɔ́ nú we ǎ. Ɖó caki 1 sín programme wɛ bló bó wá kɔn towe. Mɔ̌ Jǎví gbangbenu lɛ́ɛ ɖe wɛ zɔ́n mɛ gěgé nɔ ylɔ́ ɖɔ lé yě nɔ ɖi gwě, yě kɔn ɖi gwě ǎ. Mɛɖé tunwun ɖɔ mɛɖé ɖɔ Jǎví gbangbenu nɔ ɖi gwě hǔn ní kpɔ́n dó sísí jɛ xá trɔ kpo lɛ́ɛ wú ɖɔ mɛ jlé é ɔ́, é ka ɖi gwě ǎ jí. Hǔn yě mɛ Jǎví gbangbenu lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖi gwě ǎ. Mɛ wɛ yě nyí bɔ é nyí ɖɔ mɛ jlé yě ma nǔ ɖěbǔ wa wɛ ǎ ɔ́, amlɔ nɔ yá wǔ zé yě. Yě nɔ yá wǔ sa kɔngle, bó nɔ yɛ ɔ́ yá wǔ gbɔn yě jí. Yɛ ɔ́ yá wǔ gbɔn yě jí. É wɛ zɔ́n mɛ ɖɔ nyí ɖɔ bó kɔ ɖɔ é d'amlɔ, yɛ ɔ́ yá wǔ lí tun. Abi é wɛ zɔ́n bɔ é nyí ɖɔ mɛ jlé Jǎví gbangbenu ɖɔ jɛ́n mǐ ɖe bónú é ma ɖo nǔ ɖěbǔ wa wɛ ǎ hǔn, divan mɛ é ɖe hǔn ní mlɔ́ ayǐ bó zé kɔ ɖó nu, bó sɔ́ ɖó kɔ, má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, kɔ nɔ yá wǔ wá nǔ xá yě, nɔ yá wǔ zé kɔ nyi gbé tawun. Yě mɛ Jǎví gbangbenu lɛ́ɛ, yě nɔ yá wǔ wá zé kɔ nyi gbé tawun. Súnnu yětɔn lɛ́ɛ ko nɔ hwan wǔ titewungbe mɛ. Súnnu yětɔn nɔ hwan wǔ titewungbe, a nǎ alɔ asú yětɔn yɛ ǎ bónú alɔ towe bló 2 secondes alɔ tɔn mɛ ɔ́, xomɛ ko sin xóxó ɖo te xóxó lɛ́ɛ. Alɔ ɖe an kanbyɔ́. Yě mɛ é nyí ɖɔ mɛ jlé Jǎví gbangbenu jɛ́n è ɖɔ, yě nɔ yá wǔ ɖi nǔ ɖo nǔɖiɖi sín ali nu, spiritualité sín ali nu ɔ́. Ils sont des fervents. Ils sont des croyants. Yě nɔ yá wǔ ɖi nǔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n a ka bló nǔ a bló nú we mɔ̌ ɖɔ a nǔ éyɛ́ un ɖe fí lɔ ǎ, mɛ ce ɔ́ un ɖe sɔ́ ɖe hwɛ a ɖɔ bɔ è nǎ ɖi nǔ énɛ́. É sá ɖi nǔ ɖe un xwɛ kpíɖí kpɔ́n gbɛ towe mɛ ǎ. Hǔn yě nɔ yá wǔ zé confiance jó nú mɛ, yě nɔ yá wǔ sɔ́ yěɖée jó nú mɛ, yě nɔ yá wǔ zé. Ényí chrétien ná yi aɖé din ɔ́, chrétien fervent wɛ nɔ nyí. É ka lɛ́ nɔ jlé kánflán hwɛndo mɛ a nɔ yi ɖě ɔ́, hwɛndo mɛ sɔ́ atɔ́ tɛ́ngbéjú wɛ nɔ nyí. Hǔn yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo nǔɖiɖi sín akpáxwé, gbigbɔ sín akpáxwé ɔ́, gbigbɔ mɛ ɔ́, yě nɔ yá wǔ bó nɔ sɔ́ yěɖée jó nú gbigbɔ. Jǎví gbangbenu lɛ́ɛ ɔ́, nyɔ̌nu nɔ yá wǔ gbɛ̌ dó yě. Mǐ ko ɖɔ mɔ̌ azɔn mɔ̌kpán din bónú mɛ ɔ́ nyí Jǎví gbangbenu súnnu ɖɔ jɛ́n mǐ ɖe, nú é má syɛ́n xó ǎ, ná si dó asi ɖokpó ǎ. É nɔ vɛ́ wǔ nú yě titewungbe ɖó nyɔ̌nu e sín dossier nɔ távo yětɔn jí é nɔ sukpɔ́ bɔ yě kɔn ɖo hlɛzɔ́n yětɔn ba wɛ ná dó gbe nú Jǎví gbangbenu e ɖo tó jí lɛ́ɛ bǐ tlala ɔ́. Yě mɛ súnnu wɛ abǐ nyɔ̌nu wɛ ɔ́, yě nɔ ba bɔ è nǎ zun nǔ ɖɔ nú yě ǎ. A wa nǔ yě din bó lɛ́ zun ɖɔ nú yě ɔ́, é nɔ nyɔ́ nukún yětɔn mɛ ǎ. Nǔ e nɔ flɔ́n nǔ ɖɔ nú yě ǎ, a ka gbɛ́ nǔ lě ɔ́ din cé abǐ nyi wɛ wa lě nú we sɔ, ba jɛ nǔ ɖó hǎ n'i jí ɔ́, nǔ a wa n'i é si nyí akwɛ́ bó sú we, bɔ hweɖěvonu bó wá sú ɖésú to énɛ́ hweɖévonu, yě nɔ ba nú aflɔ́n ɖɔ nú yě, amɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n yě nɔ yí wǎn ná ayikún. Ayikún, ayikún lě ɔ́, yě nɔ yí wǎn ná ayikún abɔbɔ e nɔ ɖu lě ɔ́, jǎví gbangban lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖuɖu yětɔn préféré ɔ́, énɛ́. Ényí yě ɖa bó sa ɔ́, é ná nyí dɔkun nú yě. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n yě lɛ́ wa ajɔ̌ tɔn abǐ nyí gle wɛ Ajaví Gbangbenɔ lɛ́ dín bónú é dó ayikún ɔ́, ayikplɔ́ lě ɔ́, énɛ́ ɔ́, é nɔ sɛn n'i lobo nɔ dó dɔkun n'i hú nǔ e wá gbɛ mɛ. Ajaví Gbangbenɔ ɔ́, yě nyí mɛɖé bɔ yě ɖésú ɔ́, yě dó nukúnmɛ kpɔ́n ganjí ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ jlé hweɖénu ná nɔ wá tíin ɖo jǐ hwenu, bónú é sɔgbe lě ɔ́, hweɖénu wɛ yě ná mɔ ɖɔ nǔɖé tíin bɔ yovó ɔ́ ɖɔ productivité. Alɔ yětɔn nɔ fá. Hwenu e ayikún jɛ sɛ́gba jí é ɔ́, yědɛɛ yě ná mɔ ɖɔ jlé, ɖó ama nɔ kpɛn hwenɛ́nu. Yě ná mɔ ɖɔ jlé temps énɛ́ ɔ́, temps ɔ́ ná kpɔ́n te kpɛɖé nú émí. Amɔ̌ ényí ɖɔ è jɛ nǔkún ya jí ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jɛ xúxú jí kpɛɖé kpɛɖé nú yě. Hǔn yě nyí mɛɖé bɔ nǔ e nyí nǔ amamu é ɔ́, yě dó ɔ́, nǔ e couleur e nyí couleur yětɔn préférée ná ɖɔ mǐ couleur ɖé nɛ́. Hǔn couleur verte ɔ́, é wɛ nyí nǔ e jɛ xá yě mɛ e nyí Ajaví Gbangbenɔ lɛ́ɛ é. Azɔ̌ e wá gbɛ mɛ bɔ sɛ́ ɖó bǐ wɛ Ajaví Gbangbenɔ lɛ́ɛ yě hɛn ɔ́ yě ná wa mɛ. Tlala ɔ́, mɛ jijɛ hun dó zɔ́ é ka nyɔ́ nú yě hú nǔ bǐ. Nǔ e ná wa bó ná gbo hwɛ é, nǔ e ná wa bó ná da hwɛ nú mɛ é ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyɔ́ nú yě. Yě wa ama zɔ́ ɔ́, é nyɔ́ nú yě. Yě ka lɛ́ wa dotóo zɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín ali nu bónú yě nɔ ɔ́, é nyɔ́ nú yě tawun ɖó tɔ́xwíɔ yětɔn. Yě wa ajɔ̌. É nɔ nyɔ́ nú yě. Yě wa ajɔ̌, ajɔ̌ mɛ yě nɔ wa nǔ énɛ́ ɖe, glelilɛ sín ali nu ɔ́, yě nɔ lɛ́ mɔ nǔ gle bónú nǔ e gbɔn ayikún mɛ é ɔ́, yě lɛ́ vɔ́ wa azɔ̌ tɔn. Soja nɛ́ din ɔ́, a nyí Ajaví Gbangbenɔ hǔn nɔ xɔ kwɛ́ kpɛɖé ɖ'ayǐ, bó nɔ lɛ́ wá vɔ́ sa. Hwɛnyamɔ le ɖ'é jí, è nǎ ɖɔ é gblé káká, hwɛnyamɔ towe ɖ'é jí jɛ́n wɛ. Ayikún jɔ ɔ́, yě ɖó ná nɔ wa dandandan bɔ mǐ dó gbe nú Ajaví Gbangbenɔ e ɖo tó jí lɛ́ɛ bǐ tlala ɔ́, sísí jɛ xá mǐtɔn, Sɛ́tɔ́njí Atrokpo, Luc Sɛ́tɔ́njí Atrokpo, e nyí président mǐtɔn, é wɛ nyí Ajaví Gbangbenɔ kpíkpé wɛ, lobɔ éyɛ́ wɛ ka dó zǒgbé wěma e nyí Ajaví Gbangbenɔ lɛ́ɛ tɔn é jí. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din é bǐ ɔ́ nyí tamɛ kpɔ́n bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ǎ. Wěma e mǐ bló é, agbanxwɛ e mǐ bló é jí wɛ mǐ ɖo xixa ɖe wɛ lobo ɖo ɖiɖɔ nú mɛ ɖé biba wɛ ɔ́. Mǐ ko ɖɔ nú yě ɖɔ alǒkan mǐtɔn 66 26 44 36, 66 26 44 36 alo 96 89 05 13 ɔ́, è xúxú ɔ́, é hɛn ɔ́, è nǎ mɔ wěma lěhunkɔtɔn lobo ná xɔ, abǐ nǔɖé ná kanbyɔ́ ɖe ɖo akɔkpáxwé ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ kanbyɔ́. Nǔ wa mitɔn élɔ́ ɔ́, tlala hansinɔ ná yɛ nǔɖé égbé lɔ é ɔ́, lě e hlɔ̌nhlɔ́n wǔ tɔn gbɔn é zɔ́n bɔ nǔ wa ganmɛ tɛ ná kpé mǐ ɖěbǔ lo asakla. Nǔ e nyí akɔkpáxwé ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ sín lobo ná yi ajɔ̌gbasá. Mɛ ɖé bǐ baba hun mɛ ní xɔ bɔ má yi ma tán kléwún kpá mì ajɔ̌gbasá. Ajɔ̌gbasá mǐ yi. Ajɔ̌gbasá. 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 Mi nú ma yi ajɔ̌gbasá nǔ azědága tɔn. Mɛ ce Benɛ́ví súnnu, Benɛ́ví nyɔ̌nu, ényí ɖɔ a nyǐ nyɔ̌nu ɔ́, a ɖǒ ná nyɔ́ nǔɖé wa, bɔ é ná bí zo ɖo alɔ towe nu wɛ zɔ́n, bɔ gbɔjɛ hwenu e mǐ ɖe din é, petite sœur ce étudiante ɔ́, un ɖo azɔ̌xwé e ná kplɔ́n azɔ̌ ɖé ba wɛ káká é, un wá yi mɔ ɖa ɖagbe ɖokpó, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Lora Cosmétique. Lora Cosmétique. Bɔ é jɛ ɔ́, ɖěe wa gbɔn bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó nyɔ́ ɖɛkpɛ ɖo te, bó ɖó agbaza ɖagbe kpó nǔɖé nǔɖé kpó sín ali nu wɛ yě ɖe, bɔ é ɖa mì lo jú yě ɖésúnɔ. Azɔ̌xwé Lora Cosmétique ɔ́, é zé nǔkplɔ́nmɛ nǔwa ɖaxó sun ɖokpó tɔn gɛngɛn ɖokpó ɖó te, bɔ è ylɔ́ ɖɔ un mois intense de formation professionnelle en cosmétique générale. Bɔ nǔwa énɛ́ ɔ́, 20e édition gɔ́ ɖíe. Théorie sukpɔ́ ɖ'é mɛ ǎ, pratique ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ. Akpáxwé donu vovo 22 é jí ná kplɔ́n nǔ dó wɛ ɖe, é bló 22 modules, cóbɔ ɖěvo e ɖěvo lɛ́ɛ ná lɛ́ vɔ́ wá gɔ́ ná. Hwetɛ́nu ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ ka ɖe? É ná bɛ́ sín 11 septembre káká hɛn yi 11 octobre 2023. Bɔ é ka nyí ɖɔ è kplɔ́n nǔ sun ɖokpó kpowun bɔ è jó mɛ dó wɛ ǎ. È nǎ lɛ́ vɔ́ ɖo mɛ cɔ́ wɛ, bó ɖo alɔ dó mɛ wɛ káká nú xwe ɖokpó kpíɖíkpíɖí. Yovo ɖɔ un an de suivi professionnel. Nɔví ce, nabí a ka ná sú bó ná ɖu nǔkplɔ́nmɛ formation ɖaxó gɛngɛn mɔ̌hunkɔtɔn sín le? A nǎ tunwun tɔn ɖɔ 350 000 francs CFA xlonɔ. É bló caki 650 dó fɔngbe mɛ, bɔ a sú kwɛ́ énɛ́ lě ɔ́, a ɖó acɛ bɔ è nǎ ná wěma tɛnmɛ tɛnmɛ, livre. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n a nǎ yí blouse, badge kpódó azɔ̌wanú ɖé lɛ́ɛ kpán, bɔ nyǐkɔ dó wěma mɛ sín kwɛ́ ɔ́, é nyí caki 20 kpowun, 20 000 francs xlo hǔn. Gbɔ má flín we ɖɔ kúnnuɖewéma attestation e è nǎ sɔ́ dó así nú we é, é ná ná acɛ we bɔ a hɛn a nǎ hun azɔ̌xwé towe gbɔn fí e jló we ɖo gbɛ mɛ bǐ xwíí bɔ axɔ́sú ɖésú wɛ nɔ dó zǒgbé jí. Azɔ̌xwé Lora Cosmétique, azinkan yětɔn ɖo Kútɔ́nu fí ɖo Mɛnɔtɛn, ɖo gbǎvínǔkpɛ́nnɔ́gɔ́ nu Canal 3 Bénin ɔ́ sín gǔdo fínɛ́. A nǎ nɔ zɔ din bó kan nǔɖé byɔ́, xúxú alǒkan 97 93 45 98. Ɖěvo e tíin, bó nyí 97 87 80 55. Ɖyɔ̌ví kpó mɛxó kpó, mi bǐ mi nyi ahwan hoo, bó wá yi bló un mois intense de formation professionnelle en cosmétique générale. Centrale mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, Lora Cosmétique e. È ɖɔ nú Dossou Goudron ɖɔ é ní wá, è nǎ nya kpodokwín, bɔ é ɖo akpodokwín émí lɛ́ɛ tɔn ko ɖo myɔ̌myɔ́ jí xóxó. Frais de formation petite sœur ce tɔn ɔ́, ná sɔ́ wá nú we din, bɔ é ná húzú esthéticienne nú mì, nyaxó. J'aime, c'est ça que moi j'aime. Mama lɛ́ɛ mi xɔ asíkpɛ́, mi xɔ asíkpɛ́, vijitɔ́ lɛ́ɛ mi jɛ awǎ ló. Tagba e midɛɛ lɛ́ɛ nɔ jɛ ɖaɖu hwenu, vǐ lɛ́ɛ tɔn solution tɔn wá. Fɛ́nú e nyɔ́ hú mɔ ɖě ká ɖe a? Aɖǐ e nyí savon bébé François ná xɔ. Jɛ lílɛ́ nú vǐ towe sín kpɛví. Kpɛyɛ kpɛyɛ mɛ káká nú sunzán tɔn. Ah, maman, mais tu as de la visite. Ah, c'est ta bébé. Vǐ hwenɛ́nu tɔn gblégblé nú azɔn jɛ gbɛ mɛ ɖíe ǎ é. Savon bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pépé Force, bɔ nyɛ bɛ́ lílɛ́ n'i hwenɛ́nu bó lɛ́ n'i nú sunzán 6. Éeǒ, calcium kpé lan tɔn mɛ. É sɔ́ jɛ azɔn ɖě kpɔ́n ǎ. É sɔ́ ɖó zozo ǎ. Nyɛ sɔ́ yi dotóxwé kpán ka sɔ́ xɔ amasinkwín ɖě kpɔ́n ǎ. É jɛ aɖǔ ná wú gbé ɔ́, nyɛ nɔ mɔ aɖǔ ɖo nu tɔn mɛ kpowun wɛ sín. Dǎ vívinɔ towe ma ji vǐ din a? É ɖo fí sín, é wɛ xɔ din bó já yi nɛ́. É ɖíe. Ényí a ji vǐ ɔ́ kpɛ́nyɛ́kpɛ́nyɛ́ tɔn ɔ́, bó bɛ́ lilɛ n'i sín gbegbé jí é, sunzán tɔn ɔ́ xó fó. Ényí ɖɔ vǐ ɔ́, é ka zɛ sun tɔn zɛ mɔ̌ có ǎ tun aɖǐ élɔ́ ɔ́, hǔn po ɔ́ we lɛ gbé ja nɛ́. A ma ɖokpó, vǐ ɖokpó wɛ. Mɛxó ná lɛ, yɔkpɔ́ lɔ hɛn ná lɛ, bɔ yɔkpɔ́ ka lilɛ wɛ ɔ́, é nɔ développer nǔnywɛ́ tɔn. Ɖě ɖɛ́ bɔ è dó zogbé jí, a yi pharmacie lɛ́ɛ hǔn, vɔ̌ nɔ ɖɔ Pépé Force. A lɛ́ gbɔn alimentation ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ fínɛ́ gbawunjo. Aɖǐ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pépé Force ɔ́, aɖǐ ɖagbe ɖé wɛ aɖǐ lɔ. Tá e ní fɔ́n afɔ́n mlɔ mɔ ɖě mɛ ɖě kpékpé bɔ mɔ to ganjí. Mɛ ɖě un wá mɔ aɖǐ Pépé Force lɔ, lanmɛ ce to dógúndógún gbɔn to ganjí. Pépé Force sín aɖǐ lɔ, aɖǐ ɖagbe ɖé wɛ. Ɖó ɖiɔ ní awǔvɛ́ ɖé mɛ bɔ vǐ ce ó ɖó xwe 1 ta, bó ma ka ó ɖi zɔn. Bɔ un wá se aɖǐ lɔ sín xlɔ́ ɖo radio, bó bɛ́ ɔ́ sín pharmacie, bó yi xɔ aɖǐ énɛ́, bó jɛ zǐnzán vǐ ce jí. Ado ɖó sun 2 flɛ́n, vǐ ce jɛ sísá jí, é jɛ téjí jí bó jɛ zɔn ɖe jí. Xɔ́ntɔn ce ɖé wɛ xɔ bó zínzán vǐ tɔn. É ɖɔ ná mì ɖɔ ɖɛkpɛ, tɛ́nkpɔ́n bó xɔ bó zán ná vǐ towe. Nyɛ ma tɛ yí xó énɛ́ ɖó xó jɔ xó ɖé. Un ka kpɔ́n bó ɖo tukla jɛ ɖó vǐ sín aɖu wú dali. Bɔ émí sú ma bó yi tɛ́n aɖǐ lɔ kpɔ́n. Un wá xɔ ɖokpó, ɖokpó énɛ́ ɖě un xɔ lɔ, ma tɛ zán fó, vǐ lɔ bɛ́ zɔnlin, bó aɖu xó zɛ̌nzɛ̌n. Un to fí din, vǐjinámɛtɔ́ wɛ un nyí. Sage-femme ná mì nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ calcium, é ɖ'é mɛ kpataki. Pépé Force. Aɖǐ e hwlɛ́n vǐ lɛ́ɛ gán é jɛ́n nɛ́. Pour tout renseignement, un seul numéro à pianoter, le 97 29 30 97. Awo, Pépé Force wɛ. Savon Pépé Force wɛ. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ un ma yá wǔ tunwun we? Aɖǐ énɛ́ ɔ́, aɖǐ cígán wɛ. Aɖǐ énɛ́ ɔ́, aɖǐ cígán wɛ, bɔ mǐ dó gbe nú Sákla ɖɔ mɛ jí ɖé ná cɛ n'i lobo gbɛ́ gbugbɔ. Mǐ ɖɔ xó fínɛ́ din, mǐ se Lora Cosmétique bɔ éyɛ́ ɔ́, é sɔ́ formation ɖé ɖó te nú yě mɛ e nyí vǐ din bó ba ná kplɔ́n nǔɖé lobo ná nyí cosméticienne téwúngbéjú ɖó éyɛ́ ɔ́. Lora Ibitɔ́ yɛ wɛ nyí nǎjinɔ lobo kpa acɛ nú yě mɛ nyí cosméticienne ɖo Benɛ́ɛ fí é bǐ, lobo hun azɔ̌mɛxwé din, bó hun école, centre de formation professionnelle tɔn bó ɖɔ mɛ jí ɖé. Bɛ́ sín din ɔ́ lé vǐ lɛ́ɛ yě hɛn yě ná nɔ kplɔ́n nǔ e nyí cosmétique sín azɔ̌ lɛ́ɛ é. Lora ɔ́, mǐ ná dó gbe n'i mɛ, ɖó è ɖɔ a nyí gbɛtɔ́ ɖo te ɔ́, Prawuta ma ji han ɖé wɛ, lé azɔ̌ bó hwi ɔ́ wa ali jɛ́n ɔ́, é wɛ ɔ́ ɖe mɛ sín aká mɛ. É wɛ, é wɛ. Hǔn a ma sán ɖo il faut m'envoyer 1000 francs, il faut m'envoyer 2000 francs ɖɔ nú súnnu ɖě bónú é ná embêter we ǎ ɔ́. Énɛ́ ɔ́, a ɖó considération n'i, bó ná akwɛ́ byɔ́ ɛ. Bó ná, ɖó è nɔ ɖɔ a considération ɖó nú wɛ sɔ́ byɔ́ kwɛ́ we. Hǔn ényí a ma sán ɖɔ hǔn súnnu ɖě ná embêter we ǎ hǔn, tɛ́nkpɔ́n bó kplɔ́n nǔɖé din bó nyɔ́ wiwa. Considération yě tɔn ɖíe mɔ ba azɔ̌ mɛ ǎ. Akwɛ́ nɔ byɔ́ mɛ. Hǔn ényí a ma nɔ catégorie énɛ́ ǎ hǔn, kplɔ́n nǔɖé bó yi Lora Cosmétique gɔ́n. Éyɛ́ ɔ́, gɔnu tɔn ɔ́ ɖě nɛ́ ɖo Canal 3 sín gǔdo fínɛ́ tlóló nɛ́. Éeǒ, a ka lɛ́ jɛ Ajaxá gɔ́n ɔ́, gɔnu tɔn ɖěvo lɛ́ vɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ é ɖɔ jlé mì ná kplɔ́n mi káká nú sun 1, bó ka lɛ́ nɔ gǔdo mitɔn káká nú xwe 1 bɔ mi lɔ hɛn ɔ́, mi ná ɖó kúnnuɖéma axɔ́sú tɔn e nyí QCM é bó hɛn ɔ́, mi ná hun xɔ mitɔn gbɔn fí bǐ. È nǎ hun xɔ mɛtɔn gbɔn fí bǐ bɔ tovodún Anisɔ Pépé, éyɛ́ ɔ́, é zé aɖǐ savon ɖé dó mǐ jí bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pépé Force. Nǔ énɛ́ din ɔ́, mǐ ɖo nu kɛ d'é wú wɛ, fí é sɔ́ hwe ǎ. Toví tosi sɛkpɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɖo fɛ́nú tɔn mɔ wɛ, yě mɛ e vǐ ji wɛ din ganxixo mɛ din lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ɖo fɛ́nú tɔn mɔ tawun bó nɔ jí ɖe. Éyɛ́ tɔn ka nyí nǔ din bɔ è ɖɔ a nǎ xɔ bó ná lilɛ hweví hwenu ǎ. Ɖokpó vǐ ɖokpó ɔ́, apo we jɛ́n nɔ é jɛ́n ná lɛ kpowun bó káká bó ná su. Vǐ ɖokpó ɔ́, caki 5 wɛ kɔn nɔ sa nǔ ɔ́, po ɖokpó bó nɔ mɛ jí ɖe hwɛ xɔ caki 6 nu énɛ́ ɔ́, vǐ ɔ́ hɛn ɔ́, é ná wá ɖu. Amǎ ɖu nu tɔn kpowun. Ahɔn lɛ́ɛ hun nú vǐ ǎ. É kɔn sa alɔ nu ǎ, pharmacie lɛ́ɛ wɛ è nɔ sa. Yě mɛ e ɖo xixɔ lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun toto mɛ. Sákla, azizakpáxwé mǐ ná yi kléwún bó ná lɛ́ kɔ. Mǐ ná yi azizakpáxwé sín. Azizakpáxwé. Azizakpáxwé. Nǔ e jɛ ɖo aziza mǐtɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé é, mi ní ma ɖótó. Ça va chauffer maintenant. Nɔví tó ɖo Radio Cotonou tɔ́, mi lɛ́ vɔ́ lobo kú dó gbada. Nǔ e jɛ ɖo aziza kpáxwé Gayɛnu é, mi gbɔ nú dǎ hɔn sí ma yi zɔn jí nú mi. É sɔgbe ɖɛ mɛ. Hansinɔ ɖaxó ɖé ji han ɖo tomɛ fí ɖɔ mɛ jí, mɛ bǐ wɛn wɛ ɖo gbɛ nu, ɖɔ é sin mɛ jí ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́, é nɔ ɖe kɛ́n mɛ bɔ ma ylɔ́ mɛ nyi e kún nɔ hwan ó lé jí. Papá ce Alɛ̌kpé han wɛ ji han bó ɖɔ mɔ̌. Ɖó étɛ́wú mǐ ka ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Ényí ɖɔ lé nǔɖé tíin bó jló we dó gan ɖé mɛ, kabǐ hwi gbɛtɔ́ a mɔ ɖɔ hwenu tɔn ko dín émí wú ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖokpónɔ géé do jɛ́n tunwun hwenu nǔ énɛ́ ná wá cicɛ mɛ, bɔ é ná nyí ɖagbe nú we. Kpɔ́ndéwú tɔn wɛ nyí nǎjínɔ mǐtɔn hansinɔ Sɛ́símɛ Nazogbanu Gogo Trɛ̌zɔ tɔn. Ɖó hweɖénu ɖo fí ɔ́, gbɛtɔ́ te tɔn zɔn agalɛtɔ́ tɔn, bó zɔn ajikpo vunvun tɔn. É zun vǐ ɖɔ n'i, é zun mǎmá xóxó tɔn. Có égbé din ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɖe gbe, nǎjínɔ ɔ́ mɔ adɔgo, bó hɛn din káká, bó ja vǐ ji gbé ɔ́, é wá ji vǐ súnnu glegbenu, bɔ nǔ énɛ́ nyí awǎjijɛ ɖaxó ɖé, bɔ é ná ná kplɔ́n nyɔ̌nu e ɖo asúxwé din, bó ɖo vǐ wúvɛ́ mɛ lɛ́ɛ é bǐ xwí ɖɔ, bɔ mǐdɛɛ mǐ ná ɖo ajamɛhunhɔn nú nǎjínɔ mǐtɔn Sɛ́símɛ bó ɖɔ mɛ jí, é kún ná nyí ɖokpó e ɖo tó tɔn énɛ́ ná ji nɛ́ ó mɛ. Ée é bɛ́ vǐ ɔ́ jiji din é bɛ̌ jɛ é bɛ́ nɛ́, é ná ji lo káká bó wɔn kɔn nyi xɔkpá. Nyi wɛ ɖɔ ǎ, mɛxó lɛ́ɛ wɛ ɖo ɖuɖɔ wɛ. Aziza kpáxwé zé mì sín fínɛ́, lobo sɔ́ yi zín mì dó agbo tóxo ɔ́ mɛ. Ɖó étɛ́wú? Mǐ ko ɖɔ ɖo fí ayisɔnmɔ ɖɔ mɛ jí, hansinɔ mǐtɔn Prawúda, é ná yi xo nǔ ɖo aglasótɔ́ jǐtɛn ɖaxó bǎ ayǎtɔ́ ɖé, ée nyí mɛɖaxó dotógán ayǎtɔ́ ɖé Inocent tɔn é, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ yě bló ɖo agbo tóxo ɔ́ mɛ nǔgbó, bɔ é jɛ hǔngbe lo jɛ gangbe, bɔ é víví sin ɖésúnɔ bɔ hansinɔ Prawúda ɖésú ɖo fí din lo ná ɖe gbe ná. Énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́ vodúngbe e wá yi nɛ́ é. Mɛɖaxó mǐtɔn ayǎtɔ́ ɖé Inocent, dotógán ɔ́ kpódó ONG Zědága kpán ɔ́, yě zɔn kpɔ́ lobo yi hansinɔ mǐtɔn mɛxó Somajɛ Gbɛsɔ́ gɔ́n. Ɖó étɛ́wú? Mɛɖaxó ayǎtɔ́ ɖé ɔ́ zé gbeta lo ɖɔ mɛ jí, fí aziza mɔ̌hun ɔ́ nɔ xwí jɛ é lé kpélé jí, lobo zé gbeta din lo ná bló album yɔ̌yɔ́ cɔɔn ɖokpó nú Somajɛ Gbɛsɔ́ ɔ́, bɔ è nǎ ɖe nɛ̌ tɔn din ɖo malín málín mɛ, bɔ é ka ná jɛ adǎn. È ɖɔ nú kokló ɖɔ agɔ̌ ɖo nǎ mú wɛ, bɔ é ɖɔ fí ɖě émí xwe a jí mɛ. Fí jɛ́n mǐ ná ɖe bɔ agbanxwɛ ɖaɖagbe énɛ́ ná tɔ́n, bɔ mǐ wá dó gbe tɔn nú mɛɖaxó mǐtɔn ayǎtɔ́ ɖé Inocent bó ɖɔ mɛ jí, nǔ ɖě kún ná gbo lǐxwɛ ɖo gbɛ mɛ fí ó mɛ, bɔ ɖagbe ɖagbe jɛ́n ka ná nyí lé jí. Mǐ gosín agbo mɛ ɔ́, mǐ ná wá gbɔ̌ xí kɔn, bɔ ablɔ ɖe gbaja sín xwe e ná ɖu wɛ ɖe din é. Aglasó é sɔ́ dó jǐtɛn gbɛɖutɛn bǎ alɛ̌ sí rue é ɖo kpo kɔn fínɛ́, bɔ mɛɖaxó mǐtɔn Dédéyi Katakɛnɛ Martin kpacɛ ná nɛ́ é ɔ́, é ɖo axisinɔ émítɔn lɛ́ɛ kún ná nɔ mɔ̌ ó, lobo zé nǔxúxo ɖaxó gɛnyigɛnyi ɖokpó ɖó te, bɔ hansinɔ mǐtɔn manahɛnvlɛ́tɔ́ Pipi ɔ́ ba xó é wɛ nyí gblǒcyɔ́n nǔwatɔn Cɛmósu Tamadaxo lɛ́ɛ, Zagɔ́ Awlekpékpé, Sɔsumase ɖě, Akpakún, Avutu le journaliste, kpódó yě mɛ ɖěvo e ɖěvo e lɛ́ɛ kpán, bɔ è nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo azǎn nukɔntɔn avuvɔsun ɔ́ tɔn. É bló 1er août ɔ́, bɛ́ sín gan 8 mɛ gbadanu pɛ́pɛ́pɛ́, 20 heures ɖɔ è ɖe nɛ́, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ná jɛ ɖo gbɔ̌xíkɔn bɔ aziza kpáxwé kɛ nu d'é wú. Gbɔ̌xíkɔn ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ ná nɔ, lobo ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí, é ɖo alɔ ɖě ɔ́ nɔ klɔ́ alɔ ɖě ɔ́ wɛ ɖɔ, bɔ 1er août énɛ́ ɖokpó, bɛ́ sín gan 8 mɛ gbadanu ɔ́, hansinɔ mǐtɔn ɖaxó Pápa Tɔbá tɔn Alɛ̌ví é kpódó hansinɔ Jikpé Kpomɔnɔ Kpakpo ɔ́ kpán ɔ́, yě nɔ kpɔ́ lobo bló agbanxwɛ ɖokpó ɖó bǔ, bɔ è ylɔ́ ɖɔ mǐ má nyí hunvɔ ɖé, bɔ è nǎ nɔ kpɔ́ lo nyi kan ná agbanxwɛ énɛ́ ɖo stade hɔnmɛxó tɔn ɖo gbɔ̌xíkɔn fínɛ́, bɔ kpátín ná gblá do lé jí. Toví tosi e ɖo Zǔtókpɔn mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo ɖokpó ɖokpó mitɔn da wɛ dó nǔwa ɖaxó gɛnyigɛnyi we énɛ́ lɛ́ɛ wú, bó ná blɔ ɖe gbaja sín xwe ɔ́, é má nɔ vɔ̌ ɖo mi gɔ́n ó, bɔ aziza kpáxwé égbé tɔn ɔ́, Marius Salanɔ Dǎ Hɔ̌nsi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ aɖǔ súnsúnmɔnɔ wɛ ɖu ɖɔ wǐin, lobo ɖɔ nǔ víví ɔ́ kpɛkpɛ nɔ ɖu. Mi gbɔ nú é bó yi azǎn 8 gbe. Aziza kpáxwé. Aziza kpáxwé. Nǔ e jɛ ɖo aziza mǐtɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé é. Nǔ e jɛ aziza kpáxwé ɔ́, é da ayihún nǔgbó ǎ mɛ. Mi mɔ ɖɔ lě e è ko ɖó tó gbɛn din é ɔ́, nǔ e jɛ é ɔ́, é hwe hwɛ ɖěbǔ ǎ. É su nukún ce mɛ tawun é nɛ́ nyí. Nǔ e jɛ ɖo agbo mɛ ayisɔnmɔ é ɔ́, nyi bo yá tín ce kplakú mɛ, mǐ mɛ e yi tɛn tɔn mɛ é ɔ́, é jɛ́n tunwun lě e nyí gbɛn ɖo bǎ ayǎtɔ́ ɖé mɛ. Prawúda ɔ́, nyɛ tunwun ɖɔ è yí wǎn n'i ɖo agbo mɛ sɔ mɔ̌ ǎ mɛ, tɔn bǐ yɛ blá mɛ. Nǔ tó mɛ mɔ̌ ǎ hǔn, kanbyɔ́ Arafat ɖɔ un cí nǔ e mɔ ǎ jí. Hǔn mǐ dó gbe nú bǎ ayǎtɔ́ ɖé bó ɖɔ lé ní kú dó azɔ̌ énɛ́ wú wɛ ɖe ɖo agbo ɔ́ mɛ. Nú hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ dɔn tɔn, bɔ toví lɛ́ɛ yi nɔ xísí tó e, mǐ dó gbe n'i bó ka yi dó gbe nú ée nyí hansinɔ e nyí Alɛ̌ví kpódó Jikpé kpó é ɖó é yá bónú hansinɔ Takpɛmɛ kpódó hansinɔ ɖaxó kpó e Jɔ́ni ma ɖɔ jí mì ná wa azɔ̌ dó kpɔ́ bó ná sɔ́ xwlí to ǎ. Hǔn mǐ dó gbe nú yě nú fí to traditionnel ɔ́ din ɔ́ lo jɛ́n mǐ ka ɖokpó mɔ bǐ nɛ́ fí énɛ́ mɛ ɖó hansinɔ mɛwi mɛ to mǐtɔn mɛ nuxótɔ́ lɛ́ɛ bó ná ján yi ɖe kplé bó ji han ɖo album ɖokpó tɔn. Nǔ énɛ́ da ayihún ǎ. 1er août wɛ nǔ énɛ́ ná jɛ ɖo hɔnmɛxó sín Place des Fêtes hɔnmɛxó tɔn, fínɛ́ wɛ è jǎ ná sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó bɔ é ná da ayihún ɖěbǔ ǎ. Yě mɛ e ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín hudó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn ɔ́, yě ná xúxú alǒkan Jikpé Kpomlɔkpa kpó abǐ Alɛví tɔn énɛ́ ɔ́, yě hɛn ná yi kpɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ná dó gbe nú yědɛɛ ɖɔ mɛ jí ná cɛ nú yě lobo kpɛ gbugbɔ. Mǐ ná yi aziza, mǐ ná yi hannuyɛ sín akpáxwé ɖó hansinɔ égbé tɔn lé nu tɔn hǐhí. Có mǐ ná yi hannuyɛ kpáxwé ɔ́, mǐ ná lɛ́ yi ajɔ̌gbasá ɖokpó kléwún. Abǐ. Ajɔ̌gbasá. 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 Mi nú mǎ yi ajɔ̌gbasá nǔ azědága tɔn. 2JL Production. Kinikini zunnɔ dó gbe. Kinikini zunnɔ dó gbe, lobɔ fɛ́nú byɔ́ zun ɔ́ mɛ. Concert géant ɖokpó wɛ hansinɔ GG Lapino tunwun ɖɔ émí ná bló, lobo dó awǎjijɛ lanmɛ nú togun ɔ́ bǐ sésé. Fondation GG Lapino Kinikini Wěwé. É jɔ nǔ ɖagbe vǐ e tɔ́ ma ɖ'é kɔn nɔ ma ɖ'é kɔn ǎ lɛ́ɛ tɔn, leleklélonɔ lɛ́ɛ, tají ɔ́ nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó vǐ vuvu lɛ́ɛ kpán. È ɖó ná wá alɔgɔ́ nú yě dandan, bɔ nǔ kpɛ e Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ sɔ́ ná sí nú hansinɔ ɔ́ gbɔn aziza sín yɛkan mɛ ɔ́, é tunwun ɖɔ fɛ́nú e ja sín mɛ kún ná nyí émí ɖokpónɔ géé tɔn ó, émí ɖó ná má xá togun ɔ́ bǐ sésé. Dimanche 30 juillet, azǎn 30gɔ́ liyasun ɔ́ tɔn ɔ́, é ná bɔ wú lo ɖu fán ɖěbǔ ǎ, ɖó concert géant ɖaxó kplikiti ɖokpó wɛ hansinɔ GG Lapino é jló ná sɔ́ dó hun nǔ sín Fondation GG Lapino Kinikini Wěwé le Lion Blanc nu ná. Tɔgbɛnxu ɔ́ ta fínɛ́ wɛ sɔ́ nǔ wa dó ɖo Club des Rois, dimanche 30 juillet, hwenu e gan 3 ɔ́ ná xo pɛ́pɛ́pɛ́ é, asán kpó gan kpó ná flɛ́ wá dɔ́ ɖo tɛn nɛ́ ɔ́ mɛ. Mi ma wa nǔ ɖé nú mɛɖé, có kɛnkan ló kpɔ́n. Mi ma wa nǔ ɖé nú mɛɖé, có jalousie ló kpɔ́n. Hansinɔ e nyɔ́ jítɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, wɔ̌buwɔ́bú ná dó jɛ̌ kɔ ná. Prawúda wɛ a? Fati, Tíafɔ Papa Yazi, T-Boy, Afúntúntún Yɛhwe, Atákún lɔ ná dó jɛ̌ kɔ ná cóbɔ Daayatɔ́ mitɔn ɖésú ná kpa azinkpo lo jínjɔ́n nǔwiwa kɔn. T-Gang. Ticket kpámɛ byɔ́ yoma a nǎ xɔ direct gbenɛgbe é ɔ́, caki 2 wɛ. Réservation éyɛ́ ɖo caki 5. Alǒkan 97 44 27 69 ba ɖó mɔjɛmɛ e ba ɖe. Yě ɖó susu lɛ́ɛ bǐ có, yě nɔ lɛ́ zé yěɖée hwe. Yě ɖó gigo lɛ́ɛ bǐ có, yě ka ná ɖo simple. Kpo humilité towe kpó nɔ lɛ́ ɖe. Yě mɛ e nyí nǔwadákɔn lɛ́ɛ yě ɖíe: Fondation Malɛxɔ́sú tɔn ɔ́ ɖíe, Fondation Luc Atrokpo, Docteur Guy Wɔkú, PDG Fire Force, Jessia Benessa Ayǐkúngban saxwé cígán, PDG Fred S'impose, le douanier Alassane Traoré, PDG restaurant Le Merlin tɔn ɖo Fíjlósɛ́, président Maxime Baco, CA Godomɛ tɔn mɛɖaxó Yigɔ Alǐn, PDG Augustin Acúkpɛví, ée è ylɔ́ ɖɔ Zang Zang Zǎngán Yɛhwe ɔ́, é lɔ nyí nǔwadákɔn, PDG Sotowu Francis, Gelfis International, mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ PDG Túgán Omɛ, é lɔ ján go dó nǔwawu ɖésú titewungbe. Hwenu e mɔ nǔɖuɖu, mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo biba kpɔ́n wɛ. Concert ɖaxó kpligidi nɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è nǎ hun nǔ sín Fondation sín azinkan ɔ́ nu ɖo Glexwé kpasɛ toxo ɔ́ mɛ. Fɛ́nú ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn ma lɔn gbeɖé ní dín zɛ wǔ ó. Mɛ e mɔ nǔ lo flín nɔzo ɔ́, mi ma ko tunwun ɖɔ susu wɛ jɛ xá ɛ a? Mi fili e, wa ma mɔ nɔví lɛ́ɛ, fí ɖé ma ɖo mɛɖé lɛ́ɛ, mi fili e. Mi flín yě, nyɛ ɔ́ René Tatu wɛ ná flín ɖɔ jɛ ná kú ní kú dó azɔ̌ tɔn mɛ kpódó lɛ̌nkɔ́n tɔn ná Fafi Michel kpó ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí ɖé o GG Lapino le Lion Blanc ɖɔ mɛ jí ɖé sí o dimanche e ja din é wɛ ɖó ɖo xwé nú mi ɖo mɛ. É ná da nya tawun ɖó é ɖɔ é kún wá da ayihún ɖé bɔ nǔ e ɖɔ káká bɔ o Prawúda lɛ́ɛ bǐ ná wá atín adomi ají ná wá fínɛ́ é, é ayihún ɖé bɔ an da ya. Da tínmɛ din wɛ a? Ayi, an da ayihún ɖé bɔ a mɛ. O hansinɔ lɛ́ɛ yi sukpɔ́, mǐ ka mɔ ɖɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bónú o vacances mɛ mǐ ɖe din é ɔ́, mǐ bló plaisir nɛ́ nú o mɛ e kpó mǐ kpó kpɔ́ lɛ́ɛ é ɔ́, é ná nyɔ́ tawun bɔ. Prawúda, hwi lɔ ja nǔ wa énɛ́ tɛnmɛ nǔgbó a? Ah, ná wa gbédégbédé. Abi? Bí. Bo byɔ́ toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖe ní ɖó è ní sɛ́ bɔ dó émí wú ɖo tɔn. Mɛ ce ɖě yí wǎn nú mì ɖo Kotonu, ɖo Fíjlósɛ́, Akɔgbató. Dimanche 30 mǐ ná kpé ɖo xu ɔ́ ta, ɖo Club des Rois jardin ɔ́ mɛ. Entrée 2000, réservation 5000. Mi zɔn ahwan xo bo wá 15 heures nǔwiwa lɛ́ɛ ná bɛ́. Abi? Abi yaayo. Yaayo, é nyɔ́, nya nɛ́, mǐ ko yi ɔ́, lě e Lapino nu wa wɛ ná nyí gbɛn yɔ, mǐ ná ɖe wú ɖó nǔ wa éyɛ́ ɔ́, mǐ ná sɔ́ kɛ ɖo akpá ɖé xwé. Bɔ un ka má ticket kpɛɖé fí. Mǐ ná má ticket. Nya ce Pascal Ahwanwu ɔ́, éyɛ́ ɖɔ mɛ ce deux cartes divines ɖɔ mɛ ce. Mǐ ní má ticket Lapino tɔn, mǐ ní má kpɛɖé nú tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ, hǔn mi ma ylɔ́ kan gbadanu din lɛ́ɛ, ya jɔ te kpɔ́n mi tawun. Mɔ kan wa hun. Bɔ mǐ ná yi han nú nyɛ kpá. Sakla, huza ta nǔ wa ya nɛ, huzu yi, huzu yi. Han nǔnywɛ́. Han nǔnywɛ́ sín gan xo. Nǔnywɛ́ e ɖo hansinɔ mǐtɔn sín han mɛ lɛ́ɛ é ná jɛ gbonu. C'est l'artiste du peuple. Je travaille pour le peuple. Abi. Ça, le peuple se souvient. Mǐ ɖo fí, mǐ ɖo fí. Bébé tɛ a. Hein? Bébé tɔn ɖokpó gé a. É kpo ɖo mɔ̌ a? Atúnɔ yɛ yi wǎn nú wɛ a. Tíkpɛ sín han ɖíe mɛ. Xɔ́ntɔn lɛ́ɛ bǐ ná ɖɔ nú mì ɖɔ a ka wá xwɛ nɔ lɛ, mi si wá xwɛ nɔ lɛ. Wá kún nɔ si mɛ o, wá kún si nɔ asu xwɛ o. Nyɛ ma se xó etɔn, nyɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ mɛ. Wá xlɛ́ mì papa, mama ná ɖo te bɔ xɔ́ntɔn lɛ́ɛ ná ɖo fínɛ́, famille lɛ́ɛ ná ɖo te. No stress ba. Plus qu'à la joie, c'est quoi? Kaka jɛ sɔ. É ɖɔ arrêté mɔ. Un, deux, tout le monde. Yeke, ati wɛ atomia, oyeke, ati wɛ atomia, oyeke, ati wɛ atomia. Nɔví, ati wɛ amɛ, ati wɛ amɛ, ati wɛ atomia. Osakla, ati wɛ atomia, Otíkpɛ, ati wɛ atomia. Nɔví, ati wɛ amɛ, ati wɛ amɛ. Ati wɛ atomia. Ofafi, ati wɛ atomia. Èrò yẹn lọ bọ́lá kọsẹ̀, bọ́lá kọsẹ̀ sí kòtò bá. Ati wɛ amɛ, ati wɛ amɛ. Ipa. Ati wɛ. Ɖětɛ́? Ati wɛ. Bɔ tɛ́ wɛ? Mɛɖé sín aga lɛ́ɛ tɛ́ nɔ nyí mɛɖé sín asi. Togo, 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 togo. É ɖɔ nú mì ɖɔ. Hwɛ kún da mì. Abi. Hwɛ ná ɖu yɛ. Bó ná yi bǐ, bó ná yi bǐ. Yɛ ma se. É ɖɔ mi sɔ sɛ́ ná xɔ gbla. Atɔ pressé ɖíe. Agɛ̌nu fí hwenu. Ɖa káká ɖa dókɔ. Agɛ̌nu to gba mɛ tɔn. Wa. Sí États-Unis mɛ. É kpó zwa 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 ní ta lɛ kpó. Dada Jani. Ayi mi na kpɔ́n. Awusa ti ɖa ɖu. Èrò yɔlá ɖa sɔ́xotɔ́ lé ɔ́ sí. Vɛɖíe, oyeke, ati wɛ atomia, la joie, ati wɛ atomia, oyeke, ati wɛ atomia, nɔví, ati wɛ amɛ, ati wɛ amɛ, ati wɛ atomia. Èrò yɔ ɛɖɔ plus chéri Aïssa Satɔ Afɔxonu. Ati wɛ atomia. Nɔví, ati wɛ amɛ, ati wɛ amɛ. Etoji a. Ati wɛ atomia. Nɔví, ati wɛ amɛ, ati wɛ amɛ. Alɔ nú mì ma sàn. Sonkoto, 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 sonkoto. Wɛ te mɛ ni bo, solo te mɛ ni bo, solo te mɛ ni bo. Nyɛ ń dɔ de a. Oye! Wa, ko, wa, ko, wa, ko, wa, ko. Maseko, maseko, maseki, maseko, maseko yaka. Anpole. Anhule. Ekpɛ. Ɛ sɔ sun tɛ. Tó sɛn toni. Tó gbɛn to. Má se ku. Má se ho. Má se hi. Má se xwɛ. Má se ku. Xwɛ, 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 xwɛ. Nya e awɔ aye. E awɔ aye. Kekeke e awɔ aye. E awɔ aye. E sɔ ɖo gbɔ ma gbɔ jɛ mɛ. E na kpɔtɔ ń gbí ya. Gbɔ yɔ to to mɛ o. Nǔ xó ni yɛ ka ɖe a? Axo mɛ. Abi. Alafa to akanbyɔ́ mɛ. Abi. Manager. É kpódó Ambroise kpó wɛ ɖo akanbyɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ xó ná wɛ ɖe ayi bɔ. Mi ɖo han énɛ́ se wɛ din, mi ko tunwun ɖɔ mɛ jí l'artiste du peuple é kpó nyi kpó wɛ sín akete ɖo fí bɔ mi ná tó do nú mɛ ná xɔ ɖɛ ní kú abɔ sia. Oo. Kú abɔ. Mi kúdó ganjí, mi kúdó ɖagbe, Zédaga sín club. Abi. Yě ko ɖi nú mɛ ná xɔ ɖésú wɛ a, a ma tó hwiɖée gěsí a, nɛ̌ mɛ ná xɔ kɔn nyí? Nyɛ nɔ nyí Hɛndéjí Romain Eric, bɔ nom d'artiste ce nɔ nyí Praouda. È ɖɔ ɖokpó jɛ mlɔ ba zingidi ba. Alɔ ɖíe. Sɔyi, sɔyi, sɔyi. Eo. Sɔ han ɖe yi. Mi na yi hun da kpɛɖé kpɛɖé. È ɖɔ se Praouda, Praouda, tɛ ɖɔ Praouda ka ɖe. Prahuda rue mɛ sín nukɔn. Mi mɔ ɖɔ sín hwenu ɖé nyɛ nyí Prahuda, mɛɖé ma sɔ́ yi kpɔ́n gbeɖé nɛ́. È jǎn jɛ nukɔn, mɛɖé ná jɛ gbɔn glɔ́, nukɔ lɛ́ɛ, nukɔ lɛ́ɛ. Prahuda nukɔ ni ɔ́ fabriqué wɛ, mɛ ɖo rue mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ tunwun nukɔ ni ɔ́ sín. Tɛ́ ɖɔ nyǐkɔ ka ɖe? Rue mɛ ɔ́. Jusque afɔkpa ɖé mi mɔ nɔ ɖ'ayǐ, afɔkpa nɔ tɔn ɖokpó tɔn ɖ'ayǐ bɔ è nɔ wlán Prada. Prada. Nyɛ modifié bó gɔ́ OU ɔ́ ná bɔ é wlán Prahuda. Hǔn rue mɛ nyǐkɔ wɛ bɔ hwɛ jɛ. Bɔ nyǐkɔ énɛ́ a kpɔ́n yɔ, abi tɔn a jɛ a ɖó gbɛtɔ́ ɖě ɖíe ma, a ma nyí Gbɔwenɔ a nɔ zán fɔfɔ a, a nɔ zán fɔfɔ a mɛ. Gbɔwenɔ jɛ́n a nyí có bá zán fɔfɔ. Hǔn a nyí nǔɖébǔ nɔ afɔkpa sín hudó ɔ́, a nǎ ɖó dandandan wɛ zɔ́n bɔ Prahuda ɔ́ é ɖo afɔ nú toví tosi lɛ́ɛ bɔ a nɔ dó afɔkpa. É bló han, é nɔ yí wǎn ná. É nɔ yí wǎn ná. En 2019 ɖe. Ah, 2019. Xwe 4 bló ɖ'é mɛ ján ɖe. Cóbɔ to ka tunwun we. Album nabí a ka bló? Un ko bló album ɖokpó bó déclaré ɖo Sobebra. Mais un lɛ́ ɖɔ Sobebra, excusez, Sobebra. Ma a yí wǎn nú Sobebra sa han lɛ́ɛ. É ɖo Bibetra, un ko bló album ɖokpó bó déclaré bɔ é ɖo Bibetra. Mais a lancé a? Un ko lancé a. Han nukɔntɔn ɖětɛ́ Prahuda ka bló bɔ énɛ́ wɛ sɔ́ ɛ tó jǐ bɔ mɛ bǐ tunwun ɖɔ hansinɔ ɖokpó wá? Han ɖokpó gěgé un bló bɔ é zé mì jɛ wɛ ɖɔ: È ɖɔ Gayiman, Gayiman, Gayiman. Azɔ̌ ɖésú ka vɛ́wǔ káká. Azɔ̌ ɖésú ka vɛ́wǔ káká. Káká mɛ bǐ se nɔ chauffer. Ayixa bǐ nɔ ɖo aga kéréɖé. Aklúnɔ ma da ya dó mɛ ɖé cí nɛ́. A jɛ din ɔ́, a ná mɔ tu jɛ́n. Ɛ zɔn ma ma sɔ́ lɛ́ ɖo nǔ ɖu wɛ. Gayiman, Gayiman, Gayiman. Ɖ'ayǐ tɔn ɖɔ a ɖe nɛ́ mɛ. Ayǐ di tɔn. Ɖó mɛɖaxó Donatien so kpó. É ɖo tó jí. Bɔ fí han énɛ́ tɛ́ ná ziza énɛ́ we? Alia dó ye wɛ a? Han énɛ́ alia dó ye mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ a? Kabí hwe mɔ ye xwlé we bɔ a tó nukɔn ɖ'ayǐ wɛ a? Kabí nɛ̌ gbɔn fí aziza énɛ́ ka ko nyí bɔ nǔ e nylá ɔ́, nyɛ se wěma nǔ e nɔ xo xá nyɛ ɔ́ nɛ́. Káká bó ná azin fɛn ɔ́ lɔ a? Azin fɛn ɔ́ lɔ a? Mais un ɖó xɔ́ntɔn lɛ́ɛ, xɔ́ntɔn lɛ́ɛ. Ba mɔ ɖɔ yědɛɛ ɔ́, yě nɔ play tawun. Zaan ɖé kpɔ́n è nɔ xɔ kɛkɛ́, zaan ɖé kpɔ́n è nɔ gbá xwé bó nɔ bló xwé gbe ɖó. Bɔ nɔ ɖɔ ta fí e un sún gbɔ ajíjɛ́n ɖě bó wá cá. Bɔ nɛ̌ hwɛ ka byɔ́ han xó ɔ́ mɛ gbɔn? Gǔ tɔn a ɖu abǐ a flín kpowun bɔ é wá nú we gbe ɖokpó wɛ a? Un byɔ́. Nɛ̌ han ɔ́ ka wá nú we gbɔn? Nyɛ ɖu han gú ǎ mɛ. Jusque nú ɖɔ Mawu dó nǔɖé jǐ towe jɛ́n nú a tɛ ɖó xwe ɖěbǔ ɔ́, a nǎ bló forcé jɛ́n wɛ. Jusque nɔ yí wǎn nú nyaví égbé ján frère, grand frère ce ó kú din, Riscool. Riscool. Bɔ han tɔn ɖěbǔ ɔ́ nɔ ɖo jiji wɛ. Fí ɖěbǔ ká bɔ un ɖo apprentissage ɔ́ han tɔn jí nɛ́. Un ko wá nɔ kanbyɔ́ ɖɔ azɔ̌ tɛ́ a ka kplɔ́n? Nyɛ a, menuiserie scierie wɛ un bló. Agbɛ́gi. Agbɛ́gi. Mais agbɛ́gi ɖě nɔ xwe table lɛ́ɛ ǎ, mais nyɛ nɔ zɛ atín kɔ asi. Nɔ zɛ atín zɔzɔ ye wa. Scierie. Ok. Bɔ a kplɔ́n bó fó a? Un kplɔ́n ká bó yi attestation, yi attestation, mais un sɔ́ wá mɔ kwɛ́ ná yi diplôme ǎ. Bó ka sɔ́ wá, é fí a byɔ́ rue mɛ ɖe nɛ́. É nyɔ́. Bɔ han énɛ́ zé hwenɛ́nu bɔ a jɛ yiyi jí bó jɛ wiwa jí. Bɔ Prahuda ɔ́, mǐ nɔ se bɔ han ɔ́ ɖě ɔ́ tɔn, han ɔ́ ɖě ɔ́ tɔn, han énɛ́ tɔn din mǐ se bɔ è ɖɔ un jlá Awɔnlin ɖě sín han bɔ hwi lɔ atɔ ná. Mɔ̌ jɛ́n han ɖěvo lɛ́ɛ tɔn. Bɔ è ɖɔ jɛ plage hwi se ɖe kpó bó jɛ jí. Mɛ han ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n ɔ́ jí nǔgbó a? Mɛ han wɛ nyí abǐ élɔ́ lɔ, Gayiman han lɔ, mɛ ɖěvo tɔn ba a fin bó ji a? Mɛ ɖé ko nɔ ɖɔ é fin han bó ji ɔ́, est-ce que mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ ɖó nǔnywɛ́ a? Parce que è ɖɔ è bló plagiat. Plagiat ɔ́, mot ɖě nyí plagiat ɔ́, cí nɔ é tunwun signification. Plagiat ɔ́ wɛ nyí ɖɔ ɖě mɛ ɔ́ zán mot ɖé ɖo dɔ̌n. Parce que a zé mot ɔ́ wá fí bó zán mot ɔ́ ɖo fí. Bó tɔ́n dó gbe ɖěvo mɛ bó zán. Voilà, bó zán mot ɔ́ ɖo fí, bó zán beat tɔn, bó zán tɔn lɛ́ɛ bǐ. Énɛ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ plagiat kpó remix kpó. Din ɔ́ mɛ ɔ́ bló beat tɔn ɖo dɔ̌n, bɔ nyɛ ka wá bló beat nyɛ tɔn ɖo te, bó wá zán intelligence nyɛ tɔn bó gɔ́ ná. Énɛ́ ɔ́ ko nyí plagiat. Bɔ a nyɔ́ se. Bɔ wá nyɔ́ se bɔ mi a se. Mi ka tunwun ɖɔ YouTube abǐ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ jlé han ɔ́ nyí ɖokpó abǐ beat ɔ́ nyí ɖokpó ɔ́, YouTube nɔ bloquer han ɔ́ abǐ monétisation nɔ lɛ́ɛ. È nɔ bloquer ɖɔ mɛ jlé mɛ ɖěvo yí droit d'auteur nú beat énɛ́ e xo wɛ hwi ɖe. Bɔ mǐ nɔ se nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Plagiat, Prahuda han tɔn énɛ́ jɛ́n nɔ mǐ ɖe fí ǎ mɛ. Han e kɔn nɔ mǐ ɖe fí égbé Sakla. Xúxú han ɔ́ sɛ́ dó mì ɖo fí. Oh, Baba God. Àbí? Prahuda! Kɛnklɛ́n flín mì lo. Flín mì. Mi bló signe de croix ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ gbe. Àmì. Han élɔ́ mǐ ɖó ná sɔ́ ɖó te ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Thank you, Baba God. É nɔ ylɔ́ ɖɔ C'est ma belle. C'est ma belle. Institut de beauté. Ayatɔ́ ganmɛnu ɔ́ nɛ́. Kɛkɛ́ ce wɛ un sa. Zori bla ɖa nǔ kɔntɔn. Nǔɖuɖu, xɔ kwɛ́. Bonne chance, nya ɖɔ ní mɛ. Énɛ́. Propriétaire ya mi sín xwé ce gbe. Lɛ́kɔ wá jɛ famille mɛ. Nyɛ mɛ ɖé nɔ xa mli ɔ́. Nyɛ wá ɖo papa gbadɔ wɛ. Nyɛ mɛ ɖé nɔ xa mli ɔ́. Nyɛ wá ɖo bɔbɔ, un gbá ɖɔ wɛ. Xɔ́ntɔn ce lɛ́ɛ wɔn nú mì. Copine ce jó mì dó bó yi. É nyɔ́ ǎ mɛ. Nyɛ ko nyí ce batɔ́. Ya nyɔ́ ǎ mɛ. Nyɛ ko nyí ce batɔ́. Un kan bó sá. Fí énɛ́ ɔ́, se nú mì bó gbá cɛ. Nyɛ kan bó sá. Un já ki dali. Un gbɔn papa go tawun. Yi kɔli se gagɔ. Un lɛ hun tawun. Logoso ma dó kɔjɛ. Nyɛ ɖo mɔ̌to ce mɛ. Pase jí tí lɛ wú. Mawu kolo. Égbé din nyɛ ɖo xwé ce gbe. Awo, amɔ̌. Mawu kolo. Prisca sín han ɖíe mɛ. Égbé din nyɛ ɖo vǐ kpó asi kpó. Fáfi. Mawu kolo. Égbé din nyɛ ɖo azɔ̌ ɖé nɔ ha. Bó bló cravate bǐ ɖe kɔ mɛ. É lɔ dó azɔ̌ tó jí ǎ mɛ. Ọmọ rí jẹ́ xixɔ nú mi jí. Nyɛ ma ko kú wá nú kó tɛgbɛ. Fo Anse Kofi. Báwo nyɛ ɖo kɔ? Xɔ́ntɔn lɛ́ɛ sukpɔ́. È nɔ ylɔ́ yɛ ɖɔ tí akpɛ mɔ. È nɔ ylɔ́ mi káká. Sɔ́ han ɖó te ní. Bɔ ta ce nɔ déchargé. Tata Grâce Divine Coiffure. Sí Xɔgbónu Ajacɛ. Mɔ̌ wɛ. Wǎ zé mì yi Matremia. Ajaxa Timothée. Wǎ kplá mì yi Xutó. Gǔtɔn ɖé Donatien. È nɔ xo hun dó ta ce mɛ. È nɔ jɛ ama dó ta ce mɛ. Problème ɖé wá. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Imafɔ Renaud. Sa nɔ wá nɔ kékeré. Ntɛ aká mɛ tí ma yé mɔ ná. Nubí ko fó. Nicodème Houngbédji. È mɔ ɖɔ é fó. Sí Côte d'Ivoire. Ɖakunɔ ma sɔ́ ɖe nú mì. Mawu wá zé mi dó aga. Nyǐkɔ tɔn ɖé nɛ́. Égbé din nyɛ ɖo mɔ̌to ce mɛ. Kpódó matrice. Égbé din nyɛ ɖo xwé ce gbe. Mawu kolo. Pluvi Pisa. Égbé din nyɛ ɖo vǐ kpó asi kpó. Ní wǎn han élɔ́ jí. Mawu kolo. Depuis Canada. Égbé din nyɛ ɖo Canada. Mawu kolo. Aká ma nyí nǔ ɖagbe ɖé, Robert Titi. Prisca la joie. Oya ma nyí nǔ ɖagbe ɖé, Delphin Champagnat. Aká jǒ mì dó. Penina. Komi. Aká jǒ mì dó. César Bassi Création. Aká jǒ mì dó. Atsukpe Dosu Pascal. Aká jǒ mì dó. Yě dɛ̌ dɛ̌ ke xwe aɖu wɛ mɛ. Aká jǒ mì dó. Égbé din nyɛ ɖo mɔ̌to ce mɛ. Awo, gbɔn mi. Mawu kolo. È nɔ ylɔ́ ɖɔ La Cendrillon. Égbé din nyɛ ɖo xwé ce mɛ. Mǐtɔn, Denis. Mawu kolo. Nɔ́ mɛ. Égbé din nyɛ ɖo vǐ kpó asi kpó. Rosé Mɛgbɛwú. Mawu kolo. Égbé din nyɛ ɖo azɔ̌ ɖé nɔ wa. Bó nyí Mɛsia. Mawu kolo. Poni, aká jǒ mì dó. Aká jǒ mì dó. Aká jǒ mì dó. Aká jǒ mì dó. Sakla, aká jǒ mì dó. Aká jǒ mì dó. Aká jǒ mì dó. Lanxwe dó geli ɔ́ sɔ́ mi ɔ́ sun ǎ. Jezu kpé ko. É kpé wú mɛ. Mawu gbacɛ. É ɖe wú mɛ. Mawu kló. Abi. Mawu gbacɛ. Bɔ tí kpɛ wá caméra hɛn ɖo ɖo radio. Bó yi agent mairie ya. Mawu gbacɛ. Abi. Bɔ tí kpɛ wlí o nya ɖe ɔ́ wlí cravate bɔ mi Fafi. Mawu élɔ́ jí ɔ́ han ɔ́ han jɔ han tawun wɛ. Bɔ na kanbyɔ́ ɖɔ un cí lé Praouta. Tɛ́ ná we linlin bɔ a ka ji han lěhunkɔtɔn? Wǔvɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n a gbɔn káká bɔ han lěhun ɔ́ tɔ́n a? Wǔvɛ́ ɔ́ mɛ jɛ́n un gbɔn káká bɔ han élɔ́ wá tɔ́n. Parce que a ɖǒ kwɛ́ égbé din ɔ́, a ɖǒ xɔ́ntɔn tawun. Akwɛ́ ɔ́ vɔ ɔ́, mɛ ɖě a nǎ bɔ è ɖu lɛ́ɛ jɛ́n ná lɛ́ jɛ zogamla lɛ́ɛ ɖɔ xó towe. Yědɛɛ jɛ́n ná ɖɔ, parce que yědɛɛ jɛ́n ná ɖɔ, a mɔ ɖě mɔ kwɛ́ zán hanya hanya. A mɔ ɖě mɔ kwɛ́ zán hanya hanya. Ɖě vɔ din ɔ́ lo. Mǐ nɔ gbɛ́ n'i mɛ, mǐ nɔ gbɛ́ n'i mɛ. Yědɛɛ ka ɖo ɖuɖu wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, yědɛɛ tunwun ɖɔ mɔ̌ mɔ̌ ná ɖɔ mɔ̌. Yě ɖɔ nǔ ɖě ɔ́ hwi nɔ wá secours nú yě. Nǔ e un kpɔ́n káká bó mɔ ɖɔ que. Han énɛ́ ɔ́, é nyɔ́ se nú mɛ e ná se han énɛ́ bó tlɔ́n awɔnnu dó é ɖěbǔ ɖe ǎ. Ɖó é tó ɖɔ hwɛ̌ bó ɖɔ un cí lé. Tata Privilège yi han wa han tawun. Énɛ́, Béhanzin Amel. Yědɛɛ é ɖɔ nǔ ɖě wɛ ɖɔ Mawu ɔ́ é kló, Dieu est grand. Lé nǔ e Mawu ɔ́ é nɔ wa nú mɛ é ɔ́, è kún sixú ɖɔ ó. A ka nyí gbɛtɔ́ cóbɔ a ka wá tunwun Mawu ɔ́ lɔ valeur tɔn nǔgbó ɔ́, nǔ wa nyɔ́ nú we, bɔ a si wá mɔ xúxú ɖé kabǐ a gbɔn wǔvɛ́ ɖé mɛ din ɔ́, é wɛ è nɔ wá mɔ ɖɔ ahǔn nǔ jɛ́n Mawu ɖo wiwa mì wɛ ɖ'ayǐ lɔ mɛ. Hǔn mǐdɛɛ mǐ ná gbɔn yɛkan mɛ bó ná sɔ́ han ɔ́ ɖó te nú mi mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ din, bɔ adǎn ɖé adǎn ɖé ko gbo mi, bɔ wǔvɛ́ ɖé wǔvɛ́ ɖé mɛ mi gbɔn. Mi vɛ́ tunwun ɖɔ un cí lé o ayǐ hun hɔn ɔ́ é ná nyɔ́. Mi vɛ́ ma ó co jo jɛ́n wɛ ɖó o hansinɔ ɔ́ ɖɔ fínɛ́ din ɖɔ un cí lé wá sɔgbe ɔ́, lé mì gbɔn papá xwé tawun, lé mì lɛ wǔ tawun, lé mì gbɔn yɛhwenɔ kpá mɛ tawun. Hǔn ényí ɖɔ jí fí ɖé wɛ ná gbɔn, bɔ situation mɛtɔn nya bló mise à jour nú situation mɛtɔn bɔ é wá normal hǔn, è nǐ vɛ́ tɛ́nkpɔ́n gbɔn yɛhwe ná xá è hǔn, è lě bó nú ɖɛ bó xo. Bɔ han élɔ́ mɛ e nɔ víví ná tawun é ɔ́, é wɛ nyí Prisca la Joie bɔ é ɖɔ un cí lé. Kóyi, azǎn nabí ɖé din, mi lɛ́ ɖɔ mi ná jó, mi ná sú fí e mi ɖe ba yi hun fí ɖěvo é ɔ́, xó lɛ́ɛ ko kpɔ́. Amɔ̌ yě ka ɖó nukún te din, yě ka mɔ ɖɔ jí Mawu ɔ́, é ka kló nǔgbó ɖó é lɛ́ linlin bɔ alɛ hún fí ɖěvo, hún mǐ dó gbe nú Prisca Lajoie, é ɖɔ mǐ dó gbe nú Praouta nú han élɔ́ jí. É ɖɔ è dó gbe ní tawun. O tlala ɔ́, a tunwun nǎjínɔ towe Hɔndasú yi Vɛ̌to ɔ́, Tata Vɛ̌to ɔ́. Vɛ̌to, é nɔ ɖo akɔ́mu é. Ma nyí mì lɛ́ɛ jɛ́n lɛ́ akɔ́mu sa égbé din ɖo Panini. Lé Mawu kló. Lé Mawu kló. Tlala nǎjínɔ ce o Espace Saint-Louis ɔ́, é ɔ́ dá vǐ ɔ́ din o yovo te, bɔ nǎ dó gbe ní sɔ́ sɛ́ dó ɖɔ mɛ jí ná cɛ ní lo gbɛ bubɔ Praouta. Linlin tɛ́ mɛ a ɖe bo ji han élɔ́, nǔtɛ́ kplɔ́n toví tosi a ɖe? Nú fan ce lɛ́ɛ kpódó mɛ yí wǎn nú mì ɖo Bénin kpódó mɛ bǐ nɔ Bénin complet. Ɖɔ ɖ'é mɛ lé que akwɛ́ kún nɔ wá mɛ jí azɔn we o. Ventilateur ɖɔ mɔ ɖe. Nú jɔhɔn nyi dó jǐ towe kpɛɖé ɔ́, é ná gosín mɛ ɖé jǐ towe ma. Ma yi mɛ ɖěvo gɔ́n. Nú jɔhɔn ɖo yi dó jǐ towe ɔ́, kɛnklɛ́n kwɛ́ ɖě mɔ a ɖe ganxixo élɔ́ mɛ. Profiter. Profiter bó réaliser. Acɛ nú we. Bó nɔ ama lɛ ayi papa gɔ́n a. Bó ma sɔ́ ɖo papa gɔ́n papa gɔ́n gbɔn wɛ a. É xo ɖɔ bɔ é cí ɖɔ nǔ hwe é gbo we wɛ a, Praouta. É gbo we lě wɛ a. Ɖó é xo ɖɔ din é ɖó nǔ e ɖɔ émotion é jló ná ɖó. Mais a mɔ ɖ'ayǐ ɔ́, ma mɔ ɖɔ è nɔ mɔ kwɛ́ nukɔntɔn xa, parce que a byɔ́ jeunesse mɛ tlóló, a mɔ kwɛ́ nukɔntɔn xa. Ɖokpó ɖokpó fínɛ́. Bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ xa dó mɛ mɔ wɔ ɖu ɖ'é mɛ. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ xa dó mɛ mɔ wɔ ɖu ɖ'é mɛ. Nagbé un xɔ kɛkɛ́ ɖo gbɛ mɛ. Mi relation. Un xɔ kɛkɛ́ ɖo gbɛ mɛ fí tawun. Égbé gbɛ un xɔ kɛkɛ́ ɛnɛ. Bɔ un sa bǐ, gǔdo gǔdo tɔn wá sa bó sa télé ce bó hun ajɔ ná nú nyɔ̌nu. Bɔ a dó hun ná bó san fɔ. Un wá gbọ́ ajɔ ná. Nyɔ̌nu ɖokpó énɛ́ lɛ́ɛ va, é lɛ́ va bló désordre xá we. É lɛ́ bló désordre bó ɖidó bɔ un jɛ aká mɛ bǐ, un ce bǐ gbígblé. Sɔ́ ɖó mɛ tia, sɔ́ ɖó xɔ́ntɔn tia. Un wá kpɔ́n gbɛ mɛ ká mɔ ɖɔ que ahun ɖě ɖe ɖ'ayǐ wɛ zɔ́n bɔ un ɖó. Bɔ éyɛ́ ka lɛ́ axúzú xɔsi nɔ ɖaxó din ní nyɔ̌nu énɛ́ ka bló hun. Éo, nyɛ ná nɔ xo ní, nú mǐ kpé fí ɖé ɔ́, nyɛ ná nɔ xo ní, ma nɔ gba afɔ ní wɛ. Abi. Sɔ a nɔ xo morceau ɖokpó abi album tawun? É nyí morceau ǎ. É si bló a cappella. Abi MP3. Din ɔ́, égbé din e Mawu ka lɛ́ ɖo amǐ din ba azɔ̌ wú din bɔ Mawu ɖo alɔ d'é mɛ wɛ ɔ́, nɛ̌ zán gbɛ ɔ́ gbɔn a ɖe din? Énɛ́ ɔ́ xóxó ɔ́ nyí nǔnywɛ́ nú we bɔ a ɖe kɔn bó mɔ ɖɔ un sán lɛ́ kɔ wá gbɛ xóxó mɛ ǎ wɛ, abǐ nɛ̌ a ka gbɛ zán, gbɛ towe zán gbɔn égbé din? Un nɔ byɔ́ Mawu tɛgbɛ, bó nɔ ɖɔ nú Mawu ɖɔ ɖ'é mɛ lé que ní ma lɛ́ lɔn bónú un wá nyí nya bó nyí nyaví ó. C'est ça. Parce que a nyí nya bó nyí nyaví ɔ́, a lɛ́ lɛ́ kɔ wá han nukɔntɔn ɖě un ji ɔ́ jí. È ka ɖo nǔ bló wɛ ɔ́, c'est que a mɔ ɖě ɖo han ji ɔ́, étape par étape wɛ nyí han. Donc Aklúnɔ ní bló étape par étape, ma sɔ́ lɛ́ kɔ wá gǔdo, ma lɛ́ yi jǐ. Mi lɛ́ yi nukɔn. Kwɛ́ ɖě mɔ un ɖe ɔ́, ní vɛ́ zé ayi ɖagbe ɖó xo ce mɛ, ma nɔ bló désordre ná ó, parce que ko bló désordre wá yi bó tunwun nǔ e nyí désordre ɔ́. Din ɔ́, réalisation kɛ́ɖɛ́ ní zé ɖó ta ce mɛ. Un mɔ gogó ɖé ali jí ɔ́, ní nɔ fɛ́ nukún ce sín fí. É ní ɖe nukún énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín jǐ towe. Aziza Praouta. Ɖó gogó ɖo hunhun wɛ ɔ́. Ayi klɛ́ kpɔ́n fínɛ́ ɔ́, a ma mɔ tɔ́ towe ta ɖ'é mɛ, a ka mɔ nɔ towe ta ɖ'é mɛ. Tlala nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé Aziza nɔ ná hɛn dó tawun bɔ han tɔn ɖě fínɛ́ bó ɖɔ mɛ jí lé, mí kún ka sɛkpɔ́ lo mɛ jí lé. Ani to ɛ hún lé fún jí ɛ. É jɛ, émí kún byɔ́ mɛ fún jí ɛ jɛ. Abi. Sakla mi ɖótó han énɛ́ kléwún có ba hun han, có ba hun. C'est l'artiste du peuple. Je travaille pour le peuple. Sans le peuple, ce serait rien. Ayo. Kaba Djibril depuis la France. April Mathilde depuis l'Allemagne. Chris Beat. Nyɔ̌nu jló mɛ ɔ́, è nɔ ba. C'est ça. Gbɛ̌ jló mɛ ɔ́, è nɔ ba. Nyɔ̌nu jló mɛ ɔ́, è nɔ ba. Gbɛ̌ jló mɛ ɔ́, è nɔ ba. Tata, s'il te plaît, un instant. Mɛ̌ wɛ nyí tɔ́, mɛ̌ wɛ nyí nɔ? Tu es jolie, tu es belle, tu es beau. Ɖokpó jɛ́n bó nɔ ba singidi mɛ. Ɖokpó jɛ́n bó nɔ ba tagba sukpɔ́. Ɖokpó jɛ́n bó nɔ ba singidi mɛ. Ɖokpó jɛ́n bó nɔ ba tagba sukpɔ́. È kplá mi commissaire lobo xo mi. È wlí mi commissaire lobo xo mi. Ẹ fún dọ̀ntó tẹ bọ́ta. Tàbí sokúkọ. Dọ̀ntó tẹ bọ́ta tẹ tẹ. Mi ɖɔ nú commissaire jó mì dó bo. Ní jó mi dó ma yi tɔ́ ce xwé. Ní jó mi dó ma yi nɔ ce xwé. É ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ. É ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ. Oyè! Fún jí wɛ jɛ. É ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ. Mi ɖɔ nú commissaire ní jó mi dó bo. Mi ɖɔ nú commissaire ní jó mi dó bo. Ní jó mi dó ma yi tɔ́ ce xwé. Ní jó mi dó ma yi nɔ ce xwé. É ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ. Nyɛ ma tunwun ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ nɛ́. Mais pourquoi? Nyɛ ma tunwun ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ nɛ́. Nyɛ ma tunwun ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ nɛ́. Nyɛ ma tunwun ɖɔ yɔkpɔ́vú wɛ nɛ́. Vǐ ɔ́ ɖo taille, é ɖo forme, elle est jolie. Bɔ nyɛ ji ná, mɛ̌ tunwun ɖɔ xwe a ɖó 17 ans. Mɛ̌ tunwun ɖɔ xwe a ɖó 19 ans. A nyɔ́ kpɔ́n ní. Un ma bló ná vɛ́ nú mi. Un ma tɛlɛ bló bí wá. Fún díẹ̀ jẹ́ bọ́ tàgbà bẹ́ẹ̀. Jẹ́ fún kẹ̀kẹ́. Commissaire kẹ̀kẹ́. Jó mì dó, jó mì dó, jó mì dó. Mi ɖɔ ní commissaire ní jó mì dó bó, ní jó mì dó má yi tɔ́ ce xwé, ní jó mì dó má yi nɔ ce xwé. É ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ, é ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ, é ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ, é ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ. Mi ɖɔ ní commissaire ní jó mì dó bó, mi ɖɔ ní commissaire ní jó mì dó bó, ní jó mì dó má yi tɔ́ ce xwé, ní jó mì dó má yi nɔ ce xwé. É ma byɔ́ mɛ lɛ́ɛ fún jí wɛ jɛ. Je ne veux pas de problème. Je ne veux pas de soucis. Je ne veux pas de problème. Je ne veux pas de soucis. Je suis un enfant d'un pauvre. Tɔ́ ce ma kplɔ́n mì mɔ̌, nɔ ce ma kplɔ́n mì mɔ̌. David Azanegbe. Kúrú lọ́sọ̀ sẹ́dá mi. Àbáyé. Yòvó yòvó. Sɛ́dá mi a. Sɛ́dá mi. Révélation bá jajo. Koto, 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 kosa, koto. Hey, yo, hey, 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 ya. Hiyo, hey, hiya. Hiyo, koto, hiya. Hiyo, hey, hiya. Hiyo, hiyo, hiya. Nɛ̌ ka bló gbé a jɛ fún mɔ̌ ya lɛ́ɛ? É nǔ ɛ ka kpo ya mɛ. Ɖa tán ɖé nú a wɛ a? Kabí azǎn libli fín a wɛ a? Frawuda. Hee, é ná gbo midɛɛ su mɛ, é ná gbo nyɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ. Ó nyɛ bí ǎ, é se gbo nyɛ. Ó gbo nyɛ, é ná sá gbo mi ǎ. Bí ǎ. Nyɛ bí ǎ. Parce que mi wá mɔ din tɔn, é cí ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖo nǔɖuɖu ɖé ná yě ɖo xwé yětɔn gbe bɔ yě nɔ su vlavla quoi. É sɔ́ yě wú ǎ mɛ. Yě nɔ su dó. 15 ans, 16 ans ɔ́. Ó bɛ́. Énɛ́ ɔ́, vǐ ɔ́ nɔ su bǐ bɔ gbada. Nǔ bǐ ko A ka tunwun ǎ mɛ, Mawu jɛ́n ná sɔ́ hwɛ kɛ mì mɛ, Frawuda. É wɛ zɔ́n han towe ɖokpó ɔ́, han énɛ́ ɔ́ wá mɔ ɖɔ hǔn mɔ̌ wɛ zɔ́n yě nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ jló ná provoquer mɛ mɛ. Ɖó han towe ɖokpó fínɛ́ ɔ́, é tɛ́nkpɔ́n ká mi jí ní vɔ. É tɛ́nkpɔ́n ká bó bló nǔ bǐ káká bɔ mi jí ní gɛ́. Bɔ vǐ ɔ́ nɛ́ mɛ ka ɖó xwe ɖé ǎ, bó ɖo afɔ ɔ́ zé nɛ́ mɛ. Nɛ̌ a ka bló gbɔn? A ɖɔ mì ná sɛ yi kɔn kpɔ́n sín. Voilà que a ko sɛ yi kpɔ́n ɖě, a sɛ yi kpɔ́n bɔ a jɛ kponɔ lɛ́ɛ sín nukɔn bɔ è ko wlí we bɔ wɛ ko ɖo kponɔ lɛ́ɛ sín nukɔn. Papa tɔn nyí gendarme retraité sín. Bó se nǔ bó fɔ́n gǔ. Mɛ hɛn bɔ è wlí we. Bɔ ɖě a jɛ dɔn bɔ è wlí we ɔ́, é jɛ xó ɖɔ jí ɔ́. Vǐ ɔ́ ka ɖó xwe ɔ́ ǎ. Wɛ ná confirmer ɖɔ émí bló ɔ́. Ayi, a confirmer hǔn. Jabi sín déclaration gbɔn vo nú. Mɔfɔtɔn. Mɔfɔtɔn. Àgbẹ̀ bí ẹ tẹ́kọ̀ bó wà. Jẹ́kẹ́. A tɛ bló fɛ lɔ có nù ɔ́. É nɔ byɔ́ mɛ jɛ́n. Ɔ, tinú e gbɔ sakla. Tinú e gbɔ. Tinú e gbɔ, tinú e gbɔ. Owɛ káká bɔ tinú e gbɔ. Yɔkpɔ́ví aɖu mi bǐ ɖo. Aɖu mi vɔ. Káká bɔ. Yovó yovó. Tinú e vɔ. Agbo aja bɛ. Bɛ mi gbé. Agbo aja fúlúfú yẹn gbé. Agbo aja bɛ bɛ mi gbé. Ewo Vanessa Bada. Ewo ya. Akatu. Tagba. Yoni. Ya. Tɔnu hwetí. Agbo aja bɛ bɛ mi gbé. Agbo aja fúlúfú mi gbé. Nyɔ̌nu ɖo xɔ mɛ ɔ́, fí bǐ wɛ nɔ fa. Mɛ ná xo do sa Moïse. Nyɔ̌nu sín xwé mɛ ɔ́, Saka ɖɔ nyi tó gbe nya fí bǐ wɛ nɔ gbélé. Akúndo mi lɛ́ɛ ɔ́, sí tokpa. Alakabi nɔ wán d'é mɛ. Ahɛn. Gǔdo mɛ towe nɔ nyɔ́ kpɔ́n nú mi. Amɔ xá mi a. Zɔnlin towe nɔ fóló mi. Amɔ a. A ɖó ayixa lɛ́ɛ bǐ sésé. Bó ná zé flú gbɛtɔ́ ná. Hwɛ ɖokpónɔ ko kpé. Ma sɔ́ ɖó mɛ ɖé ba. Nú byɔ́ ɖo así towe. Wá zán kwɛ́ ce bǐ nú we. Mi sixú ɖɔ nyɛ nyí yɛyínɔ. A bló káká bɔ un ji nú we vɔ. Un ji nú we vɔ. Un ji nú we vɔ. Owɛ káká bɔ un ji nú we vɔ. Un ji nú we vɔ. Un ji nú we vɔ. A bló káká bɔ un ji nú we vɔ. Ji nú we vɔ bí yɔkpɔ́ví ɛ. A sɔ́ mi tó wa nǔ ɖé ɔ́ ná mɔ. Abǐ o, mǐdɛɛ mǐ ná hun kan ɖo fí ná kɔtɔ́nú lɛ́ɛ, malín malín mɛ din ɔ́, è nǎ xúxú kan ɖo fí. Ló ná kɛ nu dó gbe ce mɛ fí ó kɛ nu dó o Prawuda sín o gbe mɛ. Mǐ ko ɖɔ mi ɖɔ mi jɛ mɛ ɖo togudo lɛ́ɛ é, alǒkan 66 26 44 36 wɛ è nǎ xúxú. 96 89 05 13 ɔ́, è ylɔ́ mǐ kpó WhatsApp kpó ɔ́, mǐ ná yí gbe nú yě ɖo fí. Mɛ e ɖo to mɛ fí lobo ba bó ná kɛ nu dó Prawuda sín gbe mɛ é ɔ́, alǒkan 40 11 17 18 ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ ná gbɔn énɛ́ jí, akɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɛ́. Akɔ yi súnnu lɛ́ɛ ɔ́, 50 52 52 73. Un ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná gbɔn 40 11 17 18 jí. Akɔ yi súnnu lɛ́ɛ ná gbɔn 50 52 52 73 jí. Có mǐ ka ná yi ɔ́, kpɔ́ nú mǐ ayi acɔkpasá ɖokpó klima mǐ atán. Ajɔgbasá. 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 Mi nú ma nyí ajɔgbasá nǔ azědága tɔn. Gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tunwun ɖɔ ayǐhɔ́n ma nyí hwɛ gbe xó ɖé. Papa, voyage ná blɛ́ mǐ ɖe kpó vǐ lɛ́ɛ kpó ɔ́, kɛkɛ́ jɛ́n mǐ ná lɛ́ hɛn sɔ́ yi a? Mama, è dó gɛngbe nú klútɔ́ ɖo Togo lálá ni. Un ko yi jɛ akɔ xá azɔ̌xwé Betrac, Bénin Business Transport Center, bɔ é ko zé mɔ̌to Prado Tens gbɛnjɛngbɛnjɛn ɖokpó, lo sɔ́ chauffeur nyi jí bɔ é ná sɔ́ mǐ káká yi to ɔ́ mɛ, yɔkpɔ́. Anyi, papa, azɔ̌xwé ɖětɛ́ ka ko lɛ́ nyí énɛ́, bɔ é ɖó jiɖe din a? Azɔ̌xwé Betrac e ɖɔ nú we un ɖe é, é nyí azɔ̌xwé gǎnjɛwú ɖé, bɔ é jɔ din xwe tɔn ko sɛ yi, bɔ nǔ e mɛ è dó ɖɔ dó ɖe é wɛ nyí location de tout type de véhicule de transport commun, bɔ é jɛ tɔn mɔ̌to VIP kɛ́ɖɛ́ wɛ. Mɔ̌to Prado ba ɖe a, RAV4 lɛ́ɛ kpódó mɔ̌to 4x4 ɖěvo lɛ́ɛ kpán. Mɔ̌to kpɛví berline lɛ́ɛ lɔ, é ɖó bus ɖaɖagbe ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Kabǐ mariage ná bló hwɛ ɖe, lo ɖo mɔ̌to vɛnvɛn kpɛn, ée mɛ xwi kpó wǎnyínánɔ towe kpó ná zɔn, bó ná ɖo bisou mouillé ɖé lɛ́ɛ bló wɛ lě é ɔ́, yě ɖó Range Rover Velar lɛ́ɛ. Ée mɛ é lɛ́ vɔ́ dó ɖɔ dó ɖe tawun é, é wɛ nyí mɔ̌to mǐtɔn pick-up lɛ́ɛ. Mɔ̌to tɛnmɛ tɛnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ xa dín, bɔ è nɔ xáya é, climatisé kɛ́ɖɛ́ wɛ, bɔ kukuntɔ́ xéɖéxéɖé, chauffeur adǒdó é, ée sɔ́ mǐ ayixa nɔ jɛ ayǐ é kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ wa azɔ̌ xá Betrac ɔ́. Hǔn hwe énɛ́ tɔn mɛ ɔ́, fofó e ɖo yovótomɛ din é, é wá vacances xwe éyɛ́ mɛ tɔn ɔ́, é sɔ́ ná dó zěmijan ɔ́ ɖě ǎ. Azɔ̌xwé Betrac wɛ ná sɔ́ mɔ̌to ɖokpó n'i, bɔ é ná zán káká bó lɛ́ kɔ yi. Bɔ mɔ̌to ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n yědɛɛ nɔ louer a? Ayi, cí hǔn má xo gan nú we. Yě nɔ lɛ́ vɔ́ bló gestion immobilière, kabǐ hwɛ ɖo xwé towe din, bó ba ná recruter gardien, kabǐ chauffeur, éo cuisinier énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ è nɔ dó alɔ mɛ, bɔ è nɔ mɔ mɛ ɖagbe bó nɔ yí dó xwé mɛtɔn gbe. Fítɛ́ è ka dó ɖɔ dó ɖe? Azǐnkan yětɔn ɔ́, é ɖo Kɛ́ndónú. Hwɛ nyí mɛ din bó gosín mɛnɔtɛn, lo xweyǐgbe CGE Le Nokoué. Azɔ̌xwé yětɔn ɖo Maison Adjovi tɔn mɛ, ɖo nǔjlɛ́kpo 50, 50 mètres dó azɔ̌mɛxwé lisinmɛ tɔn Le Nokoué. A nǎ nɔ zɔ din bó kan nǔɖé byɔ́, xúxú alǒkan 58 81 81 81. Ɖěvo e tíin bó nyí 57 57 74 57, kabǐ 41 26 26 26. Énɛ́ ɔ́, yě ka ná sɔ́ ylɔ́ nú we. Azɔ̌xwé Betrac e, Agbǒmɛ nú e mɔ caméra é wɛ mɛ. Sɛ́ Range Rover Velar ɖokpó sɛ́ dó mì bónú má jínjɔ́n mɛ lovo classé ɖo gǔdo bá dó ɖu gbɛ ná week-end ɔ́ mɛ nya nɛ́. What Lion. Tu as déjà entendu ? C'est les vacances avec le concert de la Fondation Gégé Lapino. Oui, sous le parrainage de la Fondation Malèhossou, de la Fondation Luc Setondi Atroko, du PDG Fire Force Guy Woku, de Gessia Bénin SARL, du PDG Fred Simpose, du douanier Alassane Traoré, du PDG du restaurant Le Merlin Fidjrossè, du président Maxime Bacho, du CA de Godomey Igor Alignon, du PDG Augustin Atchoukpevi alias Zang Zang, du PDG Soton Francis Jeffis International et du PDG Tougan Omer. OGL Productions présente le géant concert Fondation Gégé Lapino ce 30 juillet 2023 à la plage de Togbé dans le jardin du Club des Rois de Cotonou à partir de 15 heures. Waouh ! Le géant concert Fondation Gégé Lapino, c'est avec Gégé Lapino. T-Boy, Praouda, T-Gang, Fatih, Tiaf et plein d'autres, également avec les artistes comédiens Afon Tonton, Akpakon le Douanier, Da Ayato. Ticket direct, 2000 francs CFA. Réservation, 5000. Infoline, 97 44 27 69. Avec la Fondation Gégé Lapino, soutenons-nous vivants. Salánɔ, mi ma hún kan nú akɔtɔ́nɔ mǐtɔn e ɖo kan nu lɛ́ɛ é a? Ohun lɛ a sɔ ní maintenant. Kan ɖo nuvo yɔ, yi mɛ ɖé xúxú ɖo fí ɔ́, mǐ ná yí jǒnɔ tɔn kpódɔ alǒkan 66 26 44 36, 96 89 05 13 ɔ́, WhatsApp jí, togúdo sín alǒkan lɛ́ɛ nɛ́. 40 11 17 18 ɔ́, tomɛ fí ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ xúxú ɔ́ mǐ ná yí. Súnnu lɛ́ɛ ná gbɔn 50 52 52 73 jí bɔ mǐ ná ɖo Praouda yɛ ɖo fí. Sakla. Akɔnyɔ̌nu ɖokpó wá kan nu. Akɔnyɔ̌nu wá, akɔnyɔ̌nu wá hun kan. É wɛ hun kan ɔ́ égbé a. Allô? Allô, mlɔ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlɔ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlɔ mì ɖɔ Xɔgbónu sín de ɔ́ nu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Xɔgbónu ɖětɛ́ ka ɖíe din? Xɔgbónu madame Akakpo wɛ. Madame. Akakpo. Oui, sín Tɔri. Sín Tɔri. É ná cɛ nú mi káká mɛ, mi kú dó awǎjijɛ dó nú mɛ. É ná cɛ nú mi. A ɖú we kpɛɖé xwé ɔ́ gbe a? A ɖú we kpɛɖé a? A ɖú we kpɛɖé a? É jɛ ayihún ɖěbǔ wa wɛ ɔ́ tíin dín. Ahɛn. A ɖɔ mì akɛ un dó Praouda sín gbe mɛ fí. Ntɛ́ hwɛ a ɖo ba kanbyɔ́ ɛ? Un ka ɖó nǔ bó ná kanbyɔ́ ǎ, mi dó gbe. Han tɔn ɖětɛ́ a kɔn yí wǎn ná? Bébé ce ɔ́. Ahɛn. Bébé ce ɔ́ hwɛ nyi a? É wɛ mɛɖaxó nɔ xo nú we a? Atín wɛ ato mi a. Hwi lɔ ko. É nɔ xo nú mì dín mɛ. Abi? Abi? Hwi lɔ xo n'i. A ma da tín nú bó vlafo ǎ nɛ́. A ma tunwun ɖɔ concert Lapino tɔn ɖe ɖo nǔ énɛ́ a, bó ɖɔ n'i bó mì wá dɔ̌n mɛ. Mi ná wá mɛ. Prawuda ɖɔ mì nya gba yí tawun ɖo dɔ̌n mɛ. Abi? É ka ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú hwɛ lo kpɛ́ kú wɛ mɛ, é mɛ ɖěvo ɖo fí. Sakla. Bébé nyɛ tɔn ɖokpó ké ɔ́. Mɔ̌ ɖɔ mǐ ɖe bɔ akɔyɔ́nú ɖěvo wá kan nu bɔ mǐ ná yí jǒnɔ tɔn ɖo fí. Akɔyɔ́nú, kú abɔ se a? Oo, mlá mì ɖɔ akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlá mì ɖɔ akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlá mì ɖɔ hwɛgbónu. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Togo taga kpɛ gbɛ kpe ma ɖi lo. Able gán fɔ́sú. É mɔ nɔ xɔ avɔ ɖo axi mɛ mɔ mi ɔ́ xú ná xɔ kɔ calako. Wá cí gɔmɛ gbátɔ́. Gɔmɛ gbátɔ́ Sódégbé xɔ́sú dɛganhutɔ́. Axɔ́sú to dé to dé to cɛ́. Alada xɔ́sú to dé to dé, jimɛ xɔ́sú to dé, axɔ́sú tatrata. Jimɛ xɔ́sú tatrata. Tatrata ma lé mɛ gán ɖa. Lé mɛ gán bó hɛn du mɛ kpata. Ho kpata. Ho kpata. Ho sewu. Aɖɔ Aɖɔ sɛ́nta wa. É ɖɔ jǒ dó mɔ sɔtɔ klinkɔntɔn. Agɛtɛtɛ mɛ. Abi o. Mlɔ wo bɔ fo Rodrigue Béhanzin nɔ tán ta tɔn. Tata privilège. Allô. Ɛ nɔ ma ka. Ma dó gbe nú Prawuda. E gbe towe se yí gbe n'i. Bonsoir, tata. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Ati ma to mi a. Yége. Ati ma to mi a. Hɛn nɛ hwɛ yí wǎn ná. Hɛn nɛ yí wǎn ná. Un ko nǔ káká bó nyi agbo. Eo, hɛn nɛ ya sɔ́ ɖó te nú anǎnú towe. Ege wɛ ná cɛ un ja xwé tɔn byɔ́. Dó gbe nú anǎnú ɔ́ nú mì. Anǎnú dó kɔn nú ma ylɔ́ nyi ce o. Ma ylɔ́ nyi ce o, dó gbe n'i. É bɛ o, é se bǐ, é bǐ bó bǐ fɛ. Bó ɖɔ slá nɔ dó gbe n'i. Bó ɖɔ é kú dó ayi sɔmɔ. Bɛ̌ xɔ é wɛ ná mi kpɔ hun bɔ hun o lan ce mɛ fí. Ɔ gbǎ cɛ bɔ un ɖo awǎjijɛ mɛ. Eo, un ja xwé tɔn byɔ́. Bó dó gbe nú yě mɛ e nɔ dó awǎjijɛ mì ɖo Privilège ɔ́, Kava fɛn Privilège ɖo Káláví fínɛ́ é ɔ́, dó gbe nú yě mɛ bǐ. O kɛ mi wɛ a? Yě mɛ nǔɖé nǔɖé nɔ wá fínɛ́ dó gbe nú. Nya ce Toussaint. Dó gbe nú nya énɛ́ nú mì. Azɔga. Anokulɔ. Anokulɔ. Énɛ́. Dó gbe nú yě bǐ. Laurent Vitɛyi. Énɛ́. Mɛ Laurent. Mɛ ná xɔ a? Énɛ́. Sún glegbe nɔ. Sún toja. Dó gbe n'i. Yě fínɛ́ wɛ a? Yě mɛ e ɖo Privilège ɔ́ hɛn ɖó te ɛnɛ mɛ. Nɔ xwí jɛ te ní amɔ̌ nyi kpó Prawuda kpó bǐ ó fínɛ́. Dín a cí xwí wɔ Prawuda dó han nú we. Cí xwí. Prawuda. Dó atín lɔ nú mi. É wɛ dǎwe lɔ ba tó mi. Énɛ́ mi bó ɖɔ Prawuda ní ji han ɖokpó nú mi. É yá ji han ɔ́. È nɔ bébé ce ɔ́, bébé tɔn ɖokpó gé ɔ́, atúnɔ nyɛ yí wǎn nú we a. Awo. Yeah. Xɔ́ntɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖɔ nú mì ɖɔ un sin ɖɔ nɛ hǎ. Aga. Ati wɛ a, Privilège, ati wɛ a. Nɔví ati wɛ a, ati wɛ a. Ìyá dé o. Yé gégé. Ní sá ɖé amɔ̌ mi ò dɔ́ din. Sakla ati wɛ a to mi a ɖɔ mɛ. Axo mɛ. Kabǐ mɔ̌ bló wɛ ka ɖe nǔgbó a ya? Un ji nú é gbɔ ɖɛ axɔ aɖe xó nú mi aɖe ɖɛ mɛ. Ɖěvo tíin bɔ è ɖɔ jí ɖé yɔkpɔ́ yɛ aga bo yí děkín. Catɛnɛ. Awɔ Prawuda xulɔ kpé wú mɛ. Akɔtɔnɔ xúxú kan ɖo fí ɔ́, mǐ ná yí jǒnɔ yětɔn ɖo fí, mǐ ko ɖɔ mi ɖo alǒkan 40 11 17 18 nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná gbɔn énɛ́ jí. Súnnu lɛ́ɛ ɔ́ 50 52 52 73. Awo. Seke Prawuda. Bébé yɛ tɔn ɖokpó ké ɔ́. Yé ya yo. Atúnɔ yɛ yí wǎn nú we. Je t'aime très fort, très très fort. Xɔ́ntɔn lɛ́ɛ bǐ nɔ lɛ́ nú mi. Aka wá hwɛ nɔ. È ɖɔ yɛ ɖɔ Tata Privilège. Beyoncé Amel. Wakúnɔ si mɛ o. Énɛ́. Akúnkún asú xwé o. Asú xwé ɔ́ vɛ. Nǎjinɔ Avaligbe Judith ɔ́, é ɖo to jí égbé. Tata Judith a? Ɛ sí hwɛdo. É wɛ. Bàbá ló dé lɛ. Xɔ́ntɔn lɛ́ɛ nɔ ɖo fínɛ́. Akɔ e súnnu ɖokpó wá lo a? Akɔ e súnnu ɖokpó wá bɔ sí a? Bonjour, Sidaga. Oui. É kú dó gbada. Gbada ní kú nɔ ɖo fí mɛ. Mlá mì ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlá mì ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlá mì ɖɔ tɛnɔ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Mi kú dó gbada. Bo mlá tɛnɔ kpɛɖé mi. Ɖɛnɔ myɔmyɔ. Ɖɛnɔ wɛ ɖɔ a? Ɖɛnɔ wɛ mɛ. A bo mlá ɖɛnɔ kpɛɖé mi. È ɖɔ abi abo jo e. Asɔ tama xɛ na. Asɔ tama xɛ na. Ɖěvo cí mɔyi mɔyi nɔ. Gbaja gbaja nɔ. Akwɛ ami wɔn selúselú nɔ. Akwɛ osu góngón we. Òhwan e. Òhwan jojo. Òhwan jojo. Jojo. É vɔ, á cɛ nú we. Nɛ̌ hwɛ kɔn nɔ nyí? Má dó gbe nú Prawuda ɖɔ é kú dó gbada. Nɛ̌ hwɛ kɔn nɔ nyí? Yá kɔn nyí. Má dó gbe mɛ bǐ ɖo agbasa, mi kú dó azɔ̌ mitɔn, Mawu ná dó nú mi. Ɛ á cɛ nú hwlɔ, nɛ̌ hwɛ kɔn nyí? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Ama Dotonu. Ama Dotonu. Oui, bon, ylɔ́ mi sín Ayijɛdo. Ayijɛdo, fí wɛ hwɛ ɖe a? Mawu, han tɔn ɖě jí bó ɖɔ égbé din ɔ́, un ɖo mɔ̌to ce mɛ. Mawu kló. Mawu kló. Nú flín han énɛ́ ɔ́, sɔ́ gba mi tawun. Ɔ́ víví nú we a yě? É nɔ víví ɖó nyɛ ɖésú ɔ́, tracé tán lɛ́ɛ bɔ un wá kpɔ́n bó se han lě ɔ́, é nɔ byɔ́ lanmɛ káká bɔ é nɔ kwɛ́ sú nɔ ná wó bló han. Abi? Ná wó bló han. A ka ɖó gbe a? Kwɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nɔ bló han mɛ, gbe lɔ. Bó dó han ɖokpó má kpɔ́n, dǒ kpó gbe towe kpó má kpɔ́n ɖo asi jí. Nǔ e gbo hwɛ ɔ́ ɖɔ ɖě dó han mɛ má se. Nǔ e gbo mi ɔ́. Improvisation. Hwi lɔ ɖɔ ɖě dó han mɛ má se. Nɔ ce Mawu tɔ́. Nyɛ ce wá ná kpa nyǐ towe. Nɔ ce Mawu tɔ́. Jɛ wɛ ɖo axɔ́sú mi lɛ́ɛ jló ná dó kpɛ́. Zǎnzǎn tɛɛn bɔ nyɛ fɔ́n sín zan jí. Ɖuɖu jló mi lɛ́ɛ ma mɔ ɖu. Mi nɔ sɔ́ mi, avo nɔ blá mi. Jǒnɔ Mawu jalé bó wá dǒ ná. É byɔ́ lanmɛ kpɛɖé ní jɛ. Gbɔ wé a nɔ ya. Mi a ɖɔ kɛ aleluya ɖo efi. Aleluya, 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 aleluya. É ná cɛ nú hwɛ lobo ná kpɔ fí ɖokpó ayi. Mɔ mi nɔ va kɔtɔ ɖěvo wá kan ɖo fí ɔ́, mǐ yi jǒnɔ tɔn. Allô? Bɔ se a? Mlɔ mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mi mlɔ mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mi mlɔ mi ɖɔ wɛgbóví ge ɔ́ mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Mi kúdó nǔwiwa lɛ́ɛ. Oo. Bó kúdó zǎn. Oo, zǎn ní kú nɔ. Mɔ ɖé ma dɔn wán wɛ. È se gbe ɔ́ tunwun, mɛ we ma ɖó gbe yɛ ɖo xlá jí fínɛ́. Claude, un dó gbe nú we mɛ. Oo, un ɖo gbe mitɔn se wɛ bó ɖo yǐ dó awǔjǔ mɛ wɛ. Mi kúdó zǎn. Mi lɛ́ nǔwiwa lɛ́ɛ jí xláxlá. Un wá gɔ̌n towe mɛ, Plawuda. Azɔ̌ menuiserie ɖě mi ka ɖɔ mi dó bɛ̌ ná bǐ bó wé bó nɔ han wɛ a, alǒ nɛ̌ wɛ nyí gbɔn? Ó ɖɔ mi kún fó hǔn, ó ɖɔ mi kún fó sín. Ó ɖɔ mi kún fó azɔ̌. Ɖě mi ma fó ǎ, mi ka ɖo tamɛ ní ɖɔ bó ná ɖó diplôme énɛ́ vivɔ a? Nú mi yí gbe ma ná gɔ́ alɔ nú mi ɔ́, nǎ yí diplôme ɔ́ hǔn. Énɛ́ ɔ́ ní nɔ fínɛ́ wɛ mi nɔ fínɛ́. Wegɔ́, wegɔ́, kwɛ́ kpɛɖé kpɛɖé ɖě mɔ mi ka ɖe énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ka ɖo tamɛ ní wɛ bó ná ba nǔɖé bó ná ɖó miɖée lɛ́ɛ ɖésú alǒ mi ná zán kwɛ́ dó jɔhɔn mɛ wɛ a? Mɔ̌ wɛ mɔ ɖo kikanbyɔ́ mɛ. Atɔngɔ́ ɔ́, fítɛ́nu wɛ mi ka nyí? É yi zaan. É ná cɛ nú we. Mɔ ɖɔ kɛsín gbɔn gǔdo wɛ, kɛsín akanbyɔ́ mɛ mɔ Plawuda ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mɛ. Mɔ ɖɔ é wá wlí mǐ ali xo. É wá wlí mǐ ali xo wɛ. Agbǒmɛnu wɛ ni, Agbǒmɛ, Dazunmɛnu wɛ bɔ nya ce Ajaxo, nya sɔ radio Carrefour ɔ́ fó ataví tɔn wɛ. Bɔ un gbɔ yɛ kan tɔn bo yi kan xwé byɔ́ ɖo ahantúnxɔsú kpɔjítɔ́ dodo nǔ ce wɛ ɔ́. Yi kan xwé tɔn byɔ́ ɖo Asianu kɔ ná ci nɔ mɔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, nǎjinɔ Axwéfá Ɛma ɔ́, é ɖɔ mɛ jí ɖé hwɛdo sín yɛkan mɛ wɛ émí ɖe, lobo ka ko nyí zǎn ná dó ayǐ nɔví wɛ émí, ye dó gbe nú Plawuda ɖɔ jí ɖé ná cɛ ní. Mawu kló le hǔn ɔ́. Han fún jí ɛ jɛ ɔ́ ba mi lɛ́ɛ. Mawu kló le PVP, mi sɔ́ han élɔ́ ɖó te n'i ɖó éyɛ́ wǔvɛ́ mɛ gbɔn dín ɖe ga ɛnu é ɔ́, mǐ mɔ yi Mawu ma ka kló ǎ ɔ́, é ná ɖo nukún mɔ jɛ wú wɛ ahǔn zědaga. Mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ gbɔn fí bó ɖɔ jí lé, é ma ké awu mɛ, Mawu wɛ nɔ wa azɔ̌ tɔn lɛ́ɛ gbɔn mɔ̌. A nyí gbɛtɔ́ bó ɖo wɛn lǐ bó hwɛ ma ka xo wɔ̌n mɛ ɖé bó ma kwɛ́ towe ǎ ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mɛ ɖé a jɛ ajo dó we bó wló alɔ dó gǔdo nú we ɔ́. É ná jɛ we jɛ wɛ. Ó Mawu kló PDG. Ɖě tɔ́ ɖɔ ná jɛ yě ɖe. Bɔ gbɔ yɛ katɔn bó yi dó gbe nú nya ce PDG, le Pacifique. Abi. Sɛ sí to gba. Mɛ ɖaxó Hwezo, Hwezo Luikɔ. Luka kaka. Dó gbe nú Hwezo Luikɔ. Mawu kló. Gbɛ gbugbɔ. Raoul Agbacigán é ɖɔ lé mǐ ní dó gbe nú Plawuda nú émí lé mí lɛ́ ɖo tó ɖó mǐ wɛ sín Aglá Agɔngo mɛ, mǐ dó gbe n'i. Ataví towe Georges Pompidou ɔ́, é ɖɔ mɛ jí lé mí ɖo wɛn kplá wɛ tɛn mɛ bɔ Janɛti nɔ ná nǔɖuɖu émí din bɔ mí ɖe kɔn. Bɔ mí ɖe kɔn bɔ mí kpé kpo sisi ɛ. É ná cɛ n'i. Bɔ un gbɔ yɛ kan tɔn mɛ bó yi dó gbe nú nya ce énɛ́ ɔ́ ɖɔ Ajaxá Timothée ɔ́, yi dó gbe nú nya mɔ̌hunkɔtɔn sín Ojajo. Kpódó nya ce énɛ́ ɔ́ ɖɔ Massa Tɛzéro. Vulgarisateur wɛ yɛ nyi òfin nɛ́ sín. Ah, vulgarisateur wɛ ní. Nya ce dá xɔ xɔ́ntɔn nɛ́ sín. É wɛ, é wɛ. Bɔ un dó gbe nú nya ce énɛ́ ɔ́ Massa Tɛzéro. É nyí alɔnu mi é ɔ́, mǐ dó gbe n'i. Massa Expédit Ahwanná, mǐ dó gbe n'i bó ɖɔ ní kú dó tó ɖó mɛ. Nǎjinɔ mǐtɔn Danví ɖě Mirabel ɔ́ ɖɔ mɛ jí lé ní dó gbe nú Plawuda nú mì, mì ɖɔ jí lé Káláví wɛ mì lɛ́ ɖe, akɔ yi súnnu kú abɔ se a? Oo, ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Mǐ ní wú dɛ̌dɛ̌ mɛ. Yě sisi ɛ. Nɛ̌ mi kɔn nɔ nyí? Mɛ nyí Adɔwú Abu sín Aglá kan mɛ. Aglá mi lɔ ɖe a? Aglá wɛ mi. Mi tunwun sɛ́nú ɖě ahwangan sí é kpacɛ ná zɔ̌ xwé sɛ́ ɖo alisá lé a? A tunwun fí e nǎ sɛ́ we dó é a? Nǎ sɛ́ we dó Aglǎkplo mɛ. Ka ɖo fó fínɛ́ ma dó gbe nú nǎjínɔ ɖokpó mi, éyɛ́ ɔ́ coiffeuse wɛ n'i, bó ɖɔ un jlé nǔ wa yɛ ɔ́, lémi lɛ́ɛ ná dó alɔ. È nɔ ylɔ́ nǎjínɔ ɖɔ Azěngbo Lydie. Dó gbe n'i nú mì. Mi ɖɔ mi á kan ɖě byɔ́ hansinɔ ce ɖo fí. Un dó gbe nú nɔví ce Paula bó ɖɔ ní kú dó azɔ̌. Kú dó han tawun ɖɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ gosín dɔ̌n. É gosín Dazun mɛ, nyɛ ka gosín Muyɔn, Somajɛ, Sɛsɔxwé. Aa, éo, ali ɖokpó ɔ́ jí wɛ. Goudron wɛ dín fa gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ lɔ jí. Ayi sa ko yi Sakɔn. Sakɔn. Somajɛ, Sɛsɔxwé. Muyɔn. É nɔ nyí Muyɔn tɔn. Un ɖɔ nyi ɖɔ má kan jɛ lɛ́ɛ byɔ́ bléwún. Byɔ́. Ɖɔ sín hwenu ɖě é bɛ́ hanjiji din ɔ́, nǔsɛ́kɔ́n vɛ́ wǔtu tɔn, nǔsɛ́kɔ́n vɛ́ n'i, kabǐ hansinɔ ní ka sɔ́ afɔ ɛ mɔ̌ vlavo ɔ́, nɛ̌ mɔ̌ é ka hɛn ná bló gbɔn? É nɔ ji han dó mɛ a jí? Yě mɛ jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, mɔ ɖɔ ényí wá cí yě ná cí ɔ́, xomɛsin ɔ́ nɔ wá. Clash, é nɔ bló clash ɖo yěɖée mɛ é. Xomɛsin ɔ́ é nɔ wá. A tunwun nǔ e nǎ kanbyɔ́ we a? A ko kan nǔ towe byɔ́ kpé a? É kpo kpɛɖé. Hansinɔ kan ɖěvo byɔ́, ní kan ɖěvo byɔ́. A lɛ̌ kan ɖěvo byɔ́ a? Ɛɛ, ya kan ɖěvo byɔ́. É ya bo zɔn mì. Bó ka ɖɔ nǎ kanbyɔ́ bó ɖɔ han e é ji bó ɖɔ fún jí wɛ jɛ é ɔ́, ɖɔ nɛ̌ é ka nyɔ́ tawun bó kpa han énɛ́ ɔ́ tawun? Nɛ̌ é nyɔ́ bó kpa han tawun é wɛ un to jí nǎ é. Mi ɖó nǔkanbyɔ́ ɖěvo a? É nyɔ́, é ná cɛ nú we. É ná cɛ nú mi bó kpɛ́ púpɔ. É nyɔ́, merci beaucoup. Oh, akɔ e súnnu ɖěvo wá kan nu. Allô? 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 Mla mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mla mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Bo mla mi ɖɔ xwɛgbónuví xé ɔ́ ɖo. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Mi kúdó lě hwenu. Mi kúdó nǔ wa bó kúdó émission. Xwɛgbónu a sí mlá xwɛgbónu ɔ́ kpɛɖé mì a? Xwɛgbónu ɔ́ ɖi ka mɛ. Abi. Ɛ a cyán ɖěɖě mɛ bó ɖɔ kpowun wɛ ná nyí mɛ. Má mi bɛ̌ ganmɛ wá ná vɔ. É nyɔ́. Ɛ ka wó ɖɔ kpé lɔ a? Hǔn gbɛ ka tɛ́ dó gbe nú xwɛgbónu e tó jí bǐ. Ee nɛ. Ɛ nyɔ́ xú. A ɖɔ mì a kɛn tó nǔ wa mɛ. È nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Azéŋgbo. Azéŋgbo ɖětɛ́ ɖíe? Crespin. Crespo Popo. Un ka xwé ce fí ɔ́. Ee wɛ nya cɛ nú we. Fítɛ́ ylɔ́ mǐ sín a ɖe? Un ɖo mi ylɔ́ sín Godomɛ wɛ. Godomɛ. Ahan. A ɖɔ mì a. Má ɖɔ nǔ dó Prawuda. Prawuda sí ɖo plateau ɔ́ jí bónú un gbɔ fɛ́n xo dó ǎ mɛ. Ahɛn. Ɖo atɛ́nkpɔ́n bó kɛ nu dó gbe tɔn mɛ. Ahan. Ɛ ná cɛ n'i. Kpódó vǐví e dó nú to yɛ wɛ ɖe. É nyɔ́, é ná cɛ nú hwɛ lo kpɛ́ kúkú ná ɖɔ nú é ɖɔ hwi ní dó gbe nú nya ce Loko Christian Ajémiɖa nú mì. Han tɔn ɖětɛ́ a kɔn yí wǎn ná? Ah, Prawuda sín han e nyɛ yí wǎn ná bɔ é nɔ dó vǐví lanmɛ nú we. É nɔ dó courage nú mì é wɛ nyí Mawu kló ɔ́. Mawu kló. Ɖó nú ɖěbǔ ɖo xíxá wɛ gbɛ fí ká bónú a sɔ́ han tɔn énɛ́ bó se lě ɔ́, é nɔ mɔ ɖɔ è ɖo afín ɖɔ dosú gudu nɔ kɛ́n afɔ bó ɖɔ. Gbɛ nukɔn. É jɛ́n cí kpɛ ce lɔ ka yí wǎn ná. Kabi. É ná cɛ nú we lobo kpɛ́ kúkú. Mawu kló bɔ mǐ ná sɔ́ han mɔ̌hunkɔtɔn ɖó te nú. Eyɔ́. Eyɔ́, mǐ akplé ɖo xuta nɛ́ mɛ. A ma tunwun ɖɔ é jǎwe xuta ɖo Lapino gɔ́n a? Ɛ ɖo samedi wɛ a? Dimanche. Ɖo dimanche. Ɛɛ. Gan nabí mɛ ka ɖe din? Aa, nǔ énɛ́ ɔ́ bɛ́ sín gan 3 mɛ. Mǐ dó gbe nú we. Mǐ sɔ́ han élɔ́ e ɖo dǐndín ɛ ɖó te nú PDG mǐtɔn Calixte Libla. Calixte Libla ɔ́ ná sɔ́ han ɔ́ ɖó te n'i ɖɔ mɛ jí ná cɛ n'i. Lobo gbɛ kúkú Akɔyisúnnu. Mɔ̌ ɖɔ mǐ ɖe ba Akɔyisúnnu ɖokpó akan nú mǐ ná dó do n'i ɖɔ é ní kú abɔ se a? Mla mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mla mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mla mì ɖo akɔ do akpala lɔ ví hɔnmɛ nu bo. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Awo bobo. Awo baba. È a kán. Wɔti wɔti tɔn è a kán. É kpɛn. È a sɔ́ zun gbɛ. Anpole. Dó zɛ̌ do. Dó gbɛ do ni. Má se kú. Má se kú yaka. Má se kú. Má se hɛ. Má se hwɛn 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 hwɛn. Má se tukɛ tukɛ tukɛ. É ná wɔ ayé. É ná tún ayé. É ná wɔ ayé. É ná tún ayé. Abi o. Yɔrɔ gbɔn akpɔcɛ mɛ. Yɛ fi gbɔn akpɔcɛ. Tó tɔ la mɛ. Abi o, é ɖɔ tɛgbɛ tɛ fi yɛ sín. Nya nɛ́ bɔ mi ɖe kɔn. Agbo yětɔn xɔ akpa mɛ. É xɔ akpa bɔ entraînement ɔ́ bɛ́ agbo ɔ́ mɛ dě. Abi o. Yě ko. Nɛ̌ ka ɖe gbɔn nya? Avɔsɛfu ɛ ma ɛ wɛ wa hun xwɛ awɔnlin bo hun wá zan ná mɛ. Glo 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 glo, a mɔ mǐ hún din gbɔ. Din gbɔ, din gbɔ, din gbɔ kpowun. Glo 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 glo, a mɔ mǐ hún din gbɔ. Abi o. Ya, ya kwábɔ. A ɖɔ jlé mì a kɛ nu dó Praouda gbe mɛ ɖo fí. Un ɖɔ nǎ kɛ nu dó Ahannudakpanɔ ɔ́ sín gbe mɛ. Bó ɖo akɔ nɛ́ bó akɔ yomɛ nɔ mɔ ɖe. Yeke. Yeke. Ere nǔ fanfa wa ɖɔ mɛ ya biɛ. Nya o, mɛxó ka tó ɖó mɛ ya kan flan ɖo aɖɔ wɛ. Collègue towe fí bó alɔ sɔ́ nú wɛ gbɛ mɛ. Arafat. É ɖɔ yi tó gbe nú gǎn mǐtɔn nú émí. Arafat. Arafat. É ná cɛ nú wɛ ɖó nǔ e nǎ tó ɖɔ n'i wɛ nyí ɖɔ é nyí hansinɔ lo tunwun nǔ e to ɔ́ yí wǎn ná é. Ényí a nyí hansinɔ bo ma tunwun nǔ e auditoire towe yí wǎn ná é ǎ, énɛ́ azɔn wɛ. Éyɛ́ yí wǎn ná, nyɛ ɔ́ han tɔn bɛ́ ɔ́ nɔ jó nú wa bǐ dó ɔ́ mɔ. Han tɔn ɖětɛ́ hwɛ ka yí wǎn ná tawun bɔ é nyí han towe préféré? Nya, han, un ka sɔ́ ɖɔ han xó din a? É ɖě ɖɔ jɛ fún jɛ jɛ ɔ́. È tunwun ɖɔ jɛ a yí wǎn ná sí. David, David, ó gbo e kpɔ́n. Ó koklo a. Ayi, nǔ e ɖɔ ɖe ɔ́, súnnu ɖé, à moins que a mɔ nɔ da ayihún ǎ jɛ́n ma gbo we ǎ mɛ. Abi. Abi mɛ tɔn nɔ wá fɔ́n hweɖénu mɛ. Abi. Àmọ́ towe kpo hwɛ yɔ a ma yi. Towe kpo hwɛ yɔ hwɛ yi commissariat wɛ a? Tó mǐtɔn ɖě lɛ́ɛ ɖě sɔ́ kpé kan bó ylɔ́ ǎ mɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú lo gbɛ́ kúkú. É ná cɛ nú yɔ̌yɔ́ yaɖéyaɖé ɖé lɛ́ɛ ɖe tɔn din é. Abi. Nɛ̌ han énɛ́ ka ɖɔ nya nɛ́? Han yɔ̌yɔ́, nɛ̌ é ka ɖɔ? Nya nɛ̌ ka flín, nya mi flá mi. Aca tɛ́ nɛ́? É ɖo aga gblégblé. Aga gblégblé. É ɖo aga bó yi jɛ kí é ɔ́. Aga gblégblé. Ɔ̀kan ká kɔ ìṣòro dé sọ́dọ̀ ìnáwó aga gblégblé nɛ́ mɛ. Abi, ya, Praouda lɔ ka te kpɔ́n mɛ. Praouda ɔ́, nyɛ ta sɔ́ ɖó te din bo hun mɔ̌to ce sɔ́ mì dó nuvo ayi atɔ́ ɖé sín nukɔn fí bɔ tó ɔ́ bǐ wɛ fi jɛ. É vɔ, dó gbe nú yě mɛ bǐ nú mì. Ayi atɔ́ ɖé a ɖe din a? Dó gbe, dó gbe PDG ɔ́ mi bó dó gbe nya ce nɔ nyí Loxa Hweɖé. Loxa Hweɖé Moïse ɔ́. Bó dó gbe nú Psaume 1 verset 3. Ahɛn. Psaume 1 verset 3, éyɛ́ tɔn a. É nyɔ́ han fínɛ́ ǎ mɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n jeune parrain, jeune parrain nya ce Ajaxo ɔ́. Jaxo ɔ́ Fɔlákɛ́ Yimo. Dó gbe ní su tɔn nɔ jlé. Dó gbe ná gbɔn mɛ bǐ nɔ jlé ná cɛ. A tun mɛ a dó gbe mi, a dó gbe nú Prisca la joie mi, a yi gbɛ kɔn bó yi dó gbe n'i. Bó dó gbe nú Prisca la joie. Akɔyɔnu ɔ́ sín jǒnɔ ɖo fí. Akɔyɔnu kú abɔ. Allô. Allô. Lamine. Lamine akɔ ce. Yɔyɔ, mɛ yɔyɔ ní mɛ. Ka hún mi bo xo ní dɛ̌dɛ̌ kú abɔ sí a. Xo ní dɛ̌dɛ̌ jǒnɔ ɛ. Xo ní dɛ̌dɛ̌ jǒnɔ ɛ. Xo ní dɛ̌dɛ̌ jǒnɔ ɛ. Kú abɔ sí a. Allô. Oh, Lamine akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce ɖo fí. Lamine akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Lamine Bajavi Somɛnu. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Baja ɖě tɛ́ ɖíe? Bajavi Somɛnu, mémé Gigi Béatrice. Ahɛn, mémé mɛ. Gigi Béatrice. Ah, Gigi Béatrice. Nyi lɔ sín Kajɛwɛ. Kajɛwɛ mi ɖe a? Un xwedó mi wegbe. Ahɛn, kú abɔ. Oo. Lamine Bajavi Somɛnu. Ahɛn. Ba ɖɔ mì a kɛ nu dó gbe mǐtɔn mɛ égbé. Ɛɛ, ɖɔ ná kɛ nu dó gbe mǐtɔn mɛ. Ahɛn. Praouda mǐ yi égbé mɛ. Praouda sín gbe ɔ́ jí mi din. A jlo ná kan ɖě byɔ́ a? Nɛ̌ mi ɖɔ? A jlo ná kan ɖě byɔ́ a? Ɛ ɔ mɛ, bébé ce ɔ́ jɛ́n nyɛ nɔ yí wǎn ná. Abi. Mémé lɔ yí wǎn bébé ce ɔ́ ya, tɛ́ ɖɔ mi a ɖe? Ah. Nǔ énɛ́ ɖó xwe, é ɖó xwe a ɖɔ mi ɖe a? Bɔ un ɖe ká wɛ a? É ná cɛ nú mi tɛ́ lo gbɛ́ kúkɔ. Bɔ è ka ná dó gbe nú Bajavi Somɛnu e ɖo tó jí lɛ́ɛ bǐ. O nya ce, o docteur ce, o Kpétékúsɔ ɔ́, ná ɖɔ nǔɖé ɖɔ mɛ ce ní kú dó azɔ̌ tɔn, kú dó azɔ̌ lɛ́ɛ bǐ. Lo ná yi o Xɔgbónu acacɛ dó gbe nú nǎjinɔ e nɔ nyí o nǎjinɔ mǐtɔn e nɔ nyí Asɔgba Noélie é ɔ́, PDG La Ruche. La Ruche. La Ruche nɛ́ mɛ. É ɖɔ mɛ ce nyi tɛ́nkpɔ́n kplá Praouda wá nú émí lé tenue tɔn ɖokpó ɖo émí sí, ná dó gbe ní lo gbɛ́ gúgɔ ɖɔ ce ná cɛ n'i. Akɔyɔnu kú abɔ se a? Lamine akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Lamine akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Lamine ayi nú wa jɛ ayi dó. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, ayi nɔ ɖě tɛ́ ka ɖíe? Ayi nú wa jɛ ayi dó ayi dó o xó o. Nɛ̌ mi kɔn? Nɛ̌ mi kɔn nyí? Nɛ̌ mi kɔn nyí? Mɛ sɛ petit nǔ atín. Ah, nǔ atín. Nǔ atín. Nǔ atín Kamako. Ah, Glexwé agbangba. Dó gbe nú nya ce nǔ atín o e ɖo o France é ɔ́. Kpódó ministre mǐtɔn nǔ atín Alain Fortuné ɔ́. Mɛ ná xɔ yi jǒnɔ jɛ ayi sɔn mɔ bɔ é bɔ wǔ ɖěbǔ a ná dó gbe ní su tɔn ɖɔ jɛ ná cɛ n'i. Kú abɔ, a kɛ nu dó Praouda gbe mɛ fí. Alo? Wě ɖɔ yɛn ɖe fí ɔ́, xó ɔ́ bǐ ɔ́ nɔ kpa lɛ́ɛ yi yɛ mɛ ɖó yě nɔ sisi yɛ dɔn bɔ. Mawu gbɛ́ acɛ. Ná wá sɔ́ tó yi tó nú mì ɖo fí bɔ ná dó gbe n'i. Ayǐ nɔ énɛ́ ɔ́, é sun kan bɔ ná dó gbe n'i bó ɖɔ jí ní dó gbe nú Betrako xɔ́sú ɔ́ nú mì. Nya ce nɔ nyí Ògǐ Omowǐ Kɔkpamɛ, é wɛ kpacɛ nú Betrako sín azɔ̌xwé ɔ́. Mɔ̌ wɛ mǐ ɖɔ bɔ Akɔnyɔnu. Akɔyisúnnu bo kú abɔ. Na mi dó ya gbɛlɛ. Mi yɔ ganjí mɛ. Mi ɖe wú. Mi lɛ mi ylɔ́ mi sɔn Akpákpá kan mɛ. Tɔma Dǎcagbe ɔ́, Dǎcagbe ɔ́. Ylɔ́ mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ ɖo fí. Ɛ ná cɛ mi bawo. Nyɛ ma ɖó habitude mɔ kɛ un ɖó gbe mitɔn mɛ ǎ. Un ka tɛ́ ɖó kan lɔ go káká mlɔ mɔ. Awo mɔ égbé din. Gbɛtɛ́gbɛ ɖé mi yí Gégé Lapino, hun dín kan lɔ ká ɖibla ví asi. A ɖo tó gbe ɔ́ gbe a? Mǎ blɛ́ mi ɖó yi ɖe. Énɛ́, hun ná kpɔ́n yɛ kan towe mɛ, má kan ɖě byɔ́ ba ayi gbe ná tlóló mi adájɔ we. Gégé Lapino ɔ́, é bɛ́ han din é xwe nabí ká ɖíe? Nǔkanbyɔ́ nukɔntɔn nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, má kan nǔ ɔ́ byɔ́ nú agbǎta mɛ din wú ɖɔ nú mì. Wegɔ́ ɔ́, han tɛ́ han nukɔntɔn é bló é ɔ́, album ɔ́, nɛ̌ nyǐkɔ tɔn ka nɔ nyí? Lapino é bɛ́ han yi din ɔ́, xwe 12. Xwe nabí? Xwe 12, 18 ans. Année ɖětɛ́, année ɖětɛ́? É bɛ́ han ji ɖo année 2000. 2002, année 2002. É nyɔ́, bɔ han nukɔntɔn ɔ́, nɛ̌ nyǐkɔ tɔn ka nyí, album ɔ́, nɛ̌ nyǐkɔ tɔn ka nyí? Han nukɔntɔn ɖě è nyí bɔ é ji wɛ nyí Tlin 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 wo san. É nyɔ́, éo mǐ ná hun, ényí ɖɔ a ɖo acɔ́ mǐ ná ylɔ́ nyǐkɔ towe, nɛ̌ nyǐkɔ towe ka nɔ nyí? Má bo ylɔ́ nyǐkɔ já mi, nyǐkɔ ce ɔ́, ma nyǐkɔ búbú ɖé nɛ́. Nyɛ ɖɔ, yě ylɔ́ mì ɖɔ Pierre Mimose ɖe Peter Hɔnganɔ. Peter, Peter. Hɔnganɔ, wɛ. Hɔnganɔ. Gbe ɔ́ gbe su hun vɛ̌ flín mì mɛ. Sɔn Akpákpá kan mɛ, éo, mɛ xó ɖɔ lɔ sú mi tɛ mɔ Lapino bo kanbyɔ́ mì lɔ sú Peter Hɔngan sɔn Akpákpá kan mɛ, mɛ lɛ́ɛ ma tɛ mi. Ok. Ale mi tɛ mɔ Yamaku Klisi mɔ. A tunwun Acugbe Dosu Pascal a, Ciseaux Magique Création. Ciseaux Magique ɖě to, yě to ya gbe dɔn. Énɛ́ protestant sín vɔ̌ mɛ. Byɔ́ vɔ̌ mɛ ɔ́, fí e agɔntín nukɔntɔn ɖe, fí atelier tɔn ɖe nɛ́. Nyɛ tɔn dó kɔ awu bo ná fi mi zé mɔ. Sra nɔ nyɛ xɔ silipu nɛ́ ma ɖe anɔ dali nya mɛ. É wɛ, nyɛ nɔ tɔ dó kɔ mi nɛ́. Mi tɛ mɔ wɔ complet lɔ sú mi o mɔ mi. Sra xɔ yi jlɔ̌ ce din có un wá fí bɔ ná dó gbe ní sɔ́ sɛ́ dó. Nyɛ, mi mɔ nyɛ ɔ́ sú ná ɖɔ nǔ dó mi ba wo tó nyɛ ayatɔ́ gbɛdɛ́ wɛ nyí bó nɔ ba yi ná sú kplobɔ́tu lɛ́ɛ. Mi ɖó nǔɖé ba kanbyɔ́ a? Mi ɖó nǔɖé ba kanbyɔ́ a? Mi mɔ mi awɛ lɛ́ɛ ná dín mi awɛ lɛ́ɛ mɔ dandan dandan ɖo Mawu sín nyǐkɔ mɛ. É ɖó xɛsi ǎ, ɖo fí nú we. Mawu ná mi nǔnywɛ́ lɔ bɔ é kpé zé bo gbajɛ. Amǐ o. Mi mɔ ɖɛkpɛ ɖé ɖo mi ɖe mɛ. Mi ɖɔ nyɛ ɖɔ Mawu mlɔ wa ɖagbe ná mɛ bɔ yě zɔ́n nɔ nɔ te kpɔ́n nɛ̌ ní yɛ fɔ́n tɛgbɛ yí nɔ fɔ́n mlɔ to nǔ ɖɔ dó Jiwhé Yɛhwe. Eyi gbɛtɔ́ ko han ji dùn bo ba yi xwe wú gɛn ma. Wɔ wa bɛ ko han ji zɔn xwe ɛnɛ ɖé ɖíe din bɔ nyǐkɔ tɔn gba kpé. Nyǐkɔ tɔn gbɔn fí bǐ. Nyɛ gbɔn vɔ̌n mɛ din yɔkpɔ́ ɖé kpékpé. Ìgbà ló kɔn mi sɛ ní jɔ ní tó. Ẹ máa bí ẹ mɛ, á lè kun jí é jɛ. Mawu. Dɛgbɛ yi Mawu ná sɔ́ sí we dó aga. Amǐ o, amǐ. Nyɛ tɛ kpo yɛ kɔ́kɔ́ ɖě sɔ́ ɖo Lapino sín mɛ ni mɛ lɛ́ɛ kpó ɛ sɔ́ ɖo ahwa dó ǎ. Ná yi bɛ́ ká sɛ gbe mɛ lɛ́ɛ kpó dɛgbɛ lɔ sí. É fɔ. É ná cɛ nú hwɛ, é ná cɛ nú lobo gbɛ gbugbɔ mɔ̌ mǐ ná ɖɔ bɔ mɛ ɖěvo ɖo kan nú fí mǐ ná yí jǒnɔ tɔn. Kú abɔ se a? O mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. O mlǎ mì ɖɔ ayǐnɔví hundɔnnubo. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. È nɔ ylɔ́ ɖɔ wěkɔkpa mɛ. Yége, PDG Betrак. Nɔví ce lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mǐ ɖo ganjí mɛ. Mi ɖo kɛ́ɖɛ́ a? Mi ɖe wú mɛ. Eyɔn, o mi dó gbe hansinɔ nú mì káká mɛ. Amǐ. O, un dó gbe mitɔn sí. Ɛlɔ, ní kú dó azɔ̌ tɔn. Sákla lɔ alɔ sɔ́ nú we fí gbɛ mɛ mɛ. Dó gbe n'i, dó gbe n'i, mlɔ yi dó gbe n'i. Eo, mi ma ɖe wú ganjí a? Mi ɖe wú mɛ, mi ɖe wú. Nɔ ma ylɔ́ mi bo se gbe mitɔn, bó kɛn ɖó nǔ wa mɛ, ɖó Prawuda ɔ́, génération mǐtɔn wɛ a? Ouais. Ɔ ɖě kɔn wa nǔ tɔn gbɔn é ɔ́, é jɛ xá ɖɔ è ní nɔ yó tɔn nú. Han tɔn ɖětɛ́ hwɛ kɔn yí wǎn ná? O, han tɔn lɛ́ɛ bǐ jɛ́n ka yí wǎn ná mɛ. Mɛ Mawu kló ɔ́ ná nyɔ́. Mawu kló ɔ́. Égbé din ɔ́ hwɛ ɖo mɔ̌to lu wɛ wɛ. Hwɛ ɖo mɔ̌to lu wɛ égbé din. Han tɔn ɖě wɛ mɛ bǐ lɛ́ɛ é jí gbɔn tó din bɔ ɖɔ o nɛ̌ ka ɖɔ gbɔn din. Ablo ká bɔ un cí nú we fɔ a? Ní kún tunwun é kún yɔkpɔ́vú bɛ dɔn mì hwɛ nukɔn nɛ́ ɔ́. Ah, fún tiɛ tiɛ. Eke, é ó jɛ fún jí hwɛ wɛ a? Mi mɛ gǎn lɛ́ɛ nɔ gbo mi lɔ, é sì gbo é, a ma tunwun ɖɔ alɔ wlí a? Peut-être que hwenu e jeunesse mɛ é ɔ́, ó gbo é bɛ́ flínflín. Hwenu ayi hunhɔn mɛ é ɔ́, é wɛ nɛ́ ó gbo é nɛ́. A flínflín wɛ. É ó jɛ ali tɔn jí din. Dǒ gbe nú nya towe, dǒ gbe nú nya towe, oslanɔ Adǎnɖéján tɔn nú mì. Ayo, fún Samuel. Dǒ gbe n'i. É kpó da hɔn sí kpó. Yě mɛ azaví agbo towe lɛ́ɛ nɛ́ sín. Bó dó gbe ná Jěmida. É ɖíe ba xó hu asi tɔn nɔ bo ɖe kɔn é. Yě ɖiɖi ɛ ɖo Soglogɔn dɔ̌n din mɛ. É ná cɛ nú we lo gbɛ́ gbugbɔ. Merci beaucoup, mǐ ɖɔ nú éyɛ́. Kɔyísúnnu, kú abɔ. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ. A sɔ́ tunwun akɔ towe ǎ wɛ a? A sɔ́ tunwun akɔ towe ǎ é? Cikpɛ nú we a? Avɔ ɖo kɔ jí tata gló. Má yí gbe nú ɖɔ bébé chou. Mlǎ kɔ nɛ́ kpɛɖé mì. Ó ɖo ma sɔ́ flín din nɛ́, ɖěɖě ná gbɔn jí bó ná tunwun ɔ́. Eyɔ, nɛ̌ è kɔn nɔ ylɔ́ mi ɖɔ? Nɛ̌ è kɔn nɔ ylɔ́ mi ɖɔ? Adama Jero dín, Koye sín aglakanmɛ ɖě nyɛ ɖe. È ylɔ́ mi ɖɔ nɛ̌? Ma Jero. Adama Koye Jero. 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 Mi ɖɔ mi a kanbyɔ́ hansinɔ ce. Un já kanbyɔ́ hansinɔ ɖɔ han tɔn ɖě é ɖo ɖiɖe tɔn wɛ din ɔ́, é ɖó ná ji han nɛ́ bɔ mǐ mɛ fan tɔn lɛ́ɛ ná sí ɖo fí bɔ é ná víví nú mǐ quoi. Han ɖětɛ́? Han yɔ̌yɔ́ a? Han yɔ̌yɔ́ ɖě é ɖe tɔ́n bó ɖɔ jí pé é lɛ aga bó yi leke ɔ́. Aca tɛ́, aca, è sɔ́ caki 1, è sɔ́ caki 1 adaɖé jó bɔ è lɛ̌ ɖe caki 1 kpo bɔ é yi kpɔ́n ko ya. É nyɔ́, é ná cɛ nú we, è nǎ xo nú we fí din, Sákla ná xo han nú we fí din. É ná cɛ nú we, ní yi zaan ɖé se a? Mǐ a tɛ́nkpɔ́n, mǐ a kanbyɔ́ mi ɖɔ. Ɖɔ mǐ ɖe bɔ akɔ nyɔ̌nu ɖěvo wá kan nú mǐ a tó do ní ɖɔ ní kú abɔ. Allô? Allô? Allô, mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ agěnúví hwelinu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Mi kú dó émission. Oo, agěnú ɔ́ mlǎ kpɛɖé mì ó. Ah, mi dɛ ná mlá nú mi bɔ nǎ ɖɔ akwɛ́ tɛ́ nú mi sɔ́. Ah, agěnú ce ɖíe sɛ́ ná. Nǎ káká nǎ dó kɔ alɛ jɛ jǐ bɔ xɛsi hɔn mi nú bɔ ta xá gblangbé nyisú. Nyisú xo hun wa fú sɛ, kpako sú ma hwan bó ko nǔ. Un sɔ́ nú mi. Agěnú ɖó to bo gba mɛ tɔn. Agě to ɖó. Agě sɔ́ ati sé dó tɔ bo ɖɔ hweli. Momo ce wɛ nǔ a ɖɔ wɛ a kabǐ xia wɛ a? Sɛnu wɛ a? Má lɛ́ continuer wɛ a? Momo ná ɖɔ tín ɖi. É vɔ. Nú bá mi. Àbí o, àdá gbọ́ bí a. Bɔn momo wa dɔ̌ la mɛ ná sɔn wa àbí? Ɖe ɖɔ gbɛn mi a ɖe ɔ. E cɛ tó. Kɔma. É gbɔn dɔ̌ la mɛ nú e cɛ dó franc CFA mɛ ɔ. Akwɛ́ ɖo to ya wɛ. Ó tu ɔ wɛ mɛ. Àbí o. Ɔ gbajɛ. Awo bɔbɔ. Awo baba. E a kán. E kán tritri tɔn. Awo baba. Joshua. Nǎjinɔ, nɛ̌ mi lɔ ka ɖe gbɔn ɖo to ɔ́ mɛ dɔ̌n? Ah, mi fɔ́n ganjí, mi fɔ́n ganjí. Nǎjinɔ, awu sín ati ɖɔ wɔn, jǎví gbɔn kpé wɔn. Léontine. Nɛ̌ ka ɖe gbɔn? Asɔxotɔ́. Ayi fɔ́n ganjí. Bɔ papa ce fɔ xo xwe xlá xo bɛ lo. É ɖésú. A ɖɔ mì akɛn dó nǔ wa. Nyɛ tunwun ɖɔ hwi a ylɔ́ kan élɔ́ jɛ́n mɛ ɖó artiste préféré towe ɖokpó ɖíe mǐ yí égbé mɛ. A kan ɖě byɔ́ hansinɔ ce wɛ a? Eo, un já kan xó ɖě byɔ́, un já gbɔn yɛkan mitɔn mɛ bó ná dó gbe n'i kpowun wɛ. Fítɛ́ a ylɔ́ mǐ sín? Un ɖɔ yǎn ɖi a? Un ylɔ́ mi sín États-Unis, Indianapolis. Ah bon? Ah, dɔ̌n a ylɔ́ mǐ sín din a? Ɛɛ. Ah, yě ó ɖi ǎ mɛ, yě vɛ́ sín nɔ jlé agun mɛ kpo ɖó ɖo sí. Aflín din a, mǐ sun e go nyí tomɛ wa. Nǎjinɔ élɔ́ e ɖo yɔ̌yɔ́ mǐ yɛ din bo fɔn gbe dó lě ɔ́, éyɛ́ ɔ́, yovotomɛ dɔ̌n e ji dó mɛ, États-Unis yɛ ji dó, bɔ xwe 30 ó ɖibla kpé cóbɔ é wá wá tomɛ fí. É wá nukɔntɔn e mɔ ɖɔ Plawuda mɔ e jɛ nukɔn. Hǔn é ka to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, han towe é nɔ xuxu wɛ tawun. Bó wá fí ɔ́, é mɔ we ɖó nukún wú, é wɛ ɖɔ jlé mì kún sixú se ɖɔ hwi wá radio fí bó gɔn nú kɛ tó gbe wetɔn mɛ nɛ, é ka cí gbɔn nú we. Mi ɖo gbe ce se wɛ tɔn ɖɔ mi ɖe a? Ah, mǐ ɖo sise bǐ. Han tɔn ɖětɛ́ a ka yí wǎn ná tawun lě? Ɖɔ nú wá jí we. Han tɔn lɛ́ɛ bǐ jɛ́n, han tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ nyɛ yí wǎn ná. Bɔ spécialement ɖětɛ́ a ka yí wǎn ná? Mawu klo. Mawu klo wɛ a? Ahɛn, un vɛ sí ɖɔ atín ato mi àbí un gbɔ ji nú we gbɔ wɛ sí. Atín mɔ ka ji nú we gbɔ. Àbí? Atín ado mì ɔ́, énɛ́ ɖo zo jí bɔ un wá xwé sín. É wɛ zo ɖu wɛ bɔ é wá xwé hwe ɔ́ nú nǔ. Din ɔ́, é ɖi atín mɔ ka bɔ un ji nú we ɔ́ lɔ ka ɖi ka jɛ túntɔn e. É nyɔ́, é ná jí nú we ɖo fí lo ná yí gbe ɖó gbe mɛ nú we ɖo fí. Mawukló, é ɖɔ Mawukló sín han wɛ émí ba ɖɔ hwi ní jí nú émí. Akɔyi súnnu ɖokpó wá kan. Akɔyi súnnu, kú abɔ. Mla mi la kɔ ce. Má yí gbe nú we, ɖɔ sɛ́ ce. Mla mi la kɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mla mi la Nanuví Dokɔnu. Má yí gbe nú we, ɖɔ bébé su. Nyi sɔ́ nyi godo nú zi, má ylɔ́ mi sín ko kɔ́ jí jardin. Ah, nya ce sɔ́ nyi Sakla sín fo ɔ́ ɖíe ǎ é? Sakla sín fo wɛ. Ɖɔ Sakla ɖó mi te kan nu dín bɔ crédit ce ko yi dín. Ó vɔ bǐ ǎ é? Vǐ ce ɖo ha ji wɛ fínɛ́ nú mi. É sisi. Ma tó hwɛ Sakla o mɛ. Un dó gbe nú vǐ ce ɖo ha ji wɛ é. Ó, un dó gbe yi nú mi. Ó ɖɔ é ní kú dó azɔ̌ tɔn, é tunwun mi. Ó ɖɔ gankpɛ́xwé ylɔ́ sín nyɛ ɖe. Gankpɛ́xwé ylɔ́ sín nyɛ ɖe, ataví, atagán gankpɛ́ tɔn wɛ. Ok, é wɛ acɛ. Kó nɔ tɔn kó jɛ nǔ wɛ din bɔ wo nɔ yi. Àjlá alixo plaki ya nɛ́. A kan ɖe byɔ́ hansinɔ ce a? É ɖɔ lé nǔ ó fɔ mɛ. Mi ná dó gbe nú Prudence Akɔjí, éyɛ́ kpacɛ nú azɔ̌xwé prêt-à-porter Le Doux, Design Le Doux ɖo Káláví, Ita sín gǎn kɔn fínɛ́, pavé Sogba-jɛ tɔn jí. É ɖɔ mɛ ce nyi ɖɔ nú Prawuda ɖɔ un jí lé é ná lɛ́, é ná gbɔn prêt-à-porter ɔ́ mɛ fínɛ́. Bɔ mi ná sɔ́ nǔ ɖokpó n'i. Nukún tɔn mɛ é ɔ́ lé é ná ɖíɖá ɖokpó fínɛ́. Mi ka ɖɔ é cí ɖɔ tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo wɔn ɖɔhun. Ticket e nyí GG Lapino tɔn é ɔ́, é ɖo fí bɔ mǐ ɖo mǐmá wɛ. Ényí ɖɔ un jí mɛɖé ba ná ɖu ajɔ gbadanu din ɔ́, mǐ ɖo kinkanbyɔ́ ɖɔ un jí GG Lapino ɔ́, é bɛ́ han é ɔ́, é bló xwe nabí? Xwe tɛ́ xwe é ka bɛ́ han? Han nukɔntɔn é bló, nɛ̌ è ka ylɔ́ album mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ, bónú mɛɖé ɖɔ ná sinkɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɛ ticket 5000 gbe ɔ́, bɔ é yi ɔ́, é ná yi jínjɔ́n agbajǒkó, bó ná kpɔ́n Prawuda, bó ná kpɔ́n hansinɔ ɖéeɖée ɖo dimanche. Kú abɔ. Mi ná dó gbe sɛ́ dó. É sun kan wɛ a? Nya ce nɔ nyí. Mi mlá mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mi mlá mi ɖɔ bébé tu. Má yí kú abɔ. Mi mlá mi ɖɔ gbɛtɔ́ wa nɔ Hunzaví. Ahɛn. Nɔ ma gbɔn fí bó dó gbe mi mɛ, yá nɔ kú gbe mɛ mɛ la ni yá wa. Bo kú abɔ. Bɔ ylɔ́ mi sín Sainte-Rita. Ahɛn, bɔ nɛ̌ mi kɔn nyí? Nɔ nyí Kúgblémɛnu Mélanie. Ahan, dada Mélanie. Oui. Ahan, a ɖɔ mì akɛn dó gbe mǐtɔn mɛ. Mɛ nɔ ma kɛn dó gbe mitɔn mɛ. Nǔwiwa mitɔn ɛ nɔ nyɔ́ nukún ce mɛ tawun. Merci. Ɔ nɔ ba kan káká bɔ Mawu, un dó kpɔ́ Mawu gbe dlɔ́ mɔ gbadanu. Hǔn Prawuda ɔ́, é hɛn ta ɖagbe wá nú we nɛ́. É ɖó ta ɖagbe tawun wɛ mɛ. Han tɔn ɖě, han tɔn ɖě tɛ́ a yí wǎn ná? Bébé ce ɔ́. Ah, bébé ɛ hwɛ yí wǎn ná. Bébé nyɛ tɔn ɖokpó ce ɔ́. Abi o. Atúndé nyɛ yí wǎn nú we a. Ahɛn. É wɛ nyɛ yí wǎn ná. Sɔ́ yi, sɔ́ han yi kpɛɖé. É lɛ́ ní gɔ́ alɔ nú mì. É ní gɔ́ alɔ nú we a? Tɔn la bǐ wɛ ɖɔ nú mì ɖɔ aga wɛ hwɛ nɔ lɛ, bǐzí wɛ hwɛ nɔ yi, Aklúnɔ sí mɛ o. Aklúnɔ ná sú xwé o. O nǎjinɔ, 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 nǔkanbyɔ́ ɖo te a ma se a? Nǔkanbyɔ́ ɖo te a se a? Ahan. É ná cɛ nú hwɛ lobo gbɛ́ gbigbɔ nǔ o sɔ́ nǔnámɛtɔ́. Dɔvɔnu lɛ́ɛ, oui. Fí e mi yí akɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ. Xó jɔ xó ɖɔ a ɖe fɛ́fɛ́ mɛ. Xó jɔ xó wɛ. Sɔ́ nǔnámɛtɔ́ o Richard ɖɔ mɛ jí lé vɛ̌dókɔ wɛ émí lɛ́ɛ ɔ́, émí ɖo tó xɔ mǐ sín lobo ɖo alɔ sɔ́ nú Prawuda sín dɔ̌n ɖɔ mɛ jí lé. É ná cɛ n'i lobo gbɛ́ gbigbɔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mɛɖaxó Akpɔjí H. G. Hyacinthe éyɛ́ ɖɔ mɛ jí lé è nǐ dó gbe nú Prawuda nú émí lé Sainte-Rita wɛ émí lɛ́ɛ ɔ́, émí ɖe lobo ɖo tó xɔ mǐ wɛ sín dɔ̌n. Lé tlala ɔ́ nya nyí Sakla bo mɔ jí ɔ́ lé fɛn tɔn ɖó tawun lé lě xó nɔ gbɛn é ɖe nɔ jɛ akpá. Nya ce e nɔ ylɔ́ ɖɔ Sɛmɛfo o Esnol Masi ɔ́, é ɖɔ un jí lé mǐ dó gbe nú Prawuda bo ɖɔ un jí lé jɔwunjɔja jeune e ɖo gbɔ̌yikɔn kpódó tɛ́njí kpó lɛ́ɛ é ɔ́, lé mǐ mɛ bǐ ɖo gǔdo tɔn gbɛ ɖɔhun lé é xwe fí ɖé hǔn lé é ní vɛ́ zɔn mì. Nǎjinɔ e nɔ ylɔ́ ɖɔ Semabɛ́le é ɔ́, é ɖɔ un jí lé mǐ ní ɖɔ nú Prawuda bónú é yi yɛ hǔn, é ní vɛ́ azɛ gbɔn gɔ̌n émítɔn ɖokpó bó mía jlɛ́ ɖó. É ɔ́, bló nukún tɔn mɛ, bló fɛn tɔn ɖó bónú bébé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná lɛ́ vɔ́ ji n'i. Nǔ we nɛ́ mɔ din nɛ́ mɛ, é bló éɖée ɖó é ná yi dó awu ɖo é yi sɔ́ nǔ ɖo Le Doux, Design Le Doux. Bɔ mǐ wá xɔ lɛ́ɛ sáfi. Arafat ka ɖo fí ɖɔ jí lé mǎ wɔn mì gbeɖé kpɔ́n mɛ. Sala nɔ Brice ɔ́, é ɖɔ mɛ jí lé lé mì ɖo gbɔ̌yikɔn lo ɖo tó xɔ mǐ wɛ lo mì kan flɛ mɛ tɔn. Mì dó gbe nú yě mɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ, mì Dasa wɛ a, abǐ gbɔ̌yikɔn wɛ a, abǐ sɛ́sún wɛ a jí ɔ́. Mì dó gbe nú, bó ní dó gbe nú mɛɖaxó Sala nɔ André sékúi lɛ́ɛ lɛ. Kato Kúnmɛ́ji, awǐnnya xo kpé má ɖa bɔbɔ, é ní dó gbe n'i nú mì. Cɛbɛ cɛbɛ, cɛbɛ cɛbɛ nɔ hàn ká ɛtɔ́ fì ɖɔhun wa. Abɔbɔ ma ja dán alɔ kókó mɛ. Dó gbe nú Henri Salanɔ kpódó Claude Salanɔ yě kpán kpódó Sana Sono kpó. Énɛ́ dó gbe nú yě ɖɔ jí ná Sajoro kpó Asán lɛ́ɛ tɔn kpó yí dó gbe mɛ nú lɛ́ɛ bǐ. Ayizan Pulchérie ɖɔ mɛ jí mì lɔmɔ̌ mì ɖo tó xɔ mì wɛ, mì dó gbe nú mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Nya nɛ́, Salanɔ mǐ ko yi ɔ́, gbe tó mɛ nú wa mǐ ná vlɔ́n tɛ́, mɛɖaxó Prawuda. Un mɔ ɖɔ nǔkanbyɔ́ e kanbyɔ́ din lɛ́ɛ ɔ́, nǔkanbyɔ́ ɖé tíin bó gbɔn vo ɖé dín ǎ. Mɛ ɖě kan azɔ̌ byɔ́, un ka mɔ ɖɔ a ko ná sinkɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo fí. Bɔ nyɛ gbɔn yɛ kan yɛ mɛ, nǔ e ylɔ́ ɖɔ han é ɔ́, é nyí ɖɔ dandan azɔ̌ ɖě jɛ́n a wa dandan cóbɔ han hɛn ná yi nukɔn nú mɛ ǎ. Han e ɖɔ mǐ ɖe é hɛn ná yi nǔɖuɖu nú mɛ. Ayisɔnmɔ nyɛ yi mɔ hansinɔ xwé ɖo Xɔgbónu. Bɔ é xlɛ́ xwé tɔn dó vovo atɔn mɔ̌ nyɛ ɖo Xɔgbónu, bɔ cóbɔ a nǎ nyí axɔ́súzɔ́watɔ́ bó hɛn a nǎ wa azɔ̌ gbɔn mɔ̌ é ná da ayihún ǎ. Hǔn han mǐtɔn ɖésú lɔmɔ̌ azɔ̌ ɖaxó ɖokpó wɛ, bɔ cóbɔ azɔ̌ ná ɖi sɛ́ nú we lě ɔ́, han ná ɖi sɛ́ nú we lě ɔ́, a nǎ sɔ́ hwiɖée jó nú han ɔ́, énɛ́ ná dó nú we. Hǔn é nyí ɖɔ dandan azɔ̌ ɖé wa jɛ́n a ɖe dandan có ná yi nukɔn ɖo han mɛ ǎ. A ka yi dɔn zɛn bɔ Prawuda din ɔ́, yɛ ɔ́, nǔxó tɔn, nǔxó bíbɛ́ tɔn ɖíe mɔ wá to nú gan ɖokpó mɛ gan. Ee, gan tɔn zǎnmɛ tɔn wɛ nɔ bɛ́. Nǔ fó gan yi zɛnmɛ ma lɛ́ ayi fɔ́n ayi té hɔn bó jɛ atín zɛ jí. Ɖó ko yi mɛ ɖěvo kwɛ́ wútu bɔ a ylɔ́ ɖɔ lé Prawuda din ɔ́, lé é yi kwɛ́ mítɔn din bo nǔxó gbé nǔxó gbé gbɔn ɛ. Nǔ énɛ́ ɔ́, ahɛn, hǔn mi ma wɔn ɖɔ dandan azɔ̌ jɛ́n hansinɔ ná wa dandan ó. É ko lé bě han tɔn, bɔ togo tin énɛ́ lɔ wa azɔ̌ jɛ́n. Mɛ ɖěvo ɖɔ mɛ jí lé hansinɔ ɖé ka ba xó hwi flafɔ nɛ́ hwi kan bló. Hwi hɛn hwi ací han te ací. Ee, ma kplɔ́n nǔɖé sín dɔ ayǐ ma mɛ ǎ, parce que nyɛ mɔ ɖɔ souvent nyɛ nyí artiste ɖé nɔ ɖo ke zunzun wɛ ɖo kan jí gbeɖé tíin káká bɔ semaine nɔ fó, semaine ná. A kɔn répondre gbeɖé a? Có nɔ répondre gbeɖé ǎ, parce que kplɔ́n vovo wɛ mǐ nyí. Mais mɛ ɖé lɛ́ɛ yi kplɔ́n vo, nyɛ kplɔ́n nyɛ tɔn nyí ɖɔ que silence wɛ nɔ ɖo axɔ́sú. O hansinɔ, é nyí Gégé Lapino é ɔ́, nɛ̌ a ka ɖe gbɔn xá ɛ bɔ hansinɔ tobo e Benɛ́ɛ fí din é ɔ́, é lɔmɔ̌ é ka ɖó concert é ɔ́, é ka sɔ́ hwi dó han tɔn lɛ́ɛ mɛ, nɛ̌ a ka tunwun mɛ ɖaxó mɔ̌ gbɔn? Fofó Gégé Lapino ɔ́, é zé mì ɖi nɔví tɔn tɔ́ ɖokpó ɔ́ nɔ ɖokpó ɔ́. É tɛ ɖó nǔɖé wiwa bónú ma tɛ ɖo prêt bónú é ma tɛ servi ce ǎ, é nɔ ko zé d'é jí bó nɔ ɖɔ nɔví a ɖǒ ná wá, a wǎ nǔ ɔ́ nǔ ce wɛ, nǔ ɔ́ nǔ towe wɛ, nǔ ce ɔ́ nǔ towe wɛ, nǔ towe ɔ́ nǔ ce wɛ. Ɖě un bló lancement live ce ɖo fínɛ́ bó bló concert 14 février ɔ́, Fofó Lapino wá mɛɖé sín concert kpɔ́n káká bɔ nyɛ su bo ɖó xwe élɔ́ ǎ, mais é wá concert nyɛ tɔn ɖo 14 février ká. Wá xlɛ́ ɖɔ émí ɖo gǔdo towe. Bó tɛ́ kwɛ́ nú mì. Wɛ mɔ ɖɔ fofó ɔ́ é zé mì ɖó fofó. Mɛ ɖaxó, han tɔn ɖě tɛ́ hwi ɖésú a kɔn yí wǎn ná? É nɔ a ji nú han tɔn lɛ́ɛ a? Han tɔn ɖě nɔ ji ná tawun wɛ ɖɔ: Gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tunwun ɖɔ ayǐhɔ́n ma nyí tagba xó ɖé. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tunwun ɖɔ mǐ ma hɛn nǔɖé wá gbɛ. Nǔnywɛ́tɔ́ ɖé lɛ́ɛ tunwun ɖɔ gbɛmɛ fí ma nyí mɛɖé tɔn. Mɛɖé tɔn. Gbɛmɛ mǐ wá, gbɛmɛ ma byɔ́ tagba xó ɖé. Tagba xó ɖé. Bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, Mawu ko ná gígo lɛ́ɛ bǐ e. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin, Mawu ko ná susu lɛ́ɛ bǐ e. Atrokpo ɖɔ wɔ mɛ. È ɖo susu lɛ́ɛ bǐ có, è nɔ zé yěɖée hwe. È ɖo gígo lɛ́ɛ bǐ có, è ka lɛ́ ɖo simple. Kpó humilité towe kpó nɔ lɛ́ a ɖe. Kpó mɛɖé zé hwe towe kpó bó nɔ lɛ́ a ɖe. Ayi nɛ́ wɛ mɛ ɖé ji ná asi tɔn ayisɔnmɔ mɛ. Kpó mɛ ma asi towe kpó nɔ lɛ́ a ɖe. Kpó mɛɖé zé hwe towe kpó vɛ́ nɔ lɛ́ a ɖe. A ɖu le tɔn kpé ɖokpó ayi. A wá ɖu le tɔn kpé ɖokpó bó nɔ lɛ́ a ɖe. Ahan towe kún nu bó wá xɔ gbé sín wǎ sí tɔn kɔ sí ya. Mɔ mi ali la ja nú nǔ wa ɔ́. Prawuda nɛ́ a mɔ nǔ wa élɔ́ gbɔn? Éwo, nǔ wa élɔ́ víví nú mi, ɖ'ayǐ mǐ nɔ bló ɖo mɔ̌to mɛ, mǐ nɔ ɖo víví mǐtɔn se, mɛ élɔ́ lɛ́ɛ víví wú mɔ̌to tɔn. Abi. Bɔ yi ɔ́ ná tí gbégbé ya mɛ, mi kpɔ́n semaine ɖokpó mǐ ayi ɔ́ mɛ bɔ ná yi. Anɔ wa abi. É nyɔ́ bɔ nǔ wa nyí concert Lapino tɔn énɛ́ ayǐ gbɔn ká ɖe a mɔ nukúnnú jɛ wú kpɛɖé a? Ɖó mɛ ɖaxó ɖésú ɖi ma fí din ayǐ. Concert Gégé Lapino tɔn. Nǔ e ján jɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, mɛ e gɔn ɔ́ mɛ, mi a ná nǔɖuɖu nukún. Mi kɛnklɛ́n mi a ná nǔɖuɖu nukún. Mi ɖo kwɛ́ mitɔn gěgé ba wɛ a, kpɛɖé kpɛɖé mi ná vɛ́ bɔ a ma ná vɛ́ tunwun artiste to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ, mi vɛ́ a kpɔ́n nǔɖé mǐ nɔ jlɛ́ nú gbɔn. Énɛ́ ɔ́ télé jí kɛ́ɖɛ́, gbǎví nǔkpɛ́n mɛ mi a nɔ kpɔ́n ɖe a, portable jí mi ná kpɔ́n ɖe a, mi zé afɔ mitɔn bó tɔ́n sín xwé gbe, bó wá xu ɔ́ ta, bó mi a nɔ fínɛ́ bó ná da ayihún. Hǔn mɛ ɖo han ɖé han ɖé ba ba se ɖo Prawuda sí ɔ́, mi wá xuta ɖo 30 bɛ́ sín 15 heures ɔ́, énɛ́ ɔ́ mi hɛn ɔ́ mi ná wá mɔ Prawuda ma mɔ hansinɔ gěgé. Akwɛ́ nabí e ka ná bó nɔ fínɛ́ jí ɔ́, a sɔ́ a hɛn a nǎ a xɔ ticket caki 2 kabǐ caki 5, énɛ́ ɔ́ a hɛn ɔ́ a nǎ nɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ. Mi ná nɔ nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín do mɛ, mi yi Gbojlagají Tozo Patɛn nɔ jlé ní dó gbe nú Prawuda nú mi. É sɔgbe mɛ. Énɛ́ mɛ ná xɔ wɛ, l'asi du peuple. Abi o. É ɖɔ hǔn ɔ́ mi ná xwedó ɖu gbɔ̌sá mɛ. Ayi ayi. Azɔ̌ ɖésú ka vɛ́ wǔ káká. Sípɛ. Azɔ̌ towe lɔ fá mɛ. Azɔ̌ ɖě ma fá lé. Có a ná din gbɔn mɛ ɖě bó yi kwɛ́ tɛ́ ma da yi wlɛ́. È ka kplɔ́n nǔ bó wá, é nyɔ́ hú. É nyɔ́ hú. A ná din gbɔn azɔ̌ towe mɛ, é nyɔ́ hú wɛ. A blǒ gbe din ɔ́, sokú ɔ́ ɖibla hu we. Azɔ̌ yi jɔn ba bɛ wò na xá sra nɔ ɖɔ wà bɛ nɔ sí jaja. Ɖɔ papa kú xwé ɔ́ gbe o. Mi sí mi ɖe mɛ. Jeke. Mɛ. Sakla fí akpla mi gbɔn yi la. Pɔpɔ. Bɛ́ jɔ fɛ wɛ. Bɛ́ jɔ fɛ wɛ. On l'appelle Gégé Lapino. Lapino. On invite tout le monde sur son concert le dimanche prochain à 15 h. Mi kpá vɛ̌ví lɛ́ɛ, mǐ yi ɖu gbɛ ɖo xuta. A mǐ vɛ̌ propre lɛ́ɛ mɛ. Vɛ̌ jɔ vɛ̌ wɛ. Vɛ̌ jɔ vɛ̌ wɛ. Vɛ̌ jɔ vɛ̌ wɛ. Hey, boom, fire! Bang, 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 bang. Ebo. Awa mɛnɛ, chéri ce, awa mɛnɛ. Awa mɛnɛ. É nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Gégé Lapino, pino, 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 pino. Chéri ce, awa mɛnɛ, bɛ tɔn tɔn. Awa mɛnɛ, chéri ce. È sɔ́ han élɔ́ ɖó te nú bébé lɛ́ɛ bǐ mɛ. Bébé su lɛ́ɛ. Joie, joie lɛ́ɛ, joie. Mi nú mǐ yi xuta ba yi ɖu gbɛ. Mǐ yi ɖu gbɛ ɖo dɔ̌n. Kpódó Gégé Lapino kpó ná dó gbe nú ɖokpó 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 ɖokpó. Nú ami tɔn Zedaka, é jí mǐ ɖe ɖo fí. Sakla. Na hu mì a ɖe a ɖe. Énɛ́. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Atúkpé Dozu Pascal, ciseaux magique. É ná da ya tawun ɖo dimanche ɖo xuta. Ajotɔ́. Mi wá mǐ yi ɖu gbɛ. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Lɛ́kɔtúnɔ Favi Michel. Céji. Mi ba céji, mǐ yi cɛ́ ɖu ɖo xuta. Céji. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Adiko Télésport. É ɖɔ mí ɖo tó xɔ mǐ wɛ ɖo fí. Zí Léontine, é ɖɔ mí ɖo tó xɔ mǐ wɛ. Mǐ ylɔ́ we ɖɔ mɛsɛntɔ́. Abi. Alo mɛ awa, è ylɔ́ we ɖɔ mɛwatɔ́. Ajo maja maja, è ylɔ́ we ɖɔ ajotɔ́. Céji. Céji. Kɔnɔɖó. Abi. Abaligbe Judith. Tata Judo sín hwɛndo. Abi o. Bó nɔ ɖó cɛ́nji xá wɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n é jaguda agbasatɔ́. Bó nɔ ɖo xwé lɛ́ɛ kpá wɛ. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ PDG Flores. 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 Flores Tohun. Tohun. Flores Meuble sín godo mɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n un yi jaguda ajotɔ́. Adakwɛ́ Siriak. É kúrò mɛ sí lɛlɛ. Adato. Bó nɔ ɖó. È nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Major Sélestin Ajokpotɔ́. Sín Agboto xu ɔ́ mɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n Javi Gbagbenu. Ajotɔ́. É xwe gbɛmɛ, changement de fréquence. Changement de fréquence. Ya, ya, yo, ya. Karigo. Jɛgɛ, hi, fu, fu, karigo. Yo, ya, yo, ya, yo, karigo. Oyeke. Karigo. Ɖo ɔsɔ kɔ mi. Ma ɖo gbɛɖu wɛ. Ayigo. Ɖo zunzun mi ɛnu ma ɖo yɛyɛ. Ayigo. Bɛnu tɛ ɖɔ ɖo ayigo. Ayigo. Nú ma ɖo gbɛjɛ ɖu wɛ. Ayigo. Nú fɔ ɖe mɔ. Ayigo. Ya, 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 ya. Ambroise, Ambro, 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 Gascon, Arafat tɔn wɛ. Ja, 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 quitte là, quitte là, quitte là, quitte là. Akɔtɔ lɛ sɔrɔ akɔtɔ yɛ nu sa nɔ gudo fɔ́n ná dó ɖo fí ɛ. Sa nɔ gudo fɔ́n ná dó ɛ. Gbàgede bɔ ye fɔ́n ɖa kpɔmɔ ɛ. Kaigo. Nǎjinɔ mǐtɔn Lokosu Yvette. Mama mǐtɔn Yvette Lokosu. È cí kpɛ sí nɔ nɛ́ mɛ. Yaka, yako, yako, yako akpɔmɔ ɛ. Kaigo. Nya ce Kalista Libla. Na dó gbe ɖé dó gbe sɛ́ dó Rɔka kpódó sɛ́ jí. Kaligo. Kaligo. Yě ná kpɔmɔ ɛ, yě ná kpɔmɔ ɛ. Dó gbe nú Sakla, Sakla ɖɔ yě ná kpɔmɔ ɛ mɛ. Wɔ ànú ọmọ rẹ̀ dàdọ̀ dó lɛgbàgbọ́n mɛ kálákálá mɔ̌ jɛ́n nɔ bɛ anɔnu. Ɖó mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná lɔ wɛ bó ná kpo cí gbeɖé ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ é byɔ́ gbɛɖu hweɖénu ɔ́ mǐ ná nɔ yi ɖu gbɛ mǐtɔn. Bɔ mǐ ɖo mi da ɖɔ mi ní wá bónú mǐ ná yi nɔ nɔví mǐtɔn e nyí GG Lapino e gúdo ɖo xuta ɖo dimanche e jǎwe. Mɛ ɖaxó. A ko ɖɔ zinzin cóbónú nǎjinɔ Hunkpɛ Gloria ɖɔ mɛ jlé mlɛ́ kún ná gɔn mɛ lé koko kɔ́jí fínɛ́ jɛ́n mì ɖe. Émí ɖe. Koko tomɛ to hun fínɛ́ jɛ́n mì ɖe lé fí énɛ́ kún lin to émí lɛ́ɛ ɖěbǔ. Mɛ ɖaxó Prawuda. Nǔwa élɔ́ a ɖo xó ɖé ba sú ta ná ɖó mǐ wá gǔdo nú mǐ wá vɔ nǔ wa tɔn. É wá fífónu. A ɖo xó ɖé ba sú ta ná. Fan ce lɛ́ɛ jɛ́n ná invité ɖó xu ɔ́ ta. Bɔ è nǎ wá mlá nɔ gǔdo nú fofó mǐtɔn GG Lapino, Fondation GG Lapino ɔ́. Bɔ mǐ ná bló bɔ é ná jɛ nǔgbé bó jɛ gangbe. Wé jɛ́n byɔ́ fan ce lɛ́ɛ nɛ́ nɛ́. É vɔ. É nyɔ́, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔwa mitɔn égbé tɔn mǐ ná ko jɛ lo ná ko ta ɖé kɔn. Hwesú vɔ Valentin ɖɔ jí mì ɖo tó ɖó mì wɛ sín Niki sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n mɛɖé mɛɖé ɖo kan xúxú wɛ ɖo fí wɛ. Mi mɛ e wlán nǔ bɔ mǐ mɔ si kpé wlán xa é ɔ́, toma hu mì ó, mi kɛnklɛ́n lo sɔ́ kɛ mǐ ɖó nǔ wlán nɔ sukpɔ́ hwe ɖé lɛ́ɛ nu káká bɔ mǐ sɔ́ si kpé wlán xa bǐ ǎ. Mɛ e xúxú kan ma mɔ ǎ é, mǐ byɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ é víví ɔ́ mɔ̌ jɛ́n é nɔ hu akɔ́nzɛ́ é nɛ́. É nɔ hu akɔ́nzɛ́ mɔ̌ jɛ́n é ka ɖɔ jlé mɔ̌ jɛ́n mɔ̌ do jɛ́n zɛn tí víví sínsín. È ma ka cí, è ma ka kpɔ́n dó vǐví tɔn wú ɔ́, è nǎ cí te sín pó nu ǎ mɛ. Han tɔn e ɖɔ mɛ jlé aga gblégblé ɔ́, mɛɖé tín bó han byɔ́ ɖo fí ɔ́ bɔ nǎ byɔ́ sakla ɖɔ jlé mǐ ase nú cɛ́jú ɖokpó àbí we ɖé kpó ɖo fí ɔ́. Aga gblégblé yɔkpɔ́ lé wa lé wa ni tó ɛhun bó yi tekín. Bɔ Prisca la joie ɖo han énɛ́ byɔ́ mì ɖo fí ɛ. Donu towe mɛ, lanjɛ bɔ hun tɔn, é ta ɖo donu towe mɛ. Lanjɛ bɔ hun tɔn. Arafat. Lanjɛ bɔ hun tɔn. Lanjɛ bɔ hun tɔn. Sra nɔ kudo fɔ ato ɛ. Mi ò mɔ sɛ sra nɔ kudo fɔ ato ɛ mɔ mɛ. Ça, le peuple, c'est sur rien. Bon. Yayo. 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 Énɛ́ wɛ. Dǒ gbe molo molo nú mi. Akɔtɔnɔ súnnu akɔtɔnɔ nyɔ̌nu, nǔwa mitɔn égbé tɔn mǐ ko jɛ ko ta ɖé kɔn e ɖɔ mɛ jlé sunnu kpo ɖo sɛ́tɔn mɛ có é dúntɔ́nɔ tún kan tɔn mǐ ná mlá égbé tɔn. Xó nɔ vɔ ɖo commissariat, xó nɔ vɔ ɖo CRIET ǎ. Ayǐ ɖo hǔnhɔn mǐ ná hun PV ɖěvo nú mi ɖo fí. Amǐsaxwé azɔ̌ nɔ vɔ ɖo dɔ̌n ǎ bɔ è ɖɔ é ɖɔ jlé zǒkwété hunxotɔ́ kún nɔ ɖó nǔ ó, mǐ ná sɔ́ hɔn égbé tɔn ɖó akakláta. Hwɛɖexotɔ́ é nɔ xo cí ǎ, hɔn jɛ ajo fin gbɛtɔ́. Mɛ ce e nyí Témoin Jéhovah lɛ́ɛ yě tɛ yi mɔ̌ dó zěmijan nɛ́. Yě kɔn yi drapeau ǎ. Yě kɔn yi drapeau ǎ. Mǐ agbɛ wezun bó ná yi hɔn gbɛ ɔ́, é ko kan gbɔn ɖě ɔ́, énɛ́ ɔ́ mǐ ná mɔ. Akwɛ́ nɔ vɔ ɖo banki ǎ mɛ, sra nɔ connexion ce ɔ́ é vɔ. É vɔ bí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n agbo ce bú xotɔ́ ɔ́, é nɔ xo cí agbo lɔ gbagbazo ɔ́. É nyí ca azǎn tántɔn gbe ama wa. Zědaga, mi nú ma zé hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Zědaga, mi nú ma zé akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Zědaga, mi nú ma zé hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ d'aga. Ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nu tɔn jí 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ bɛ̌ sín gan 8 gbadanu tɔn kpódó adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ Slanɔví lɛ́ɛ kpó.